talo fatu le tunu ufa ma lor so fu ma langi ma si fonga le lo mua tatu ria le tai o le aso furoi le aso mano lo ia o lu sul fa sol tatu fu longa le masina yuni to sanga lua filus fu mo lua ano mai us mai le fa fonga o le tatu sa luna lotu o le ata ita ia le sunga le fa finga pasta henu yunga po mai le kale si aso fitu o le toia fio mai polidua ia us mai le fa fonga lava i le nei kai au e toe patalofa ma o folofa atu i le i o so tatou atu nuu e mai se foi le i o le awhana luenga tofi le tua i whapea foi o tatou tamama tina mātua ia o le kai au muli muli foi le nei o le nei vai aso le tatou sāwaringa ia mai se foi le awhanoa Samoa ia e tātou te whaasua i nai a whionga paia a le atua ia tau ina e alo familia e le atua ia ngai ato so tātou tunu umo tātou tangata i le whai unga le nei mai aso le ngata i whai ngā marolonga ia a o tāpua i ngā foi a i to tonu o malu malu a puai e mea si o tātou tāpua i ato i lo tātou tua vi tuia o to ya yoga wa ele lei lava o ia wa e fa lava alona alofa se o tatu te talo le tua e ia fa fitaia la o fio wa mato to nu mai ile fa i umo le nei pa yaso le mato savalinga au lo lofa ma lo au te tai le sale o leo to si le ai ya te matou i le aso matou sauni le atua e amataina ia galuega ma tiutu o lenei taeau ina atu lenei avanoa matou sauni e fa'alogologo ia ua fioga paia ina ia tapena i matou mo galuega lelei uma lava fa'amanuia mai la ua fio i lou lava suafotele iesu keriso amene ni inga o le tua ua saunia.
se fa'auauina ia le tatou fa'asoa mai lava i le aso mafua seia o mai lava i le taeao nei i le autū sa tatou fa'asoa ai o Iesu le ala mai ua mautinoa ma fa'amaonia mai ia fioga faia le atua e leai se isi ala e sili atu tatou te maua ai le manuia ua na o Iesu keriso lava o Iesu e tatou te amata ai le taeao i so se aso o Iesu fo'i e fa'ai'uina ai galuega ma fuafuaga pe a mahe'a le aso ma le aso Iesu lea e le mafai ona natia e le mafai ona tu'eseina ma ia tatou polokalame ma fuafuaga fai Iesu e tatou te maua ai a le ona tatou te maua ai manuia ia e pese ai ia le fa'amalosi'au ia te tatou i lea kaimi ma lea taimi le taeao nei o te fia fa'aogāina ai le autū e fa'apea o Iesu le ala i le ola e fa'avavau lo tele tagata o lo'o sa'ili mai o lo'o taumafai ina ia o latou o'o atu i le manuia lea ua saunia e le atua i ka'i o Iesu lava ia na fetalai ma ia fa'asoa atu i ona so'o i taimi mulimuli ia ae le'i tu'ua fo'i lo tatou lalolagi lo'o fa'amauina i le ioane mataupu sepumalefā fai upu e lua ou te alu e sauni se mea e nonofo ai outou lona uiga e lē o se fuafuaga sa fa'apena ona tu'uina mai ina ia o tatou taumafai e taumate ma taumafai ai e pesilimia ae o se fa'amoemoega mautinoa mae o se vaega o le lumana'i e tulu mata'i ai le va'ai a le tagata i upu a le fa'aola sa ia tu'uina atu i ona so'o mae mautinoa e iai le nofoaga ua saunia e le atua saunia e lo tatou ali'i o Iesu keriso mai o se nofoaga e lē fesilimia ai lo tatou iai pe āfai tatou te ui atu i le auala o le ala o Iesu keriso lea le fa'amoemoe lea o lo fa'amatalaina e le apostolo Paulu i le muamua le Tesalonia ma ta'upe fā fai upu sefumalelima seia o'o i le fai upu sefulumalesitu o te fia faitauina matou te fai atu fo'i lenei mea iā te outou i le afioga a le ali'i o i tātou o e ola matatoe pe āfio mai le ali'i tātou te lē muamua i e o momoe auā e afio ifo mai le lagi le ali'i lava ma le alaga ma le leo le agelosili ma le pua le atua e muamua fo'i ona toe tutū mai o e ua oti o iā keriso ona fa'afuase'i lea ona aveinaa'e o i tātou o e ola matotoe fa'atasi ma i latou iao ina ia fetaia'i ma le ali'i le vanimonimo ona tātou fa'atasi pea lava lea ma le ali'i i oe o le auga lea o fuafuaga le atua ma le fa'amoemoega o mea uma ina ia maua e le tagata le avanoa e mafuta ai pea lava maia se'ia o'o i le fa'avavau auā o le mafua'aga lea na afio mai ai ma auina mai ai lona alopele o Iesu keriso ai se ā e tāua ai ma matagofie ai le ola e fa'avavau e matagofie le ola e fa'avavau ona o le ai le atua le tamā atoa ai ma lo tātou ali'i o Iesu keriso lea o lo'o fa'ailoa mai e le fa'aliga ma tā'upu e lua sefulu ma le tasi
a lona fai upu mua se ia o i le fai upu wha. Lea na whaali ai le atua ia Ioane i le moto pātango. Ka ua ia te au le whaamtalanga o lo tusia le fai upu tolu. Whapea, na o whaalongo fo i le leo tele mai e langi o whapea mai. Whaauta, ua whaatasi na tangata le whale o le atua. E mau fo i o ia mai lātou. E whai fo i lātou mona nuu. E ia te lātou le atua lava. O lo lātou atua ia. Ioi. E le aise isi teimi whaapitoa. E mawhai o no tātou maua ai le fia ma le oli e whaavau. E pei o le taimi lea tātou te maua ma Iesu i le langi ma le ola. E whaavau. E mai le whaamatalanga le apostolo Paulu. I le lua le koilito e 5 arona whai upe walu. Ua mātou lotu te tele. Ma ua sili lo mātou manao ia o ese i mātou i le tino. A ia no nofo i mātou ma le alii. Sa afiafinga ale tangata. Ua ia i loa ma ia tofo. I le whaingata o le olanga o lo soifua maola ai i le laulangi le nei. Ai ua malama fo i ma ia manino e whakatau i le ola e whaavau ua saunia e le atua. Au le fo i na te toi whautua mai ai i le Filipi mo muawhai o pelua se fulu ma le tolu whai mai o loo ia te au le nau ia o wanu. Ia whaatasia au makeriso o le mea lea e sili o na le lei. Mai tau mai la ua oe i le tai o nei. Ai se isi wha moe sili atu i le o langa le lei. O le wha moe lea ia maua le mafutanga mai Yesu Keriso. O mea ia sa wha nau i ai le apostolo Paulu. Sa ia la unga, sa ia wha soa, sa ia popuai, sa ia fautua matu ina atu i tangata Kerisiano. I taimi o le tusipaia. E ao o na ta pena ai e le tangata. Ina ia mafuta ma Keriso. I le ola e whaavavau. O le pesidi. E whapewhea o no tato maua. Le nā mafutanga. E whapewhea o no tato maua. Le ola e whaavavau e tei. O na whaeloa mai. E le ngata ia Yesu Keriso. Ai whapea i fo'i le au apostolo ma o lato tusinga. E maua ia Yesu Keriso le ola e whaavavau. Pau lea o le ala upumoni ma le ola. E le whai mo fielo tato ui atu i ai. A wā e tele lu i tau o le olanga. Ma naia i o le whaamitalanga o lo tusia i le mataio. Mata upo e fitu. Wai upa sifu ma le tolu ma le whai upa sifu ma le wha. A whonga mai e se ia u whasoe nātu. Ia o tō ulu atu i le whai tutoa wa piapi. A wā e wā tele le whai tutoa. E lau tele fo i le ala i tau atu i le mālaia. E tō tele fo i la tau o e ui atu ai. A wā e wā piapi le whai tutoa. E lau titi fo i le ala i tau atu i le ola. E to ai titi fo'i i lātou o e maua. I oe la uo pele ina i le tai au nei. O le ala i le manuia, e le o se ala whai ngofie, ai o se ala e mautinoa. O le ala o le i le malaia, e le whai ngatalo ulu fale atu iai, ma e ui atu iai. E pei o na moli mau ai le tusipaia. E to atele o le a ui, atu ai. Ai whai mai o le ala i le ola. A tonu e whaatau waa i le waai a le tangata. Ai o le manuia lea mo so o se tangata Kerisiano. E le whai mo fielo tato iai le nei lalolangi. I le tumu ma le tele o whaingatā, o puapuanga, o mawhatianga. O le oti ma le whaanonoa. I tai. O le langima le ola e whaavavau ua saunia e le atua. O se no fuanga tu maulea.
e le mana o mia ai lo faia o ni nesi tele e te sawa tuai na o lo muli lava ma faia le fina ngalo o le atua a lea e whaeloa mai e le mātai o e fitu whai upu e lua se fulu ma le tasi ma le whai upu e lua se fulu ma le lua e le sao atu i le mālo o le langi i la tō uma o e whai mai a te au le ali ie na o le na te whaia le fina ngalo o lo utama o i le langi e tō tele la tō te whai mai a te au le aso le ali ie ma tō te le i perfecta ane ea i lo ingo o lo ingo foina ma tō tu lia ai te moni o lo ingo foina ma tō whai ai wa venga e tele mai tau mai i le neitai au o le fina ngalo o le atua o le mea e sili lea o na tāua ina ia mawhai ai o nau tātou sao atu i le langi ma le ola e whaavavau o le fesili o fea tātou te maua i le fina ngalo o le atua tātou te maua ia Iesu Keriso o ia o le ala upu moni ma le ola o le tatalo i le neitai au Samoa ai maise le tātou au fia ma le au whaafongafonga ina ia tāpena i tātou ma ia o tātou iloa e tasi lava le ala i le manuia e tasi lava le ala i le atua e tasi le ala i le ola e whaavavau ua nao Iesu Keriso lava lea o ia na te au maia le saorotonga ma le mautinoanga i le oro sili o ia na te whaamangaloina o tātou wangasala o ia tātou te maua ai le mahutanga vāvala lata ma le atua ma o tātou walolofa tuai o tātou uso o tangata o ia fo'i tātou te maua ai le ola e whamavau o le a se mea le au o no tātou whai le au o no tātou tāpena le au o no tātou talia nei o ia e mea mahali i ma whaola ma o tātou muli i ona tūlanga au tātou te maua ai le ola e whamavau tau ina ia whaamanuia le atua i so tātou atunuu i le amatanga o le nei aso se ia o ina whaiwina whaamanuia i tāpua inga o le awhenga iai i le ngata i le aso a tai au e a whapefo i le aso sao lo lumna e a wata po inga osi i le atua se o tātou tatalo le atua whaaketai le nei mabau o e momoli mai ai lo lato soifua ma lo mātou wola mai lava i le amatanga o le nei mai aso se ia o mai le nei tai au o mātou whaanongolongo ia ua fionga o e whaasino i mātou i le ala mautinoa o Iesu Keriso lea na e au wina mai na ia whaasauloto ma ia i loa e le tangata le ala e uia tuai le manuia mai di ia ai la ua fio e lea o noa e ui lava ina o mātou to i lalo ma o mātou o ese i le tele o taimi ma lau fio i ta i le tua o loo e alofa mai o loo e whaapare mai pēa ia te i mātou i le neita e au mātou te tuina tuai e le ngata o lau au whainga luenga tutofi o na le tua whainga mo lātou whaletua au sa hauni fo i e tuina atu si o mātou atu nuu whai unga i le neiva i aso tā kua inga talo talong talo le tua i ei manuia o lau o fio a manuia fo i o mātou te tai si o mātou atu nu nei o lo mātou nofo mau mawai maua i lātou le tomai whaapitoa ia aua le manuia o mātou tangata ma le atunu lau teli e le whaangaloina ia tamama tina māstua o lo tāpua i mai maota malawa o ai ate i lātou le malosi whaamole mole talo mole au whainga luenga malosi o le nuu o lo sa hauni a ngai atu i ngā luenga o le nei aso leo ma pui la ua fio
talo foi mo na ia matou whanau, te ngai foi mo malolongo lelei aso, e lo muia, aro nia lau fio i, ia whai ngā ruenga le si ufonga lau mua ma la tautua, ia ilo wanga lelei ta maa whamole moli, ia whama ngalo ma, ni o matou te se, ma ni o matou whale tonu whamole moli, o le matou te talo leo wa awala atu ia Yesu Keriso, le li ima le whaola. Amen. Na ua whawhonga mai le tunu i le tātou sānu ngā lotu o le tāu nei na taita ia lea e le sunga i le whawhenga Pastor Henry Ungapo mai le kālesia so fitu o le toia whiu mai i Porirua. O le nei vai aso atoa ni whenga iei ia la nau auna fwoi mi tātou sānu ngā lotu ia o le tātou tutalo whamanuia le toia te ia mawharitua no whaalo le ngatai lea tāpo inga le kālesia whaftai tele lava mo tātou sānu ngā lotu whaftai mo le upfulufola le tua tai foi mo talo family yanga i mui tele fa ungo le vai aso sa ningo foi o le aspa i o momoa luas fulono minute o te enele fitu tato por kalame o le ata o le tai au a falo le fitu e on fa fonga mai lo lea i le tato por kalame te minei o le vingo le tua mai le kalesia aso fitu le toi fio mai fast o tai ia o le ingo le pese ia por le pese o fa ingo ina e le iloa le itu la ya fio mai ya Yesu. Ya, si mai ya le whaafonga le vi inga o le tua.
Is anti tala here. Instead of fifi falo, ile ata ole tayao. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the vanveal. Su fongalo mua. Ata ole tayao. Ia o le aso malolo le o tatou iai. Na e whai le malolonga le to tele o le tatou tinu. Ia le wa amtalia le tautua le siufonga le na mua. Malolo folau, malolo tau ata. Ia o amai o le tai. Ia lui tau ina le folaunga. Ia e le whai lava o na ve se ai le alofa maleanga le leo le tua ia i tatou. Ni futai au wha popo leo soifua. Pole ne yaso i leo soifua. Ia male. O la foi male malo si te au leo whai tatou toi whelo e lungo le ea. E po pea ule e le asofareile. Ia. Au mai atu le kalenda o le masina ne o iuni. Tu sa o le asofareile muli muli ne o le masina. Ia o le aso fou i le o le asofareile. O le aso mua le o iulai. Se vaila le vave tele o le tausanga. Ia. Malol folau malol tau atai. Fatalo fatu le ngā fia. Tato umau me le tautua le nita ea o vave na i malei fua mai. Ia iona o masani lava o le taimile te malei fua mai. Ia so umalava. Patalo fatu e sunga e whawhenga inga whalitua. Nei tamam tina mātutua ma le loa le atano. Nā tau whu amtaria ngā luenga malisi o loo. Malanga ayo la tau lo whaia whainga malanga le taimi ta vale. Ia pete malanga fu isi valele. Ia maa lor fu lauori. Ia. Manu ia. Ia. Tato a inga hui mawo ma futa mai Facebook ma YouTube so se vaenga lo langi lo fitele atu por kalame. O Wellington ele wa 12 fasa longa nei marsi fonga le lo mua. Le wa mtalia la na tautua na minuto le fa fonga le tatu talo le tau. Famlia ngā soifua. Ya umi fo le tatu tautua le ni aso tau o tu lava na le fia fili lima. Temnei ya na ifa fifianga amata li tai au ma lo fo la muluia si fonga le mo talo fo lava.
E o le tala ne o le tau mo le wha ungo le vai aso, e mesio le yas malo loro tato iai. O me lo visio le vai tau le soe langi le lei le tau. Langi le lei le tau, ia tau le mta whaongo le yaso. O le aso a tai au, e ina i timu i le tai au. O le aso sa, e au oa le aso sa, fa pe fo le aso ngfua, e au oa le aso ngfua, mfa malu malu. O le aso lua, ia e ina i timu i le tai au, na matalo ni kiria malangi le lei le tau. Ka piti, ia mana watu, whanganui mtau naki, mtua i langi le lei le tau le aso nei. Fa pe fo i wai rapa hawks pay matau bo langi le lei le tau. O maul prai fa malu malu le aso nei. Mauna lo fu le malulu fa mawina lo ye le valu le no le o malpra e lima lo i tapo e ma fan fana sfur fitur maulunga fa mawina i whanganui sfur ono lo i Hawke's Bay. Au kilani le so i ni staimi e timu eva i le mato le lai nisi o taimi Hamilton e langi le lei le tau le so ia o le vavai fo il moto i saute ia pe i ti munga le pito lunga le moto i saute ia e langi le lei le tele vanga le motu saute au fia ile pito le loi Queenstown in Vikakol mo Dunedin pa pe fukala i stete e langi le lei le tau. Maulalo le fuole malulu le ua feo lolo mai utou tasi elo i Queenstown e ma fanfana sfuru tolu i kala i stete pa pe fo Dunedin ia ma blendem sfuru tolu pa pe fo ni soni. O leo te renga nao le atunu ne yaso e fōringa mai e langi le lei le motu i matu nei le ise ao. Nei se timu. Au le motu i saute e pe fōringa wha malu malu ma timu i le pito i lunga. Ia le tele o vaenga le motu i saute langi le lei le tau le as malu lore nei. O a pia ina i timu le tele. Lua su fitu fo le vela, lua su lima le mawhanwhana. Mo le mawina me fo ia inga i pia le malu lua le sau le waweao. Ia tau ia ona le tau malu lua le ini usila. Ia le nei wha i tu o le langiro tato iai. Ia ona... Vai le te me ngoto ile lai le aso nei o le 2 minute te ele lima na le fiafi. E o so ele la tai au le to 5 minute le valu tai wa tai au. Fu le malulu maulunga lava le malulu ya pahate to ese le lua. Wai no mata to ese le tasi malulu lava uto o lo ye mastone ma paraparumu fa lo ye Wellington o fo lo i poli lua le aso nei. E ma fana ia famela official vai tau le vaus fuluanga le fumal fale fa mawina Wellington manutua o itala le tai mo le au fa ngota fuai oi malulu o le tau mai seisi mana ia le tau le ofea le modu fa isi malulu tele Wellington ia suar a pe le tai te o fitu le tai o nei suar le tai te o le tasi le aoli ia ona to e pele o le tai to luas futas minute le valu pona nei. A sono mai ai i polilua, pe le tai le sfurulua i le tai au nei, ia po le te au le sfurulua i le au auni le pe le tai polilua sua le tai le afo le ono le fiafi, ia o le toi pe le o le tai le afo le sfurulua na le veveao, tala na o le tau ma le tala o le tai. Ia manuia ia tafaonga o le nei aso le tudu, malolonga foi, ia tuanga onga le whanau, ai o le tala o le tupe Australia le o valu sfuru iwa sene le aso nei. Tasi tala New Zealand, ya maua lau tupe Australia e valu sfuru iwa sene. Ya alu i fiti, ya malau tala New Zealand, maua lau tala tolu sfuru tolu sene fiti. Tupe Samoa le upa uma ila vailalo, pe a fua nei taimi o te atu sa tala fitu sfumo tupe sene, taimi nei leo tala lima sfufa sene. O le mena leo tato mai tauina. Ia la fosa o tupe tele ia ele tele fo se me mo pe afu i nei vai aso i o tuana ia ta la lima su fa sene terminate tu Samoa tu pe America e ono su ta sene tu sai matele atu mana wa feta la o i America ia mo la ono se la bola di mo se la ta la America ia le la no familia nga so i fua mo ena so i fua nei aso ia ma lo la mo fo la na ia tato i meli pe ia mais familia nga fa salau atu nei tatou fa salunga. O le no familia nga wa soifua mo ena soifua nei aso fa tal fatu por kalame familia lo was fa now. O tatou email na aso fa now @samocapitalradio.co.nz. E il familia nga le utau numero tatou ofisa o le nga fa tai le tua. Ia po le asfa na o Martin tala i fono a mosa o Brisbane, Australia.
O le ngā whawhitai le tua ilo nā lofa i le yaso lua sifufau yuni ta siwa whanwha na fua ina mai ei oe ilo tātou ainga. Martin tala i whono a mosa. O tolu sifuruvalu tausanga ma o ia foi o le ui o le whanau. Le tuae, ia vi ia oe a ua o lo lofa ua sili lava lea a tali e ui na tātou valavala ai le ngalo oe i tatalo manuia oe mai le tua i le ola ma le malosi ua e maua ai nei tausanga e tele mātou te alo. Lofa tele mo oe alofa anga mo oe ma ia Neil, ia Elia ma Neil, Teresa, for ese ma mine ia ma ua o mātua fa manu ma Katerina ma pe Peyton, Bailey, Kriya ma Nova Amosa. Manuia lava le aswhanau ia o le tama o Martin tala i whono Amosa. Tolu sifuruvalu tausanga i le so, malun folau. Ia tele lau aso i fua. Ia o le tusi whaitau mo tolu so i fua le asolo, maua le tusi lea le tusi e tolu e yoane. Ia le tau mo mofe upo e lua. Le pele, ia e manuia i me uma, ma ia e malolo, whape o le manuia o lo wanganga. Ia o le tusi na, tusi fuile la apostolo yoane, ia tolu le yoane. Ia alo le tau mo mofe upo e lua. Ia o le tusi fuile le whape iloi. Pea o tatou tusi fuile mai Samoa. Ia mo me le whape iloi. Ia le alafa mai le pele, ia e manuia i me uma. Ia e malolo o le tino, whape foi o le malolo o lo wanganga. Ia o le mena e moe o le yaso, ia malolo lo tino, whape o lo wanganga o lo malolo. Mana ia, ia le le yaso whaftai, pesa nei whamanuia tuai, to waso i hua. So ma wana whai e le atua Ai e se ai o le nei aso malona taua Wa ato ai se si tau sang ai wha au popo e lo so i fua Mono le lofa o le atua Malana pule wha a so i fua Wai ele tangata wai o manatu mai ai Le tele o nei tau sanga wai a foa i mai Foi le atua le vi inga le wha manu ma le wha whetai Aua ua ono mea matatau wai Ia manu Ngalo Asa moli moli le ne aso e ale le tatalo Le atua wha fofonga tatalo O le atua e tali mana o ia fo'i E mali e ai o tatou mana o wha a whita uli whetai ai le o Mai o le tino e tapa tau tali ai le malanga Pa whetai le atua i lana wha malolo Mamana mai malo si ai maula i le tele o nei tau sanga Ia manuelo wasa whanau Ia manuelo wasa whanau If I am on
aso whanau. Ia fia la ia le tele o au me alofa. Ele aise me alofa sili nai le mana vaola. O le fina malo le atua. O le tia e le maseua. Awa e wha i fo i le moto. Ai e toli fo i le matua. Wai le tau pati mai o ai ngana lua. Wawena wa ai ia e mamana le atua. Tātou ta talo ia wha o popo ina e le atua. O nisi aso na se mana o lau atua ia whai a pelo fina ngalo. Ia manu ia lo aso whanau. Ia manu ia lo aso whanau. Ia wha a manu ia le tua. I lo aso whanau. Ia manu ia to aso whanau. Ia manu ia to aso whanau. Ia wha a manu ia le tua. Toa so whanau. E vatala whātu tātou porkalame o wawai fo i le i tala whasolpito lo langi le yaso i tausanga mawai le aso luas funmal wha uni. O le sol tausanga tasi whaatasi na whaatu o kolisi leo Eton College i te tonu Engelani. Whapefa mo maunga o le tupu Henry Leono e na ia whaavaina na amata lava i se a onga fo i lea o e tau o le Charitable Teaching Institution. Ia e pita iane e umai tasi ne ia onga mtautia i tonu o Engelani. Na whaavaina i le sol tausanga tasi whaatasi. O le sol tausanga tasi lima o iwa na pale mai ei Henry le fitu fai matupu Engelani na mai al maliu o lon tama ia e whapea tau ua tele tangata nei lona ia fo ino fo inga. O le sol tausanga tasi iwa whaavalu na poloka i e Lucia i ala uma o whiwa inga a ngā i tonu i West Berlin po Berlin lea i sifo. Mantua fo le taimi leo le tau na lua lo langi na mai aloa vai lua aloa Berlin i se sae ma sifo. Poloka u mala e Lucia o ala o fesota inga maala o whiwa inga e le to iei ni whaamanianga o ni o loa so au e lau o i le tu i sifo. Peita iane na whao ngai Amerika le awala e whao ngana wa alele lau o loa ma mea umai mo o mia e lai tu i sifo o Berlin le taulanga lea o Siamani. Ia peina na mamai malusia ia lua sa mulmuliane to te tala la to awala fa pe ala to le isi awala la o loa mana onga o tangata lai Berlin i sifo. Ina watu Amerika fa ngala to vale le la ua ia wala ngona ila to le matamuli ia mato te tala i lo awala na tupu ile sol to sanga tasi iwa fa valu o le aso nei to sanga tasi iwa li matolu ia na fasilsila ia John F. Kennedy masiana mana mea o Jacqueline Povia o la ua le a whaipoipo ia na whaipoipo to lua sia la whanau e peita iane tangata valeina o ia le tau sanga tasi iwa o na tolu ia John F. Kennedy. O le sol tau sanga tasiwa fitu valu na whai ele solo tele lava i la tau o talitonu i whai poiponga e tō ainga tusa na whai ele i sini Australia. Ia o le neisa valiu sa valiu le file mu, teimile wa matau nari ae tau whaalau i loina o aia tau o tangata nei e iai ia mana onga i tō ainga tusa. Ia e lima sifuru mo tupu i la tau na sai e leo leo mtaloka i la tusa valilea. O le so ia so whaamanatu e manatua i le atu Europa ma e kalesia uma i Europa ia talaanga o Ioane el Papatiso. E leo tau te ilo Ioane el Papatiso na iona matua ia o Sakaria ma Elisabeta ia mananga luenga sa whai ma le taimina o tia i o ia. E whapea e manatua uma e kalesia ke wisiano i Europa le talaanga ia o Ioane el Papatiso i le so le foi au au na e le fefe e tau sa o le mea moni. Ia o le aso nei le tausanga
tausanga umalava amata mal tausanga te stolu te sfa fa manato el no le skotilani lo lato manu malo si tau ana faia ile va Engelani o le sol tausanga te stolu te sfa i Samoa i fa momonga i Samoa le aso nei tausanga te si iwa tolu ono ia o le sa iai fo i Samoa le taimi te ua le administrator ia o Alfred Clark Turnbull fa pea na ia fa lea o ngā ina fa sana lau ngā le mau fa pea o le mau ualo ia nei o se fa la putonga ua fa atu la fonoina ia na fa sana lau le tangata le o Colonel Stephen Shepard Allen ila susfulu tolu Januari ia lea fa sana lau ngā te usanga lava na ia beja yane na o mailo le sulufu fa uni te usanga te siva tolu ono ia fa ilo mailo le sa ia foi sa mo na vai tau la lo fa manu ni usila ile ai e se le fa alinga ia tato tala na te maul fa poponga te masani fa aftai malo la vale o to ono minute o Natalia o le valu io o e silsila mai tanga mai ia o leute pe o leute no fo tu iluma o le mata fanga voi le po fale ina i ali pata fuala i fale to tele o to o iai ia ale o sa unil malo sa mo e tala mai fale ne ia o kuso po le tunu no winga ia o le masina o kuso le la to yo u mali tele o tulisi mai la to le o ni sa mo fautuanga la mo tanga sa mo ta pena le mai po le la pisinisi na fai ia o le la to ya nga ia tulisi talisia ia lava o to no tali le watu le la watu tanga ta fa mo ia ina fo yo to tu la ta se leni ma ta wina lava sta to no o le pangati o le to tele ile tau le soifuanga ia ele ngata ile ia o nga haluenga ia fu e luas fu fa mo tupu afe tanga sa mo ina vai mai fa nga luenga no le covid ia fa tai nga luenga fa vai tai mi leo mai ana le nei nga luenga fa vai tai mi mata to ia I fafo ia o tupu la fa le tonu sta to tu ia fa tai fo ile fa to anga no ma fi anga ile to tong fa ile langa fa to anga ile mai to wina la nei tai ia le mata ngo fie fo tong fa ngai la to ia fa o pea le la nga ia tu lava ia tanga tai fafo ia mo to fo ita to lo la masa ni mana tu ele na sa mo le tong ta to fo o atu no umalalangi no fe ngai mal maftianga le tong ta o so fo nga te mi mai to wina fo to tele na isi a inga o le nga fatia le tau o so fo nga ile o langa masani sa yai o le o to yai ia e faina utala o le na sau de telefone le na matala no por due vasta due o nei pisinisi e fa lo fo io fo le ainga ma tele o fale e te alo fo le kofe fa fa fia mai te wina ila to le to nga o tangata e watu fa ngala to tu ai sia wa ave se tangata mai ala to paketi ma fu nga o le vai aso ia le o le fa le kofe le o le fa le ainga le o le fa le fa fia ona wale la fa le fa soa e de swinga na le utato ia i le terminei ia mo le silifia nisi e le silifia ia ai la tata to bese ia fa forma le tata telefo fa fta ia to fa malo fa tu tata pa nga umo la valo allo fa mai fa fta fa ta allo fa mai fa fta tele le allo fa mai allo fa tele fo por kana me le ta ia si fonga le la bua to fa minuti o ta le va ia usu spese mali e mal sunga ia semo fiu le tufunga se pese au alofa e tu sia iliupu ia ngawa ia la ngona se wa pele I loto mama natu au ni alofa anga I ai ngamawo ai ani mafutanga balai o mao usu se pese malie usu se pese manaya ese patu pulamona ese patu fia fia ese pamalu aina mona after
pese Pamalosi au Ia tu sia ini upu Paala e au Ia whai mai fofo E pamalosi ai Ie ua whawai vai E tino male mawhau Awe ua mawhatia Manatua le tau lau Usu te se malie Usu se manaya Ese patu hula mona Ese patu fia fia Ese pamalu ai la mona Mai le besen mai jam mai le weke seki mai o fika faa e ma mai I e musika kama matu I o wai Aua le so o ma fai si I runga o lima pati pati po I o wai Wa au so ai na mona fia fia e vai Vai I ai o vai ma e isi mai sau I ai O se pusu mai le besen mai jam mai le weke seki mai o fika faa e ma mai I e musika kama matu I o wai Aua le so o ma fai si I runga o lima pati pati po I o wai Wa au so te se malie Usu se manaya Ese patu hula mona Ese patu fia fia Ese pamalu ai la mona se malie Usu se manaya Ese patu hula mona Ese patu fia fia Ese pamalu ai la mona Alofa lava o le whaopopongo tātou telefau mō le nei whai ungo le vaiaso o se mai le whaafonga. Ua whaamaunia mai le tamai ta i sui kom sena o mtanga le wengo leo le fionga papali I Mona Lisa tia I kete. Le amata su e le mtanga le wengo leo I tu sive. O se tama limas fultau sanga le matua mai le fio ango whanga poi se vai. Na iau one le ofiso leo I tu sive. Ma wha ai lo I lo na wha o leo le maliu I se te maona se fulu tau sanga le matua, ma lo na atali I se fulu malivalu tau sanga le matua. Na wha ai lo e pa le I a tātou telefou, o se fe ese e inga e mafua mai I whanua, na afuai le nei wha lave. Wha ai lo e pa le I, o le soltu la fono na wha o ngai na I se la au malosi, mai ua tau tino foi le tama lima se fulu tau sanga, o ia lava na ia whaatino ina le soli tula fono. O lau wha wau su e ngā leo ele nei mata aupo. Ele por kalame au telefou ma le sunga le whailu tusi le vang whau whai le whaatu tua le tua sa mō watasi le aso ana nafi. Na ia wha iloa le whaata o tonga ma le wha ngā solonga le tai biliona tā la na wha por kalame le vanga whau po whai mō le manuio le antunu. O le miliona tā la mō mōle o whata tia mō le tāna whata tau au tua le tupe o le luafe lua se fulma le lua ma le luafe lua se fulma le tolu. Wa tu ina tuai le wha alo alo I tu malo te itasi. Mō la tau la vāti na e lo ave e la tau wha mō mua. Au le isi tolu tau sanga malo na tolu miliona. O le a fuam whata tia le malo. Se porka lame na ia pā leni ati na e whaatinu inai. Ina ia awane I te tusati na e fausia I tu malo, ai ia sui fifiloi, e fua I tua maota ma whaivalo filima o ia foi I tu malo, e meise o tā le ni maanga vaa. O le unua I se lenga I ele talo muolo whaanga soropea, e leo whaatalia ni tu malo e tu whaatase I se talo mua, ai o ai lava fio anga ua sauni I tonu I tu malo, tolu wha pētasi foi, e whaatau nu lava le te talaina o ia polo kalame. Ua whamaunia maila matanga luenga o soi fua malolo ina lana reporti la te mai o wha mau mongo le COVID-19 furuiva.
Le whao popo I leo se to tasi le au maali liu mai le to lua se fulma le valu sa iai, e se alu al toto e tasi le tau sanga le matua le soifua, leo wa omalo naola, le fso ta inga ma le COVID-19 furuiva. Wala peta ele mtanga le wenga le soifua malo loina, e le atunu lau tele e meise o le vaitau le nei ma le nei fo I vai aso. Wa vai ai le ngasoro ane le malo le atunu e meise lava I whanau, e mauta ngase mo le pesi le wha mai le fulu li te minei. E na ia tautua nā le pui ngā mo whanau na aiti, ona wa mai tau wina le mtanga luenga, wa mai le atunu pui ngā le wha mai le COVID-19 furuiva, e le tau sisi o polo inga mai e ngā lo tui nā tupea, ma tui atua I te mi uma le mtanga luenga. O le pepa o whamtalanga mai le aso sante nei, I le aso lua le vai aso nei, wa whaamawi nei le toa fast fulu I lantou wa whao popo atu le au pesi o le COVID-19 furuiva. Ma si iti ai pea le au whae o I lantou mai le atunu utala mai le aso se fulu ma le fito o mati na fia. I le se fulu ma le whaafe valu se lau se fulu ma le lua. O le toa se lau lua se fulu ma le tolu na fia mai ai lantou na whaimalanga mai atunu o I fafo. Au le au maali liu, lea ua toa lua se fulu ma le iwa. O loo whao popo pele numero sori ngā tu la fono e whaatino e nisio le atunu, e le sa I lia leo la tu tupe, mai te ngate fia malanga I ngā luinga luinga whaavai teimi atunu I fafo. O le aso lua le vai aso neina fola e se tasio ngā li I la tu na au I nā la tu se leni, e te tau e na tu ua sa mo ngā luinga whaavai teimi mo umana whaapepa, pe ta I wa tau fia mtanga luinga leo ngā li Mosu e suenga ina ua lata I le se fulu wafe tā la, le se leni na la maua mai tau wha se wha penei, ma ua I lima leo le mata opo. O le aso lima o le masina fau leo ua fuafue tu la I leo ngā li lumo le wha masinonga, e tali atuai o la mo lianga. O tue la pata I meia ua pa au longo I tino Filipo le sui komisina o le mtanga luengo leo le atunu. E na o le tasi lava le awala e mauti no ma wha maoni I lalo le tula fono, wana o le paufo ilo le whaitu to o wata tala mo tālu sanga mo ngā luenga whaavai taimi, e na o mtanga luenga pisinisi a la manuia ma leipa. Wa mai ai si fo I whaamisi nongo I lantou na mo lia I mtuai ngā mta opu lava whaape nei, lea o lo tuliai o lantou whaasalanga le whalipui I tanu malala. Wa fola sia I lumo le fontanga le palemene le vai aso nei le fina ngalo le fionga le whaipule, ia ale vena ale, e whaelonga lano se tasio tu la fono whainga pālota. Na whaata atia e whainga mālota ruai, wa saisei te ia li matama I tai whaipule, pe a toi fio e se mai vaenga whaopu whai nofi mai ei whainga pālota, a e sui se vaenga whaopu whai pē tutu to tasi foi. O le saunoanga manino a le na whaalia, o le tui nātua lona lea fina ngalo, pe le ono sila I ele whaatalanuanga o lo whaata milo leo fiso whainga pālota, I le atunu uina I toi mawhai o na sui le atu la fono, o na lo noti ai le fialu ese mai se vaenga whaopu whai o lo iai, a e sui se isi vaenga whaopu whai e whaamalia I na ilo na fina ngalo. Pe tai wa whaamanino le te tai o le tua ngai, le fionga tuila e palu pe soli aisa I le malia le ngoi. O ia foi le sa ave mapa le mia malatu whaatu wina le tu la fono le nei, le ana saunu ai le fionga te tai o le tua ngai. A whaile wa ka le pea ia le kau ki ngonga sa whai. E ka kawanga koe fōi ia I lato. E awala I se paloka fōu, paloka lai kiki. E sa iri po wheo I latu whina. Lo ia ole ki uke kia lo koe wha makala. Le mafuanga wa e sei. O le amio konguranga. Na whaamanino fōi e tuila empa, e le fōu le whainga le ua toe ali ali mai en peo na whae loe le sui whaipule, sa tupu mo foi mai o le tula fono na fausia, e pui ai le alia I mai pea o le suia e sui whaipule o mai le mota, o fina ngalo na autasi iai o lato I tumalo, mai ele o se whainga e ami o tonu. O le tulanga la I me whapea le wheo ai, e le mawai ni atunu filemu, ngā le whiku ia le me maua. O le mafuanga konguanga ngā whaiei le mele a le tulafono lea, a e sauloa. Ia e ku maua ia I se uma le
le pai inga ia le toe na toe sa loto fole toe alu po fere pati e te aviai Le fionga tu le epa lupe soli ai sa ile le malia le ngoi. O tātou telefona manuia le whaai unga le vaiaso le tātou tunu soifua ma ia manuia. Tala falava o telefon ma le siufonga lau mua mo le nei tae ao le asfaraile aso lua se fulfao yuni lua afe lua. From Linden in the south, encompassing all of Porirua and stretching north to take in the southern part of Kapiti, I was honoured to spend 10 years representing the people of Mana. I love and miss seeing those people on a daily basis. Se vaenga o le launga whaamawai a le fionga Chris Fafoi i le aso ana nafi. E whaamawai atuai ilona a inga palemene o New Zealand. Malona nau ta inga ina ia malo lo ma maua le taimi e mafutai ilona a inga. O whaafoi na ulua e ulufale i le palemene i le lua fesefulu. Sa ave ai o ia mawhaipule o mana. I lana sau noanga whaamawai na ia mua i whaafetai a i le tamaitai palemia Jacinda Ardern. Ma ia whamanatuai se la tuutuunga ma le tamaitai palemia na whaia i le lua fe ma le lima. E na te fua i fua atu le lima se lau tala. Mō lana whaalawi loa pe a whaia siva i le tauwanga a le Pasifika. E valo ni tofinga wha minista na ia umia e au fia ai manisio matanga luenga te tele o le malo. E pei or wha masinonga ma fe malanga inga. Na ia ta ua e na tele mana au e o se isi le tūlanga na o iai. A o aveo ia ma minista o fe malanga inga. I le lua tausanga ua tuana ai au whenga iai ma le COVID-19 iwa. Na mana tuai wha afo ilo na taimi mua i tutono le palemene. A e le i avea o ia o se whaipule. Sa whainga luenga ai mo Duncan ma Mark Sainsbury. Wha pea ilo na ulua i taimi upu whai o malo. A onga lue ai mo Phil Goff. Na mamolila na whawhetai se tasi sa avea masui whaipule Clayton Cosgrove. Whaapela na whawhetai le minista o tupe Grant Robertson. Na ia whawhetai ale whaipule o Megan Woods ilo na lango malana fisosoani. Na ave fo ilana whaaloalo i le sa avea mua ma whaipule o le Labour Annette King. Sa sau noa whaafoi. O lona tina e tele na mai moa i whaafale tui al palemene. Ma e tele na whesilingia ia e lona tina. Po o whea sa iai pe a leilo atu ia i lungo TV. Pe tai o lona tama na maliu i le lua fesfulu tolu. Na ia toi whaamanino le mafua anga tonu ua whaamawai ai mai upu whai ale malo. Ona o le fia whaongale o le taimi e mafutai malona a inga. Sa whaai ulana launga whaamawai i se au e mamoli molo na to alua malana whanau. Na ia tā ua o le tausanga neina tu e whaai poipoai malona to alua. Pe tai ua te leina a fia fuafuanga ona o le whaamai. O le lua whelua se fuluna tu e whaamawai ai whaafoi. Pe tai na vavao e le tamaitai palemia ona o le moomia leo lona to mai i poloketi. I mata upu tau whe malanga inga ma whaasala launga. O le pōna toi tatalai nai le St. James Theatre i Wellingtone le asata punia talu mai le lua fesefulu iwa. Ona o le toi whaaleleia o ni vaenga na whaaleanga inai mafuie. O le whalewa atoa nei le se lau se fulu tausanga talo ona fausia. Mana ta ua i se whaamatalanga al pulenga nua Wellingtone. O se fianga tele lea i le lau mua ona ua toi tatalaina mo le tele o whaamoe. E wha se fulu 2 miliona ta la le tino i tupe na whaaluina i le whaaleleia ma le toi whaamalosia o le whale. O le aso mo i ulai o lo fuafua e whaia i le whaalau i loa ina o moli emo. Ma whaia ai fianga e tatala i le theatre. Ua tawhia nei mo se taimi le tu mau se tasi o au nanga ale pulenga nua Wellingtone le au ina leo la pisi a tingi fangu i vai aso taitasi pe ona masani ai. Talu ai ona o le afo numero tangata whainga luenga ia au ina la pisi a tingi fangu. Ua maua i le whaamai o le COVID-19 iwa pe ona ta ua i le pulenga nua Wellingtone. O loo maua lewa noa e mawhai ai ona tia ai o tau tatingi fangu i le Southern Landfill e au noa masi tutongi mo le taimi nei. Pe whaaputu whaalelei ka lona i le whale, se ia toi whaau au le au nanga le pulenga nuu.
E sidia ma le masina ato ana tau fia i le au ina o tau tatingi fangu i le masina o mati le ai o Wellington ne, ona o le a fia i o le au whainga luenga i le wha mai. Ua wha maonia e whai pule le ai o Wellington ne se fofuanga wha i tu malo, e whai alea mo whatala noanga lau tele, e tolu tau sanga o whai a pia whiwhina wa inga, ma whatala noa le fofuanga o le whausanga o le ai mo le lumanai, e whai tau wawhele numero o tangata Wellington ne, ua mai au na tuina atua la tau finangalo ese i le fofuanga o le ai, ma le taimi mua lea ua ese masui ai le tusitu la fono Wellington ne, talu mai le lua se fulu tau sanga talu ai, o le fofuanga le ituma lo ua whata oto i le taimi nei, o loo amana ia i fo itu la fono le malo, e mawhai ai ona whatanga ina le fausia o ni whale fonga whale tolu, e au noa ma se malili e ngai sainia, o le wha moenga le pūlenga nuu, ina ia si itia i lunga le numero tangata e anga i mai e au maui le a ai. Ia i le vao le 5 afe ma le 8 afe tangata, e no nofo i le a ai, tutono le isi tolu 10 tausanga o lumana i nei. E ai nisi o whai pule i tutono o pūlenga nuu, ele i malilie pena au ese finangalo i le fofuanga ua fulasia. O le masino iu lai ma au kuso e ono tuina mai ai tua le mata upu mo le whatalatala noanga lau tele. O loo fautua ina le komisi fautua mo tangata whaatau kampani ele tise, ina ia whaamatu o mai smart meters mo tangata lau tele e alofia i le motusio ele tise i le lumanai. Na lapatai mai le kampani o le Transpower i le asona na file atu noo, ia nofo sao ni le ono motusia i o ele tise i ni aso lumanai. Taluai nisi o whawhitau li i le ngao singa o ele tise i Stratford, na ta ua le pulesili o le Transpower Alison Andrew, e te leni vaenga whaalelei o le lato au nanga, talu mai ni whawhitau li sa whea ngai ma le kamupani, i le masina au kuso le tausanga taluai, le ana motusia whafua se i ai le ele tise mai whale tolu 10 afe, i le aso pitoi malulu o le tausanga, e au noa ma se lapata inga. Na fautua ina fo i le Transpower tangata lau tele, ina ia whaititia le whaonganga o le ele tise i tutono a inga mo le taimi nei. O nisi o a inga na whaali lo lātou le fia ona o le leo lau a lātou vai vevela i le tae au ana nafi. Aina tani mai Andrew whaapea e le o le lātou kampani e pa ui ai le vaenga lea. Ai o kampani e nafa ma laina ele tise. Tala fōwia ma le sifongo lau mua mo le nei vaenga o le tae au. Mana whaftai whafonga le tunu i tātou fau. Ia, ole, taimile o sifuru ono minute o te e le il valu. E il wha moe tāle iwa on toi whafonga le tātou fau. Te ele iwa tala nōma le fionga le minister. Ono bolo pito su o William Sio. A whale iwa o tātou porkalame o tala na urungo le vai aso. A whale sifuru o porkalame le se singa. Ia, maa lor tau atai. Ia, au te fie whaminatu pei le tunu o le sanga le mūne nei taimi. Oro mai ta wina lava le tumu te leo whare mai. So o se whare mai le atunu o le matua tumua. Whai te le lei tātou tau maluru nei mai sisi. E rua tu le whare mai. Whiu e whātali. E le tala lelo o mia le pepa i le taio nei. O le tamā matua. E le o ta ua mai le matua o le tamā. Na o masiona fine le whare mai i Palmerston North. To say, se fulu valu i tu la na whātali e rito ina mano na fine i le vaenga leo le emergency i a po le vaenga lea e te ruatu e whātali ai. Se fulu valu i tu la na whātali ai. E leo ta ua mai po lalanga sa ngase o le to ina. I a o tato umawhi o le whale mai. A o le whale mai. E nau e atu lo si aki leo. E le mawhai. Ona o le tumu to e pisi to e ngao le awhai ngālu, to ngao le awhai ngālu. Le uta to i lo le te minei o le to ngao le te lo ngālu, po awhai ngālu, o le mamai. Le mena na tupu, ia, wanu nofu na atu le teine le malona o le teine, o le hafa fine, malona tama, na o le whale mai Palmerston North, atu ale whaatali ai lava, whaatali ai lava. Ia whaino o le teine i le vangale i luma i le va ia tangata ia pepa am tōna whēla.
si u tau vai si u tamasa o alu fale fai sina moi ya le au le tu ia le teine tu o lon tamai ya no fo lo sto ina lungo le wheelchair le fo fa tava le vale ta le tonu le vea o alu le teine ya le fai sina malo longa a fale ono le tai au a vili atu le official fale mai le i pap stand off fiu so to ina po feo ya mo le tu le wheelchair e wo vili to ina i fa fo wali fa fa fale mai ya wo le la vasto ina no ia la tu loa ia pa ua lo le wheelchair le anga umayona 5 mauna vai ia to sau lo le teine ia le lau failana fasea lau failana na fasea i le yo le vainga lau vainga yo si o le tama o le tele yo i tu o le tala i lau fa longo mai lau fa fonga mai lau fa mtalaina o le fisili tau te fisili e le mawhai o le teine ona ono sai e no fo pe mo ta mal fa ma la me na lu fo fa mo e to ina i o la fo ma fo anga na le va ai el va anga le fa ma i to ina le alu fa la fo ma fo anga na le va ai fo ma i to ina te le va anga se ya ai e pule o la fa fo nga po fe e la le va anga ave la fa ta o mo la fa ma ai o te mana tu o le fo te tali ton o ta to Samoa a ta to ave ta to ma tu al fa ma e rei ma se taimi pe lua tolu faso e te le moe e te nofoia. A le olea, e fai leisi tonu, e sau leisi e sui o e alu leisi le fale. E leisi anganga o tātou vole le tū la fua, e nei tātou mātua na o lātou. Ia pangale, ia e le sfam sinonga e fai steine le pe a fai ua, langona le vai. Ia se fulu valu i tū lan whātali le to ina, to a va ai le foma. Lönenga, anga le pa u to ina i fafo. Pa ua se mali chair, le wheelchair, le anga vai malima. E le vai e fo ila le fo ma isi tu. Mela na vai tātou whanau au ne i. Whata mala le tau malulu tātou. Ia pe vai se isi manua, pe vai se isi la vea. A luatu le whalma i whaisi o le whatali. O le si fo i tūleo mai tau ina. Fiu e whatali tā vale le whalma. O mafu angai wolongo mai. O to anga o ngao lau whenga ruenga. A wha pe leo sau tā vale le whalma i nei e piki atu se isi. A la tu fale mai ele se potu e vatu ave ia e vatu tu e tono tava le fale mai a fe o tangata le tau faola ia o masini ma mea uma faonga e o le tono tava le fale mai ia ona tu o ia le tono tava le fale mai se ia va no se potu msa le muto no fatu ave a vilia tu la se tangata tava le fale mai ele ma faina sa wa fo ele tangata le tono le tau faola mena le la pata ia tu alta tu ritio ia fa itete tato le taimi nei ia aua le whatamala le ngata o le tau malulu o ngā luenga o le manu ai seisi ia mata alonga ma vayanga whapena o le te le o le awhai no whale mai ni usila le taimile le sala pata i mai lava tātou i le taimile le tau malulu e tumu ai whale mai o le taimine ia o vai atu le lisi le yo uluma wafe fase lau lima sefuru tangata ni usila o mali liu wha mai ia e se furu lua foi la tona mali li wan nafi o aso uma ale se furu mo tupu e lua se furu mo tupu tangata mali li ni usila al fama tau tele no po afe uma al fama o le alua e pe uma le tau sanga le mo le tau sanga fai ya fa pe o le no mela le alua ilunga o le mele fama fana toina ya ingo ma tia na we mali li fama ia malapta ia fama lo si au ta tu tunu e tau tuana o le isi tu o le mai tauina o ila toro ngā lulu e soifua malolo ina. Ua matua la ngona le vai o ila toro. Eisea, e toa ngao lau whainga luenga, ma mai ni stangata, wha ma vai stangata o le ngā whatia le mawhau. Ma le tino, mona tatari, e le whainga tāro ngā luenga. A, whaita whainga luenga, se furu valu i tū lai le aso. E toi alu fo i leisi aso, se furu lua. Alu leisi aso, se furu wha, ia o whia lal mela ama wale malo si, ia. Ia mela le atato wofo le falema ianga le leia ila to lo nga lu ya ile falema o tele o fa to no ana so fa mnatu face fa times fa malo mo la to nga lu le leia fa ila tal pese fa vi fianga le tai fa talo fa tum fa mnu ya to le amtanga le ya smalo lo ta fo nga le ta to no ia mai la to o le a fe mala nga I fo ile ya so ya o sa o le mu wal va nga pito sidi no taua le tato ai ngolo mafuta mai so se vai ngolo lagi lo faccio por clave mi lui tele le tao si fongo le mua
le whaangalo ina le ngoa. Le nupu na o whanawai, ma o la fia fiai. Samoa lopu nu moni, au o me ma le wha maoni. Lopu Samoa, lau whanua vale vale loa. Lopu me na malau iloa. Le nupu na o whanawai, ma o la fia fiai. Samoa, o lopu nu o te nofo ai. A lot of places just to roaming wild and free. Le nuuna o whanawai, ma o la fia fiai. Samoa lo unu moni, au au na iai ma le wha maoni. Lo Samoa, la whanua vale vale noa. Lo unu na wala wiloa. Le nuuna o whanawai, ma o la fia fiai. Samoa, lo unu o te nofo ai. Lo Samoa, la whanua vale vale noa. Lo unu na wala wiloa. Le nuuna o whanawai, ma o la fia fiai. Samoa, o lo unu o te nofo ai. Lo Samoa, la whanua vale vale noa. Lo unu me na wala wiloa. Le nuuna o whanawai, ma o la fia fiai. O le whaasisilanga tā ua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasi iwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Malo whaftai, e tatou whaasilisilanga lea e, fia tō lau atu. Whaasilisilanga tā ua mo le whaafauina, whaia onga ma komiti whaafoio a onga amata Samoa, whapea ma whaia onga Samoa ia onga amata papalangi. Ile tumalo o Wellington. A fio mai su mai matala mai au ina ia tātou au i whatasi i le awa onga whaafawina o le a whaia e sui o le saasia mai au kilani e langorango ina e sui o le ofisa wa onga o le au tu o le whaasoa whainga whaavae pito sili ona le lei mo ilo ilonga ma le wha le lei atili o waunanga mo a onga mata. O le a whaasoa i le ngana Samoa e manino ai matau mawhai e au ili le whaatinoina o vaenga mua o whailo i ausia e pei ona whaatulanga ina mai e le ofisa o ilo ilonga. Mō le silafia ai maise foi o pine wha mau e au ona whaitau ma wha maumawina. Whaia lai le aso ata e au le stona i luas fulurimo yuni e le hola le whakasa ya numele se fulu Waihimo Street, Porirua, Wellington. Taimi a matau le aforiva e tau le lua i le au auli, aforiva le tae au. E le eise tutongi o le nei whafauina a e maua lau tau maftanga o le tae au ma le au auli. Mo le si whaamtalanga wha mole whaafsau tai telefoni nei o le olua tasi, tasi valu o, lima iwa, ono tasi, olua tasi, tasi valu o, lima iwa ono tasi, polisi telefoni nea, olua tasi, valu tasi fitu ono tolu o. Olua tasi, valu tasi fitu ono tolu o.
ia whaftai lava, ia tātou wheloa i le aso i le alofa maleanga le leo le tua sainia, sui o le komiti whafoia sa asia i Wellington. Pauleo tātou whaasiri silanga mo nei tai au, mo le tunu whaftai mo le whamalo le tunu, malulu tau Wellington le vai tau, ia langa o le taimiane malulu o le tau New Zealand. O le isi vai ngale o mai tau wina le taimine, na o whapea uia na o tala na o whalongo ai ai o te le maua la le mele. Tala sa au whalongo ai, o le vai tau o le valu sifuru, fetu sifuru, iwa sifuru, e o mai fwere whainga luenga, su e tangata whainga luenga. O teimila o whalongo longo i tala nonga i la tau, o levana ina ina o mai le vai teimila, o whapesol. Se e mu ia i la tau le na vai teim, ai te iloa la oi, o le watupu le teimile ne. O mai whainga luenga, su e tangata whainga luenga, fiu e su e tangata. Ona po, no va ai le New Zealand company va le New Zealand. E pea ma le va le tolu wa fe le fa fe tanga whainga luenga o company va le New Zealand. Na va ia ona o le fa mai. Teminela e tolu wa fe tanga tala ula tutu e maua mai. Te le lopo tangata ia po nisi fo tangata e tolu wa fe. O la sa ili nisi tangata se afe se lau. Wa fiu la le New Zealand sa ili tangata. La ula tau fa yel fa lau iloa. E maua lau se eleni pea e la tu whainga luenga ia la tau. Tu se ia inga o se eleni le pea ma le afe. Pe afe fa se lau tala, e pe afe lima se lau tala. Ma na ilo walu nongo le website le New Zealand. Na e va ia le tele o ngā luenga le tutonu. Le lopo o la o lewa na fi whainga luenga le New Zealand o lo wava noa lea. O le mele tate nau a whamatala atu. Ne i o mai le vaenga leo mai fafo fao tato ngā luenga. O le la tu e tala leo mai e tangata mai fafo. Ia mai lola ta mai e fao tato ngā luenga. Ia na ne ma ne la ia. A fe iso sa ngā luenga si e ina. Ta pena lau CV ma se tusi. Ia fe o e fe ngā luenga i le New Zealand. Tele yo ava noa. Ia wafa pe isi so tato e fe ngā luenga. Ia le whaina la tolo e avale le. Ta wana a mata tu lau i le ele. Il ta pena ina o lau i le ele. Ia fato am whaina avale le se o tato. Ae. O le tūlanga na o iai. E latu o e whainga luenga pe a vatu o e le tangata whainga luenga. Ai maula tu pe. Alu mtau tia a. Ia, e eisia u malo leo au. Tau ma whai e wala ulia al porkala meritai. Au ne isi vaenga ta ua matawhia tala noa. E whata tau lava i le tūlanga lea o matariki le tau tu e wha mana tuina. E maa nei fuil maula vano se i maa whasoa. Ia ona. Mau fona la vino tala tu tatou whasoa. Tiri hait al tu whongana la mua mnei whawhiwhianga le tai au tala. Tue tatou la ina pia uman mātala nomisia uosia. Pesa ya onga kolise manu fo ya o pese na le vi kolise manu fo e uma no le ma fa so ma si o si e to ta tu le pese fa manu lu toi ya on time na mo la va no na fi mate tala no e tu le laina stasi fo yo o tama fa na fo ile tu no ya sa nga lu nga lu fa ya onga ya so i Samoa
Ia ole oa i o le matalonga fo i tua no manatu le mana ele ma fa so i lungo le ai. Mana ele tala ia e fa longo i fo i fa fongai. Ia o sia wo ya manu ta lo fa manu ma lo so i fo. Ia ta lo fa lo sunga le wa ma lo fo i tu le yes. Ma lo ia o mai ia le nei va ngata. Ia wa ma lu wa le to a uma le rotu ia o fa ma fa na pe no le off ni yes man. No piu fa la via tu po kala me ia o ia o las malo lo la so to umi sa malo lo ngata. Le ia o ma san ia le teni ala ia ti wa to ta mo le ai wala. Ia sa ona na fi ia ma le fo ta fa so o le ia o manatu e mai lungo le ia nga fa lo lo to. O tele te mi nga lue na fa fule ile nga lue fa fa ya nga sa mo me sele o ile fo nga na o le utato ile matariki no le fa me tuina fo ma oli o fitu mo me o fa pe nei si fe sa no nga ni va nga fa pe na o ile sa mo ta tali tu sa ma te mi nei le tau te ni usila pa mo mo ia e tu sa o le avo o le teni o le nga fa nga ko ro bo nga so to ya le nga fa ya o na ho e ta tu sa yo tala ma o li mata to ona e foi so se mata upua de tanyo pemi la le bo fa onga le junior high ya e pe ono fa ton e me o tu si au mai le ofisa onga mo me o to mata tele a fa o mes ya ole o ino le mes ya a fa o le social studies fa pena foi la ia le ya foi de tatou Samoa o le tomo tau pitu te le alna o le o ina ya o tomo tau Samoa e a mata e fava inga ki ke le ana ia o le vai nga mua e oto atu ono o le fasa o ino le tani o le tupu anga Samoa ia pe no fai atu no poro e lesia uo ia la tomo tau na waru mai e Samoa ono le a noa mea la ia o vai nga mua na tomo tau o le tupu anga o Samoa o le te tau manatua me ia o na sa le alu tele elo ma fo ono le lot pe tai fo linga spiritual ka ko Samoa ia nganga ia me na pe fo el mele promote the mouth e mai no su papa ia ele mo warang o tala ia lo to manatua o me tupu oi le atu fanga loa e mai la o le lang tu sfulu e fio ia tangloa lang yo le tu Samoa sa ia ila le apo le tama le tu fino o tangaloa lang e fa ingo ia mo ai ula vale tu motiti a ona tu di mai le ila lo lang e tangaloa sa mo ma le lang le mo vai le ngo sa mo na o to fa penal vai ngo mo na o vai ngo to mo tau o tal fa so pito tato no ile o atu explorers e pese vo le o ke wina le na le tau no manu ale kasi fitu lua me o fa pena o lo atu kapten ku ka ko o motu tanga ta fo la ulvasa o va nga to matau o le nga nu o le va ta puio o tangata a mata e fa na uma matua o tua ngale matua fa fini ia le nga telna o le vao o tau le ia ta to matai ta to mata tu la pale o le mana ia le fata o tonga ele lo loto tele ile anga nu ko ele ona rai matai ile la to to le na ana ona ia malama ita mai ile vata puia o sinu e lu foi la fainga nu Samoa fainga nu o tina me fainga nu o tamai e o ina ia malama tamai a le vai ngalo na fala o le tau ma le tai ma le lang tau ma le tai ma le lang ia o le tau ia o le sami ia ma le lang le pe tau la via ka tau de matarikia tau tu sai ma le matarikia maori e fa per me io te manatua e so tai le ma tangata e to tai tangata ma le sami ma le vao ma le lang e la e ai o le ma na io le tusi mai mau pe talo si o ye ni skopi Samoa e a foi o fungo vao ta to mala au tonga vao e lo ai o va el sam pe la mele na pa i lo tala na fi a fungo fu seina ia pe uma o tau na le panga mari o ma fai o tele mari e mau ia
o le moso oi foi le sila a funga le moso oi e le a e ia e fa pe ato ina ma le wo funga le moso oi sa uni sta to me fa ngota le ama e o foi la no a on fa fa ia on ia o matona o ina me o ngana o le tele o nga upe mo i fai vai le bao i se nga lupe ai mai se la le tai a mo alonga no ro to le se vai u la onga o interest o inkalisia i mea ia o la tulo fai lo ta mapen fai no o lu le alonga ia so le ka malu o maol no fu bua o te pito i luma e pito i tu e pito i tu onga e ka tau tai le ina o le matua mata utia le mea i loa tātou tama. So le, e le lawa le nā e la whale la patu i. E poto i eito i na wha fiafi pia o mawhai ngā lotu poto la i matai. E wha i la la tau ipo fo i o ipo popo le mea o le lafo. Ia, ma wha sua u le whala. E le aingi pele fo i e po i domino. E ko e a maura la tau tapa ama. Ma rafo le pupe ia le whaingo le mea le tau la fonga la o le bowling o le tau la fonga ia e havo e la ngona tau ina o le alto inga pa ia tu savidi nga papele sorry tau ni va veusu le longa tae o le e havo o le tu alangi e ta unga le mea pa fai tau lo mana tu e a ele tu alangi tae o ele ma whainga misi e usu kama po le wha po le kolu va veo ele i tāle se futasi ai fo i mai wo wa to le sifa a to o fu ia ia o tino lua le sifa o lo fu wa o tino lua tino tolu io e se de io e la mona fo i e to ina le mo me wila a e mo se wila mo se sai po se sifo e lo fo i to ina le tainge ava ai fo e usua ia longa ava ai fo to ina ia no sami le meleno ta wana ava i ngata i fale no una mato ye ia wa tatu si o mia ele le ris ele au ama ai mo meu o le tai le sam so le pi ama ai lai ti ai le ni ngalu lapo me le to ina ai a o lo fai kula fo i mai o so ngalu stai ele mo fa ngi si so lo e kasira vai sa fotu kasira vai far ngalu ai ale ai saura i de mele na mato ye e fai taunga a le la fai taunga ia e ma le pelo va ai lungo le le ma fai na se tala tu i ai avo ai e la te la ngona le pa i mai el savili o le emo le wila e la te lo me la tu poi o le tai e fa pena vo lai i le masina pe o le te lo umal mena a vo a ko lo le di o fu le o le masina ia voi lo ma ko mo fi ngota e po sau ni o ku ye lili po ha me a e mo le tengi na ia o le vai to lo le foi me fai io o le foi me o foi tu e a o ma ku kai le e usu la de awa longa wong sa ki le lo se me sole ai o so ele la o la e si o mo le la wa man no si a mo le si ku sa sai e ti lo ki lo mo i te sa vai ia nga me o si ka wi lo mai ale tele o me ki ia e fuale e alo mai ai to lo na ai lo mai lo fa sa fo ia fa sa mai lo o vai ale me foi tu e fa mai atu ina o ke le lo po le ale fa sa mo le manu le albatross ma san ke le le man ma san yo na fa peta la tu ina i po fu o pe ilo po fu o la ele ngo fa sa mo le albatross mai atu lo manu na o e ma san o nga i tuli ele la wa manu le kama i ale tuli fo ele ia mo ia ai wa le mangu nga filo ai e tango la se ka ngo fila ia kama ka fo le si mangu la po nga ai se ai langa ia so la i le avo i ke le yo e wa tu manu tofu la ro sabi no e ma sangi nga fa mi to i nga se fa malu tu wa nga le me ngol mangu le kuma tu fa pa la nga le po it brings bad luck in the favor. Mai o ale il mali wa se si de mena. O ai ele mena tu. Na ta ele si ali il mangu le foi. No. Ia. Wa foi mai la fai mai tai wa wa foi ia tu.
tau asitama na whailo na waa i totoro vaisina. Ma rio e asitama. Ok, ale li na. E loa tu mito ina ole bad luck e awana i sa wale. O me fo i vata pu ia ole tai ma le va ma le tangata. E reu ka mafo fo ia i nei tai i swing ole tau ole u whaalo lo ni e tangata pi o mea nai mao li e whai. A le teri e fsota inga whapena. Mai mau pena va pe o mau to tau a vatu nai. O le toma tau le te ta ua pe o le curriculum ma. Pe o le ta yala. O le ta yala a o nai ia i mta o. Ngala sa mo yeso. O ma tu to o wa mata na ma tu o foi le le lo ye le te mi po fa o ngai. Ia o so o ngana me. Ia wala o ye ni esu no winga o sto ai te le o ngā mea. Ma nei fu fa ngo ino tu sile o le toma tau o le ta yala la ia sa o la ma nei. O le si vai ngale wale tau te mine fa na tu ino le matariki ma o le tau o le tai ma le lang. E o ma te mine o lo to tele ala ma tu o lo mai tau ino fai tau ino tau se Samoa ma. So tai ngo le langi o le na wile ele ma le sami. Ia o le ala ia tau no. E si mea na o te vai e mo me o whai roi roi le langi. E te tau mana tua. Mai a whai e lanu toto ia le tu sifo le ngoto le la. Lono winga fōringa e angi se matangi se tai. E angi se wha se i lumana. E kai whapenga pe o me fo i e to a ia a ko a fo sa vidi. Ia e mai ato ina awole o mamau i tai sami. O loa e a calm before the storm. O palangi na o tatu loa. Ai na so i fua ai to ina ia so ia. E lau te sensinga i ei mea la tupu o le hapo. O le tau, ia ma le vao. E whapena voi la i tina pia no whea timo mua. E ai ale nu o tina. E lau te iloa e la tau teimi i hapo. E whaangota i lea mea ma lea mea. I le la tau foi. Mai tau whapena so ta ino tangata ma lea. Ma lea hapo. Ia ea o ina mai istupuranga. Sa o le leia. E o foi lai mo meo ai ni i le langi foi le ao. E me tua ngā lua a pia na ia iaso i. A li i le langi i tu sifo o po. E kalo fai ai foi watu umaro tama li i le atu fale ali. E le mawhai anga misi i mea na. Maybe 2 days i wang kua e tuai le al wal tu ai pi e kuai foi le al wal tala. Ai mo muli o tu malo le fionga ya pai mala fai ile tu langi dia tapenai e mai tau ala to i me a sama foi la le langi le tu sai i tai e foi no winga e lo to i ya wo ka mala nga me wo ave e la wo na wa le simeta wa na tu sina o langi o Samoa e sa wa ku punga mamangu e ka po manono ma sa ma poli. Malo, tai mo lo fa so ma tro fi el man nei vanga i ole. O le vai te mina to a ina i fo ia ma to fi to ina. Ia le o ma te mina i le tau te lo la fo ia o lo fa tau o lo wale o le mago lo fi so fa nga fa i vale panolo. Fa mena to tala e pole ale fa tau fa sa ni si le wa e mele wa tu pulanga fo i la to. E sa o ato to le fa tau to ina mo ma tu. Ia le la tau te ilo ale te mini. E ma lo fa tai manu mo lo fa soa ma tango fie. O le fa soa muli muli. Le sina me ta ua nai to mo tau na. O le fai tau o le tau nu mo le palo. E va e wa o le vai sina e ta il palo le ku nga ka ko wa. Oi. So le e o le po va o tu man tu o le Oi, ia, o motu atu la le sota inga mastaman. Ia, tātisi e toi mawar sota inga. Ia, maro, tala pele tato leina nei whawhiwhianga lau tae vai foe, tato leina le tolu walu lima no o whaatasi vena e vili mai ei. Tato whaasoa, whaatai lava. O le sile whapanatu e tā ua foe le iloa tato tunu, o le teimi nei o lo o alu ilunga ia mo meo sori ngā tū la fono. E aona mātala iai, o i Hamilton, Waikato. E ile tina na lu felan whaatau di supermarket. E fo i mani tina mana na whaatau. O le whaatali atu ia lua tama lua teine.
o ma le pe fai tua mo ta ele ti ata o ta valentina fa malama ya ale o ta mo faila le ula le nga o il fa ta o lo mutua mo so no faisi lo mutua fa fine ya pole o no suta usanga lo mutua ya o so tu lo stasio li i so ni le tina ya pole lo el vanga le ya le la ta o to sta male el falma ya o le sa maria nga le fa yer nga lo nga so ni e pangale ya o fasi e lo la wali ia o le tala le fifa na tuatu ma ile le saunga le mu afa pe o le tina ma senda lo fel fata o ma saisi afa pe foi ma senda foi lo fata o le po fai le au afa pe foi ma senda paka ma ma o la ta vale va ise va nga saunga le mu tu e lo ta vale wa esse ale time nei o le ta vale nga o ia I poli lua ai mau ai po ke ko he au kilani an nafi le il va sol nei nga o I nei poli lua ta vale ai mau manunga o le o na nafi e po nei le tutu o le au tala vou ia to fa no faia nga o inga le am so la ta vale le ia I tutu le fam sinonga I Hamilton ma vai ia ma lo se fu ta lo fa Alofa, maloso fue. oi ia ma lo so fu ia o mai le tai ao Malulu foi ya, langonga foi yo nga foi malulu o ko nga. ia ole tauale ni sila sa e nei foi so te lo foi sa e malulu ina foi ia na o tu Australia si dia tu malulu lo nei Malu aku nga lulu manga yelo la e. ai la ia va fe foi tau ia martau ah tau ia martau wa la ia ne o tau ma tau malulu Ioi, ku ese lo ngo me I lo la e kawa ka. ai la Eu ku sil maliu ai fa. alo fo o le malo lo matou ni usila I le famana tuina o le aso malo lo matou a maori ya te le lo pe isi aso fa to malo lo yo to no nei tangata o politi na pe a isi aso se aso ana ma tu ai nei tangata no Australia ya auto Ma nga ye fue wai. Kalango mai foi le meningi. Lenga. E yai. Ya la ka wata o le Australian Day. oh ia Ia, o le aso la le ngā tu fue, e le fe alfange a podikinge. ai sa Foi la e o isi fa mangaku, ke le foi fia ngai fai. Ai le fa mangaku e isi a podike ingo ia I kulo wa Samoa no fa fonganga. o no le alitu E la ko ke ilu mangkua le the lost generation e kele kule apiusi usa kupula wa polikinga I loka ko maolinga. Ke lolopo wa ko makamaka le akanga le aka kifanga wa le vala wa polikinga ka unga ole le ele ngole ole le panga le wa poliki o ngale sa amakama ya ile mele ole apiusi ole ave o kamaiki ave ese kamaiki mai la ko ainga ai ave e kausi ka kapalangi fa pulonga inga le ala le fia ila rikira poliki fai mai o se aso ko fa manga ku mai ai fainga le anga nga fai ala ko oh yes moila ai o si bo fai mai le aso le anga ku ko kasi mai ai a poliki mai le aso le ai la vai ngai e makua ke e am fa ku fa la vela ngi aso sa ala ele leila le famanga ku le aso nga le Australian Day ngai o ngala o le fainga ka a poliki ngai tu fue ele kasi se la kongan le ka ko mai ka ko so mauri ngai la kongan e ova mal se fulu mon kupunga nga ese poliki o le mafu ang fo ngai le marulosi ai le mako waso oh ia wa tai tu sala to waso na ma mato waso le Waitangi Day ia e kusa le ya la ma le Waitangi Day ia ka ko winga o nei lai ni usila le maualunga o le atina ina ma le lango mo tangata Maori so se vaenga so I vua malolo ina o onga me umoka tine lola po le leina vai fa pena ni tangata politi
Oi, o le kula fongo ngai tu fue. Ala ver pe que fai se mele anga la polikia. Esa o ko la polikia ele kusa la maulinga. E ke le aku fa mangia ngai mawa a polikia ngai lo ke le iskanga. A e lo ke foi la polikia e fa pui pui. Ela. Pe fa pe a fie a polikia ke o va ainga a polikia ngai, pole le o va ainga la polikia. O ba ko manga o mia foi se mako a poliki. Te lo ana ele matua wa. O to solo veli se poli. Ana ele matua o to solo veli se politi na mo so tanga. Ia wale le foi a wa ele o mangi. Asa. Fa la le lave a poliki ngai pe sa wingi. Ia le ai ka fa kari aku tasi fai mai sa we fai langa fai pe ponga bale a poliki. Ka le pesa wa se. Manga ia maka uputu fu e wa fola sia o ka manga ia kele ka lo fai. After ya, tai la no fa lo mai, after lo foi da tu fa so ye. Ole manga kua le mere fo mai. Ele lua mai ya so nga fo inga sa wa le news ya o ko fale mai lunga au kilangi. Sa ma tutala no to fo sa we. Sa ole kenyo le mako. Oh, i talo fai. Ia nga i wakalu fa kwa ia manga ia fa so fo e si uso i me ka wa o onga. Sa. Esa o kele yo me o ai ka ko anga utu fu ia ka ke pe yo fa ke inga melo ka mai fa ia fa vale o le kiu mali. Oh, ia. Wa ula fa fa ala mo le anga i popo e fa ia le kui popo ile. Ia. Ia o ngā fu isa wailing ia la ngā upur ka o fika umuli. O la le mafua? Ua fu ia o inga whae eva au o le au fai ba. Ia. O ngai adura i ne whae ka inga o eki ko kai kūr ka ngā kaile ma ka whanga ka o fika umuli o le wā o lai ka penga pe o lai. Ia. Te o so whiri au wā. Pe a wha pe ngā lua. Ia a o lo ngā ke ke ele wā a wha pe mera ia unga i mai loa. Ia ka ora le unga i kaile ba au. La wau. Le la nga le fa me ka fika umuli le atunu. Ka ma fua mai nga. Ka ma fau fo ile mele o le feso ka inga ka ngaka o mangu marsani. Ia. Ia ke ma fau ile me fo ile ale. Ile me ola le o le pusi. Tu fue. Ia mo yo. Mangu fo yo le pusi a fa penge la popo amaka le pusi wa suar kai. Mo ai apu iki ma kol pusi wa pere kai e me fai foi nga fa pe fa nga se finge kulo a fa nga ne fle le finge ala pu wiki ma kol pusi fai mayor kenye o nga la fe so ka ya kumal mele o le pe o le kai o le kenye fi ka ele le pe o kai ai a fa pe fa nga le finge ala pu la ma ka tele mele pusi lo ngor kama wala su le kai. O ngai fe so ka inga nga le lau ele o pusi na le tou nu ya pusi al matou nu ele ai la se so ta inga va pena ia langa foi lai fu po fe menga mafu maua mai ko pusi ia wa ma ko pusi anga o le lau ele ai a fa pe en ko pusi o pusi foi le anga va ku se mea ia finga ka mala ma ko pusi ma ko ala nga ngu sa mo ia Sao la so. Nga foi wa so se. Nga oi foi lo kiu ke ngai kai au. Ya ave la so malo lo le. Oi, ya wal. Ma nga ye yo me nga fa so ma ye ese sengo la wala o pa ai ye ngai ka nga sa mo ka ko ma ku. Ya sa o le ya. O ka mai ki sa mo pe fe o ki ya va engola ko ma ku ele po le ia po le la ko ka ulanga nga yo la ko ma ku. Ia mo. O ngai aku ia e alanga lo fale sika mai ki long ka mama long ki nga o la mo wal pension if so ang yang ai. Le Willy vol tama wala elan tu pe poltina. Io a fu a kula ni me nga ku punga pa maston no fi singa ai nga. Ia e ka kele ki o fu singa ke ni pe fa pe nga o ia la ba ia long ka ma. Wala la va wala lu las. Wale la va walu le aso ia ai ke lo e
e kukusa ku umarkai minga i tufu e fale mai. Ia, sawa, te le fa pena Kukusa auto. ku penga fo i mako inga i kukusa i kulanga o kau ngā luenga. O le mele kupu inga i tufu e fia fai ngā luenga i mele o le fale ainga. E a felima se lau le me ke maua i kupongu o le vai wa umalo vai aso mua. Oi sole? E a felima se lau umanga lo vai aso mua ko kongi mai e mai. Ia, e ke fai ngā luenga ai. E kukusa ma le au vaenga le au recycle. A felima se lau. E ei la le si vaenga i offer kodu wafe. Sole? Al vaso mua mawai? E vaso mua mawai. E se mai ai lo ko kongi. E al pones. Ai la ma le au vaenga i kodu wafe. Ai la ma kampangi e whapea mai ngai wa manga o e ke aru se isi se ke whainga luenga. Ia, o ngā move umana ia le o e kampangi ma o mea uma. Mono wai. O e mo le vai aso ia e solid. I o e. Solid. O le whainga ngā wasu e ngā luenga kangaka. Pei fo ingo whai aku le skako kalangoanga. Wapule le kangaka whainga luenga le agency. Ilanga rate. Ia, mole sole. Sao. Yo te mana ia nei a fia e se mai na mena te no foi sui lo nga luenga ai la ave o company ma ai ngai si ni sta tam stadio fa no long mai. Io o le manga ia o fa pe ia fe e ai fo isi me ka ke fe kangi ai o nga fia nga leanga. Ia ai fo isi me ka ke ori ai o nga nga le. Ai o me ka wa o le sa nga le mutu fue. Ele se company na la to te o mai o nei ni usi la pe fia to fo mai. Ni ka tangata sa mo na. E company ngai ka fa ka rikari kwa ya o dua masili la e po angi dua mele ngai vidi mangi yang ba ko ika. Pero wa o me anga la ka fa do ko se ke o ana o dua kala ngo ai. So ya alo tele mo tinam tua tato total no so. Manuel fa o mo vai so je toanga yele lotu se. Ya. Toanga yele lotu. Yo vai lo fu o tu fu o fo lo ko ka nga ka fo le alu lo. Aisa. La ku fu ya fa me ko kongia ku le alo fa ku fu e. No go lo tu pe lo tu na auto. E ai ko anga kalo fu e le ka kalo kwa mo oi. O ki adu sipa. Alo fa ku ya o male ai nga manga finge elo fa ku fu e. Ya fa se fua. Se fua. Ta alofa lava o le whaopopongo tātou telefou mō le nei whai ungo le vaiaso o se mai el whaafonga. Ua whaamaonia mai el te mai ta i sui kom sena o matanga luengo leo le fionga papali i Mona Lisa tia e kete. Le amata su e le matanga luengo leo i tu sive. O se ta maa 5 sanga le matua mai le fio ango whanga poi se vai. Na iau one le ofiso leo i tu sive. Ma wha ai lo i eilo na wha o leo le maliu i se te maono se fulu tau sanga le matua, ma lo na atali i se fulu malewalu tau sanga le matua. Na wha ai lo e pa le i a tātou telefou, o se fe ese e inga e mafua mai i whanua, na afuai le nei wha lave. Wha ai lo e pa le i, o le sol tu la fono na wha o ngai na i se la au ma losi, mai ua tau tino fo i le te maa 5 fulu tau sanga, o ia lava na ia whaatino ina le soli tula fono. O lau wha wau su e ngā leo ele nei mata aupo. Ele por kalame au telefou ma le sunga le whailu tusi el vang whau whai el whaatua tua le tua sa mō watasi le aso ana nafi. Na ia wha ilo ele whaata o tonga ma le wha ngā solonga le tai biliona tā la na wha por kalame le vanga whau po whai mō le manuio le antunu. O le miliona tā la mua mua leo whata tia mo le tala whata tau au tua le tupe o le luafe luasifulma le lua ma le luafe luasifulma le tolu. Wa tui nā tuai le wha alo alo i tū malo te itasi. Mo la tau la vāti na e lo ave e la tau wha mua mua. Au le isi tolu tau sanga malo na tolu miliona. O le a fuam whata tia le malo. Se porka lamina ia pā leni ati na e whaatinu i nai. Ina ia awane i te tusa ati na e fausia i tū malo, ai ia sui whiwhiloi,
e fua i tua maota ma whaivalo filima o ia foi tu malo e meise o ta le ni manga vaa. O le unua i seliselenga i ele talo muolo whaanga soropea, e leo whaatalia ni tu malo e tu whaatase i se talo mua, ai o ai lava fio anga ua sauni i tonu i tu malo, tolu wha pe tasi foi, e whaatau nu lava le te talaina o ia pola kalame. Ua whaamaunia maile matanga luenga o soi fua malolo ina lana reporti la ta mai o whaamau mongo le COVID-19 furuiva, le whaau popo i leo se to tasi le au maali liu mai le to lua se fulu male valu sa iai, e se alu al toto e tasi le tau sanga le matua le soi fua, leo wa omalo naola, le fso ta inga ma le COVID-19 furuiva. Wala peta ele matanga luenga o soi fua malolo ina, e le atunu lau tele e meise o le vaitau le nei ma le nei fo i vai aso, o vai ai le ngā soroane o le malo le atunu e meise lava i whanau, e mauta ngase mo le pesi le whaamai o le fulu li te minei. E na ia tautua nā le pui ngā mo whanau na aiti, ona ua mai tau wina le mitanga luenga, wa maa mai le atunu pui ngā le whaamai o le COVID-19 furuiva, e le tau sisi o polo inga mai e inga o loo tui nā tupea, ma tui atua i teimi uma le mitanga luenga. O le pepa o whamtalanga mai le aso sante nei, i le aso lua le vai aso nei, wa whaamawi nei le toa fast fulu i lanto wa whaao popoatu le au pesi o le COVID-19 furuiva. Ma si iti ai pea le au whaio i lanto mai le atunu utala mai le aso se fulu male fito o mati na fia. I le se fulu male whaafe valu se lau se fulu male lua. O le toa se lau lua se fulu male tolu na fia mai ai lanto na whaimalanga mai atunu i fafo. Au le au maali liu, lea ua toa lua se fulu male iwa. O loo whaau popo pele numero sori ngā tu la fono e whaatino e nisio le atunu, e le sa i lia leo lātu tupe, mai te ngate fia malanga i ngā luenga whaavai teimi atunu i fafo. O le aso lua le vai aso neina fola e se tasio ngā li ia i lātu na au i nā lātu se leni, e te tau e na tu ua sa mō ngā luenga whaavai teimi mo umana whaapepa, pe ta i wa tau fia mtanga luenga leo ngā li Mosu e suenga ina ua lata i le se fulu wafe tā la, le se leni na la maua mai tau wha se wha penei, ma ua i lima neo leo le mata upo. O le aso lima o le masina fau leo ua fua tu la i ei leo ngā li lumo le wha masinonga, e tali atuai o la mo lianga. O tue la pata i meia ua pa au longo i tino Filipo le sui komisina o mtanga luengo leo le atunu, e na o le tasi lava le awala e mauti no ma wha maoni i lalo le tula fono, wa na o le paufo ilo le whaitu to o wata tala mō tālu sanga mō ngā luenga whaavai teimi, e na o mtanga luenga pisinisi a la manuia ma leipa. Wa mai a isi fo i whaamasi nongo i lanto na mō lia i mtuai ngā mta opu lava whaape nei, lea o lo tuliai o lanto whaasalanga le whalipui i tanu malala. Wa fola sia i lumo le fontanga le palemene le vai aso nei le fina ngalo le fionga le whaipule, ia ale vena ale, e whailonga lanu se tasio tu la fono whainga pālota. Na whaata atia e whainga mālota ruai, wa saisei te ia li imatama i tai whaipule, pe a toi fio e se mai vainga wha upu whai nofi mai ei whainga pālota, a e sui se vainga wha upu whai pe tutu to tasi foi. O le saunoanga manino a le na whaalia, o le tui nāto lona lea fina ngalo, pe le ono sila i ele whaatala noanga lo whaata a milo leo fiso whainga pālota, i le atunu uina i toi mawhai o na sui le atu la fono, o no lo noti ai le fianu ese mai se vaenga wha upu whai o lo i ai, a e sui se isi vaenga wha upu whai e whaamalia i na ilo na fina ngalo. Pe tai o whaamanino le te tai o le tua ngai, le fionga tuila e palu pesoli aisa i le malia le ngoi. O ia foi le sa ave mapale mia malatu wha atu wina le tu la fono le nei, le ana sau noai le fionga te tai o le tua ngai. A whaile wa ka le pea ia le kaukingonga sa whai. E ka kawanga koe fo ia i lato. E awala i se paloka fo, paloka lai kiki. E sa iri po feo i e latu finala. Alo ia ole ki uke ki alo koe wha makala. Le mafuanga wa e alo sei. Ole a mio konguranga. Na wha manino fo i e tui la empa, e le fau le whainga le ua toe ani ali mai in peo na wha ai loe le sui whai pule, sa tupu mō fo i mai o le tūla fono na fausia,
E pui ai le alia i mai pea o le suia e sui fai pule o mai le mota, o fina ngalo na autasi iai o lato i tumalo, mai ele o se whainga e ami o tonu. O le tulangana i me whapea le wheo ai, e le mawai ni atunu u filebu, ngā le whiku ia le me maua. O le mafuanga konguanga ngā whaiei le mele o le tulafono lea, a e sauloa. Ia e ku maua ia i se uma le paia inga. Ia le toe, na toe sa loto fole, toe alupo fele pati e te aviai. Le fionga tu le epa lupe soli ai sa ile le malia le ngoi. O tātou telefona, manuia le whai unga le vaiaso le tātou tunu soi fua ma ia manuia. Tala falava o telefon ma le siufonga lau mua mo le nei tae ao le asfaraile aso lua se fulfao iuni lua afe lua. From Linden in the south, encompassing all of Porirua and stretching north to take in the southern part of Kapiti, I was honoured to spend 10 years representing the people of Mana. I love and miss seeing those people on a daily basis. Se vaenga o le launga whaamawai a le fionga Chris Fafoi i le aso ana nafi. E whaamawai atuai i lona a inga palemene o New Zealand. Malona nau ta inga ina ia malolo ma maua le taimi e mafutai i lona a inga. O whaafoi na ulua i ulufale i le palemene i le lua fese fulu. Sa ave ai o ia mawhaipule o mana. I lana sau noanga whaamawai na ia mua i whaafetai a i le tamaita i palemia Jacinda Ardern. Ma ia whaamanatua se la tuutuunga ma le tamaita i palemia na whaia i le lua fe ma le lima. E na te fua i fua atu le lima se lau tala. Mō lana whaalawi loa pe a whaia siva i le tauwanga a le Pasifika. E valo ni tofinga wha minista na ia umia e au fia ai manisio matanga luenga te tele o le malo. E pei or wha masinonga ma fe malanga inga. Na ia tā ua e na tele mana au e o se isi le tūlanga na o iai. A o aveo ia ma minista o fe malanga inga. I le lua tausanga ua tuana ai au whenga iai ma le COVID-19 iwa. Na mana tuai wha afo ilo na taimi mua i tutono le panemene. A ele i avea o ia o se whaipule. Sa whainga luenga ai mo Duncan ma Mark Sainsbury. Wha pea ilo na ulua i taimi upu whai o malo. A onga lue ai mo Phil Goff. Na mamolila na whawhetai se tasi sa avea ma sui whaipule Clayton Cosgrove. Whaapela na whawhetai le minista o tupe Grant Robertson. Na ia whawhetai ale whaipule o Megan Woods ilo na lango malana fisosoani. Na ave fo ilana whaaloalo i le sa avea mua ma whaipule o le Labour Annette King. Sa sau noa whaafoi. O lona tina e tele na mai moa i whaafale tui al palemene. Ma e tele na whesilingia ia e lona tina. Po o whea sa iai pe a leilo atu ia i lungo TV. Pei tai o lona tama na maliu le lua festival tolo. Na ia toi whaamanino le mafua anga tonu ua whaamawai ai mai upu whai ale malo. Ona o le fia whaongale o le taimi e mafutai malona a inga. Sa whaai ulana launga whaamawai i se au e mamoli mo lona to o lua malana whanau. Na ia tā ua o le tausanga neina tu e whaai poipoai malona to o lua. Pei tai ua te leina a fia fuafuanga ona o le whaamai. O le lua whelua se fuluna tu e whaamawai ai whaafoi. Pei taina vavao e le tamaita i palemia. Ona o le moomia leo lona to mai i poloketi. I mata upu tau whe malanga inga ma whaasala launga. O le pōna toi tatalaina i le St. James Theatre i Wellingtone, le asata punia talu mai le lua whesefulu iwa. Ona o le toi whaaleleia o ni vaenga na whaaleanga i nei mafui e. O le whalewa atoa nei le se lau se fulu tausanga talo o na fausia. Mana tā ua i se whaamatalanga al pulenga nu ua Wellingtone. O se fianga tele lea i le lau mua o na ua toi tatalaina mo le tele o whaamoe moe. E wha se fulu 2 miliona tā la le tino i tupe na whaaluina i le whaaleleia, ma le toi whaamalosia o le whale. O le aso mo i ulai o lo fuafua e whaia i le whaalau i loa ina o moli emo. Ma whaia i wha fianga e tatala i le theatre.
Ua tawhia nei mo se taimi le tu mau se tasi o au nanga ale pulenga nu o Wellingtone le au ina leo la pisi a tingi fangu i vai aso taitasi pe o na masani ai. Talua o no le afo numero tangata whainga luenga ia au ina la pisi a tingi fangu. Ua maua i le wha mai o le COVID se fulu iwa. Pe ona ta ua i le pulenga nu o Wellingtone. O loo maua lewa noa e mawhai ai ona tia ai o tau tatingi fangu i le Southern Landfill e au noa masi tutongi mo le taimi nei. Pe wha aputu wha lele i ka lona i le fale. Se ia toi wha au le au nanga le pulenga nuu. E sidia ma le masina ato ana tau fia i le au ina o tau tatingi fangu i le masina o mati le ai o Wellingtone. Ona o le a fia ai o le au whainga luenga i le wha mai. Ua wha maonia e whai pule a ai o Wellington se fofuanga wha i tō mālo. E whai alea mo whatala noanga lau tele. E tolu tau sanga o whai a pia whiwhina wa inga. Ma whatala noa le fofuanga o le whausanga o le a ai mo le lumanai. E whai tau wawhele numero o tangata Wellington. Ua mai au na tuina atua la tau finangalo ese. I le fofuanga o a ai. Ma le taimi mua lea ua ese masui ai le tusitu la fono Wellington. Talu mai le lua se fulu tau sanga talu ai. O le fofuanga le tuma lo ua whata oto i le taimi nei. O lo o amana ia i fo itu la fono le malo. E mawhai ai ona whatanga ina le fausia o ni fale fonga fale tolu. E au noa ma se malili e ngai sainia. O le wha moenga le pulenga nuu. Ina ia si itia i lunga le numero tangata e anga i mai e au maui a ai. Ia i le vao le 5 afe ma le 8 afe tangata. E no nofo i le a ai, tutono le isi tolu 10 tausanga o lumana i nei. E ai nisi o fai pule i tutono o pulenga nuu. Ele i malilie pena au ese finangalo i le fofuanga ua fulasia. O le masino iu lai ma au kuso e ono tuuina mai ai tua le mata upu mo le whatala noanga lau tele. O lo fautua ina i le komisi fautua mo tangata whaatau kampani ele tise. Ina ia whaamatu o mai smart meters mo tangata lau tele e alofia i le motusia o ele tise i le lumanai. Na lapatai mai i le kampani o le Transpower i le asona na file atu nuu. Ia nofo sao ni le ono motusia i o ele tise i ni aso lumanai. Talua inisi o whawhitau li i le ngao singa o ele tise i Stratford. Na ta ua le pulesili o le Transpower Alison Andrew. E te leni vaenga whaalelei o le lato au nanga. Talu mai ni whawhitau li sa whea ngai ma le kamupani. I le masina au kuso le tausanga talu ai. Le ana motusia whafua se i ai le ele tise mai whale tolu 10 afe. I le aso pitoi malulu o le tausanga. E au noa ma se lapata inga. Na fautua ina fo i le Transpower tangata lau tele. Ina ia whaititia le whaonganga o le ele tise i tutono a inga mo le taimi nei. O nisi o a inga na whaali lo lātou le fia ona o le leo lau a lātou vai vevela i le tae au ana nafi. Aina tani mai Andrew whaapea e le o le lātou kampani e pa ui ai le vaenga lea. Ai o kampani e nafa ma laina ele tise. Tala fōwia ma le si fongo lau mua mo le nei vaenga o le tae au. Samoa ea, tautino mai, pete lofa, e pene ai, lau matai male, le fatu lau amata, walau pele sili, le lopea Samoa. Ia malo whaftai, ia pion whailo atu le, tai whapto fwoi mo le fionga minsta, o las malo lo nei ia whaftai o lo mou pele ave no le fionga upito e tala no me le tato o nanga. So i fua manuia lau fionga upito malo so i fua? Ia, so i fua manuia lau songa tu fue mal to fisa mamalu, tai fwoi mo le ngaluenga longo pui ali i fwoi le tato o tunu neita e au kou. Ia e o kolo fat fwoi i le tapo ingal tato o tunu.
ta po inga fo isunga I whaatenga inga me pa ia lau penga luenga lea tua tupu mai al tātua tunu. Ia wo fo ma tani malo lava le soifua manuia. Malo soifua pito whaftai malo du tātou malo lava ngā lu. E o fol matou au whalongolongo I nei pe o spero whetai lau vavalo na o le fitu ai au ki la. Nia le sa o le leia. Ia me ka ke o aku I karai ke le tae ao la so. Walaile ina wo umona whai ngā lotu hoi I au ki lani I le tā penanga fo I le a taliuru whai ngā malanga I whauau I Rwanda. Ia ngau lelele le po wale fontanga tae au fo ma le minsta tupe ma le tātou watino I karai seke. Ai o ke kaungo aku se walango mua ko le poko. Eo ia pa ke le paulo masunga I whawhenga inga sai ai ngā opu a mumu. Ia ngā langa uwhai ako ia ai re ia makaraka ko maka upu ele le arfa mangingo aku. E fiku ai ia ia le pola mumu o le pa. Ai so ia o langa kau ar fiku. Sa o le ia na tau le fitu. Ia va tai mo lo tai lo fionga pito o le so malo lo mo le fa mna tu matariki. Ia. Te loe e na le fia foi ni sila mtanga te tu pe pisini sia loe ia sa no ia fa mni no atili le va. Ia le ai ole matalo le so malo lo fa mo ne u fa tu la fonoina. E fa vai I tu manga nu fa maus. So I fa palangi it's the first indigenous public holiday in New Zealand. Ma neila le sa te sala lo ia I te papa I Wellington. Ia mai o le lava fo u fa lau I loa I tele o pito nu fo na amata mai ele fa I longa fo le matariki I au kilani la solua sa o we at fo I ngati fatua ia o nei o le o te I Hawke's Bay ma sunga ia pale tulu ma le tātou watu nu fo I le tamu whainga fo I fa lau I loa le health man soi fo malo loina le tu paoli o le tāua la nei fo I so malo lo ia ka ora to o le matariki ia a tatou foi I le Pasifika o fe kuange o lo o sila mai foi mai mo ia tatou o tunu mai Pasifika fe ku ka iala ngai pe ona pe talai foi ia I to telo tatou o le taua ona o le wa makanga fa o nga le anga nu mau e fa so ai ma fa tonu foi I le o ina o nisi a wale soifua manuia le atunu. Ia wae iwa fetu nei ua pa o ina le matariki. O fetu ia pe o le amatanga le rau sanga fau. Ese po I winga o fetu ese o le waita, waiti, po utokawa, ururangi. Ia o le ua o hao I te tonu a onga. E fetau I la ma le mele ua fufu le malo le rau sanga fau rua se lo su tonu. A matailona o I le history of New Zealand. O talafa solpito New Zealand tu tonu a onga. E a pia tuai ma talafa solpito ko il Pasifika ona e pe o le ua avea New Zealand ma ona taltonunga ma mau sali il langona al maloia. O New Zealand o se atunu o il Pasifika. Ma telo mata upungei. Ma mea ta muli ta I tato. E a ngai mai Europa. E a ngai mai Britania. Ia peila o le taua ngā o I foi. Vei manino le mau. E ui lava o tātou le wha mana tuina New Zealand ia matariki. Ai le Pasifika atoa o lo o whaataua ina foi ia tūlanga ma le vaenga foi lava I whetu ta iala. Ia e pei le o wha mamafa foi. Ka koupe o kelo isi kai pe o muri lava I mea pālangi marka pungunga. Ngā o pālangi e malama lama li lala. A le ua vea nei a o onga foi. E wha iloa mai mau. I le ai tāua ngā nuku, tāua tāu whaasoropito a Māori. Pape nā fo ilan tauna whaataua ina ia tātou tala whaasoropito. A wār whaamalo si au, I alom whaanau ua avea New Zealand malatou ngā whangatou mat. Ia pēti talatu na. Moni le sa noa, ma le tele le vai atu whaataua ino Māori. Ala whionga pito le vaso nei le whaataua, il so I fo malo ino fo I le tupau ali, tāua tele le vaenga. Ioe, pe o le mele kupu I tātou ainga. Ia, e kakise ma. O le mai whaku, o le mai sela, o le mai suka, o le mai ngu. Ia, e pei o le ua whaama mawha e le mtanga luenga soi fua maloroi. Le ui atu matua lalo atu fo I le itu pāo alii. O lātou o tamā, o lātou o matai, o lātou o taikai o tātou ainga.
ina ia whaatauina le soifua maloroina tono tātou wainga. Sa o le mapuanga la, ia ele kasi se mea, ai ona o le lavai ele popolenga o lo maulalo pea le tui o le pulu i le nei tausanga. Ia a o le i whaamaunga po i wa mai. Pa mai e lua sulinga pasene o tangata alii, le tupao alii, tangata atu motu Pasifika. Ele au lia le ono sulinga tausanga e. E maliliu ona o mai, fa mai whaupunga po mai. E maliliu ona ua le tausi le soifua maloinga, ai ua maliliu. The cause is preventable illnesses. Lono winga. O whaamai e mawhai on kako kao, fia ma kikinga inga. Ai ongo le kako le kilo ma o inga i mea tau whai. Ma o le mea momuale e o ina te temingi. Whai uma tui pui. Vaccination, o le flu vaccination, o le misela vaccination, o le COVID-19. Tui tasi, tui lua, tui tolu. Mea po e o le a ngai atu. A e mana o e whairo tui wha o le COVID-19. E ma whai o nga whai. Ia ai olo ia ele popolenga langa lenga poloka ka ko malua ka sanga. Nge mea ua tau mai le fulu i le amaka pewa. Ai le o lava le malosi o le tino le tangata e ke enga le i le fulu rea. Ma fo angana le fai atu e whapeta. Ia ele ngata ilea. O le ngau mai ale au pautua fo i le au poto malata mai fa mai e tiau. Pa mole au pito e tau na e fai i tau atunu. E kipi le mo le tau mawhai mea somalie. Kipi le tau mawhai mea o onga. Ia o kapu e whaingo fie ale au onge i koe whaanga ale suka la tau ia. E le ngakala le suka whanguingo. A so se mea lava e somalie. E le whapea mai la i o kaku vai. Au koke mai ka mai kipi na ka mai ngi a wala mai ai o so o ka ika ele mo fainga o ia te urupua ele ke masima ele mo ia mo ai se sa timi ele se so na po mai sa ia vai ngale ia substitute longo winga e ia si me fainga faanga e fe so soni ai o le tau maspa le me le fa mai fo mai ma le au professor fo o inga a le leilo sila i lo tau mata o inga a faina i fo i lo soi fu malo ele fa pe mai la o ka o ko ai ia ko le me o le fai keke fai tete e ia me e ma fai o nga kele ele ai pe o kwala au ma fruits and vegetables ia a o menge o fo o povi ai me te po masima ia fai kiki mo me kauia le leikele mo na pango whakaskusa se o le kausami ale ka ko mai sa boa ele fa pe o le koru ongo ai ngale aso ai pe kasi a pe lu ai esa fai fo o le vai uli o le ngiu ia pe o kula a fai fo o le keke pangisi me so me i fa pe o so uma fai ai sa boa na o so fa pitoa la ia o le kamao a ingo ngiusila pe u pa solo ako i ka ko malaka ko le kilo la i le siku a songa fai ia wa ma e la tu langa na o tausia so fu maro roinga chili le pui a lor kompitia me tato va ai mamao sila i so walo pa nau ina ia umio la to so fu va mere fa mai e lua solima pasene o tamaloa ele o ile ono solima tausanga taluai mai ma fa mai preventable illnesses. Ma le fa mlatu. O le tato o singa feringa foi le fa wo ma Samoa la se te si vai ngai fa menino le tunu me se le nga yo tato tala mai tua o Samoa o kusola o fio. La so mo o kuso le na mai ele vala o le fio ngal pale mia mo se malanga fa pito foi le malo ni sila. E fai ai o le so foi le mo o kuso o le a mata ona ta talaiva lele anga e ki Samoa ta silva lele de asto il peningei ale ka silva lele la pasta silva ya ia ole nge ke ua la ngale ko kelengi si famai o la kofio o keningei ele i mau pu pe ko kele se au malanga pe nga le au polkiki o e mapua o ngale popolenga foi o le pou le kaka langa foi nge me o ka ko aku ma ba ku le fa mai ma ele o lava ka pena fo ele ka nga go so ko maloi ia mala ko ia ele po le la Samoa ile songa ko kele ko ka ko Samoa ia ele o lava ka pena mai la ko pela le kulanga nga
a le aso muamua ma le aso lua o le kapengapenga atu i ai e le mautu pe avanoa le keonga le palemia ia a mata atu le aso muamua au kuso o le valaulia le malo au ingae a mata iloanga a ngai atu i Samoa o le vai aso lona lua o September o le vai aso le mo le Te Wila Festival le kapenga i le kovana New Zealand ia se i toe mautu le lei ia kapenga nga ia ka poko e swala pule atu foi da a maua foi le avanua e lo manari ia pa malu aku ngale au pai pinge lava pe kai kau dua mai ku malo pe a maua le avanua ia o le fa tali se tali mai Samoa pe fia ni tanga faina la to talia i se taineta malo ai ole aso ne le malo lo matariki ole aso le so lulu le so lu furuiva o le masina ne o juni o le tons furu le tau sanga tatu le josi fonga le mo le tio pasifika mo mo New Zealand e na fa o tolo tu se vala dia tal sia tia no ai lo fio wa avela ka fa ngoi ono le vai aso foi lea o le vai aso e fai ai foi e fontanga le para meme o le aso tonu lea e haudai o account po foi tonu le committee al para meme pa tau foi ele fa so ina tu petua o famo moi ia mau pele ava no tau te telo e era misi nga asfanga ui fa taila ma lo ko ia le tau tu an tanto le tio fa tai mo le maruenga taua e le longo ina foi o tanto o tumu mata o se tela vala mau nga le ava tu te tonu po el malo o le fa nga ina o tanto nga ngana ia la leo e se o leo ko sa nga le mu mo pui mai tanto o tumu le ko tau sanga taluai ma o te tau na whakawa inga i lava, whaanga inga pe tātou nganganga, i sose tata, ia ma sose ala le fo. Ia ma ia so ni malo na lo tau pala ia tu te ia ai fa te tele la o fiora o pito mo tama no. Ang ko ilanga ngai ko ke ui lava i le Access Radio. A tonu se taipi. E ao ona alo ia mai se total sanga ana i le mingska pole o broadcasting. Te kako kiki roina ia te whapewhea o na maua te ala leo. Whapitoa lava po i mō le tātou lavanga ngana Samoa. Wa sa iei le fukuanga iai. I le amatanga mai poi o le tātou radio lea le PMN po le radio 531 PM ma New FM. O se le tiona o le a tau uma iai ma mawaia vanua mo leo ese ia e peita iane. O le leo lava Samoa lea e tau te talitonu o lea o nga ono to tele on tangata o ka upuma e tauna ui yala o mea la fono mala me tauna fai ai ina ia tapenga le lei se tau tapen penanga tustusia ia nta to ti avatula ia ile mistana ma avatu ko isela ngolango mtato mtanga doa ina ia matal fina unga la to ia mo se tato ala leo fa pitoa mo to i goni kon ia after tele manuel va mo ngo ia wai mas fai ngol va yaso ia wala lei se folo so i fu mai manuia ia fa tai le fior minsta ia la tata to pese si u fonga no mua fa tai lava Oh
oi sili sili le manongi ta utino mai lo ta ofi mausali lo fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la la afio oe ai aluita tu Yehova inotama tofa ina soifua langa alif sili le sasala itu e fa o Samoana e fa atosina yo anganga ya te o e sumalete ine tausala la ula fala wa avea talua yo e sungale mana mea be a fai ua elekea tu ai be sia mea etafea la puata no folene ita wai so se sili le la lele male fuaro samumu ete faata patima etuli ususu talalana o te whatalo whatu mo o whaalo whafonga le tunu ni tai au. Whatalo whatu le au whainga ruenga pa ia le tua tupu mo o le tatua tunu ia mal pa ia la silasi o le au whafonga alisi ufonga la mua. Ma lo lava le sufu langi mani tai au. Ia a tolu le o tatua o fo mo le whamna tuina o le aso whailonga ina fo ine le aso malo lo matariki. Ia happy matariki day pe for ima whawhiroa ia tu mani e fo ni aso malo lo mo to tele o tato ni New Zealand. Ia ai mawhatas fo msawlina tata no tu nisi o tato fo fuanga malanga luenga. A mese fo i auli ili nisi o tala lau lungo al vai aso ni ia mol silfia le tato atunu. Talofa sawlina? Ia, malo ar silfona fuanga masanga toi wha talofa atu fo i le malo lau whafonga nei tai au. Malo lavar soifua. Manuia fo i le aso matariki. Se i stata le FaceTime matariki a se i momo atu nei vaenga ia atu o le e o mal teimi nei o lo ia iani se o le malu le atunu o lo o mai pe tato ofisa ma fa o mai la to me alo fa tato sa ini nga tupe ina faie ile masina o le vai atu nei ia mai e o mal teimi nei wala talata le tools fu fitu afe tala le tupe o ma o tato sa ini nga tupe le ia sa fele fono al komiti fatonu i le vai aso mo vai ia na tala noa la ia le whaongango le tupele male ia o le la fai ese ale account tu ia le tupele wala le wha moe lea mo le wha putu tato tupe fai sa ili ngā tupe wale tam fai wha tausi fale e tu mwhatu mau ia ili tato ngā ruenga fonga lau mua ia leo tos futau sanga ia wo tau fo ina wha mau tu tato se no fuanga ia ma nei al fale nei pe a tato mau al fale nei ine o amata o na tele tato ngā ruenga o whaatinu tonu ma whau whalei tato pot whaasalau. Ia o le wha moe na lo iai. O le wisi vaenga le rota penal tato ofisa nei a wale whailonga ina o le tos futau sanga o le tato le tio. Ia mo ila to uma wha o tuetus wala ulia o le ono ila fiafinei e wha muta ile wha o mai whailo mai pe te a waipeli ai. Ia ai se avele ava no inisi o tato au whaafonga. O le tele o tausanga o mawai o mefa pene whaitei wulingi tone i o leo tato whaamotu nei pōrua. Ia pe ma nei ale avele ava no i nei tangata nei i le vaenga ni o pōrua. Ai fia maua mai le whailoa mai pe te a waipele i o na whai alo le fufuanga mo nisi wala au lia i ava noa i le lumanai. Pe ama lo se lau lea wha i o wala aulia le e whawa i ele tato fufuanga lea e mai e tato paanga. I o paanga fo i ele masani on tala noa ma tato i ngā luenga i ele CCDHP o le universite leo mai lato i o la e le avano e whaise lato fo i whaalinga e le 5 minute. E whaifo se lato whaamtalanga i le tato
whainga paanga I tausanga umbai. E o te atu nei, I o isi o lewa on tātou ngā lue whaatasi. I o isi foi uma o le to iai tonu o tātou whainga paanga lea. Ia e foi isi o lo fōma le temi nei. E mana e foi tata no tūlanga ia le tātou whainga paanga po a ngā ma le lei mo lātou. Ia e whai foi tātou whaafitai mo lātou ngā luenga. E whaale lei e polkala me lunga si ufonga lau mua. O le si a tonu moi o tau lea sa whai mai mea lofa litio. E mo tau foi e fia awai. Ma nea pe a matana le stala mai o tau suafa e whaunga malita tunu mero le ofa tolu walu lima lua o e tolu walu lima lua I wha tolu walu lima lua I wha. A wha pia te fia yeisa o tusi wala au lia a tonu ole awala nai whai ngō fia e umalo le fia fine I tai au mala sale la baba I le lisi o le atou. Na baba ai lo le atou le stala mai. Ia a wha pe fitauli numero ia o to umala atalia. A wha pe to tele ia tonu la isi awala fo I pe fai se me wha pe na. Ina ia whai ngō fia tape nanga I o tu le fia fio la songa fo uma popo uma le lisi mwhai lo ia o to mwhai ona awai. Ina ia solonga le lei ele fo fuanga ma le wha anga solonga le tato wha mui. Ala pisi fo le whai ngai luenga vili la tau nei le fia fio o whai umal vaso nei. Ia ma whai loa ma wha manino mai pe awai pe de ai. Ina awane mai mauno foa ia o oma ona na fua mo le tato wha mui. E whai asina ma mafo tau mawsanga le uli le wha mui le usta mai light lunch. Ia ngai tol sful tau sanga tau fo le wha pena le tūlanga ia le tato wha mui. Ia o numero na o le o wha tolu walu lima lua I wha. La vea mo tole fa foto Wellington pe to via awai ia a tonu e mo se ava no pe a manuia o pe a pe tūlanga o le se I whai ia wai la to e a fo e awai tato wha mui lea. O le si me fika mwhai lo atu. To tele a tato e whai asina ma mafa ma le tele o so soani le na au mai le tato le tio le so inga tupe. E le iese mana to sau ma stiu tusi. Na lo so mai lava tato whelo ia ma tato celebrate wha tasi wha manuia tato tol sul tau sanga. Ia na matango fiela I o le wha mui le aso lea. Le si vaenga lea a tonu na foto si sila lungo le tato Facebook, le tato social media. Ia sa ele whailonga sa mawal tato li tio nei I mai le tufanga whailonga a le Polvo City Council. Sa tatano mai ale pule no liste mina lo ele wha moe le vaenga lea ia te o vili mai whamai o e tangata lea o nominating o tato. Ina whatu le ia. Te le fo tau sanga mawai e isi au te wuli I tone siri mai tūlanga lea. Ia pe le tau o tele le ia te au le vaenga lea. E tau o le leo ngā luenga e whai mo le whaafonga lea tunu. Ia pe ta inana na ia le wha moe lea ia na fo lau o talia alo ia la tau wha alo alo tau. Ia le fo I whailonga le taimi mo leo tato se e mai nei porua. Ia leo o maua me le whailonga le tō fo I whai mapine wha maua ngā luenga si ufonga lau mua. Ia me se leo o tōs furu ai leo tau sanga. Ai mau tonu wale le masina a tō tato tōs furu tau sanga I talo tato wha sala lau. Ia pe o vaenga na e mo toi le na fo le tato polkalame Savadina ia la se atu nesi tau pu mo tau nei. Ma lo whaftai, ia a tonu mana ia fo isina pe o amana ia I fo ile ngā mengolo whaatino le tato wa unanga mai sal taimi leo le COVID-19 fuluiva a pe o leo tula I mai tato tau no mai nei le ayo polidua ia e tupo mai ia vaenga telo le soifuanga. Ia le sai ese tato sao ia I whaftai fo i ona ole. Da fai sao ngā sao tato o ona. Ioi, o tūlanga na sa ia pe I whaapitoa le tato o onanga lea ono le tato ngā ruenga sa whai moli. Una ia ma whaamalo si au fo i o tato tangata ina o e whaitui. A tono na e maua teimi na tato amata mai le lua awhilo sifuru. Sa tapunia uma ia atunu fo I motu e whaasalalau mo le ma polkalame e whaasalalau le Access Radio. Ano tato al Samoa Capital Radio whaasalalau. O te mantua le po le masina o Perila ia ai mo mai le emaili mai le pule o le Access Radio. Whamai a po le altulanga ia la tapunia ia whaasalalau mai le mwhain whaasalalau. No emaili leo whaatu. Te puni o tō le te puni o tō Samoa Capital Radio.
o le taimi tonu ale mo mia e tangata. Whaasala lau mo meo lo tupu. Ia ai no fole le pule avele I meri whaase ave nga le New Zealand non ia. E whamele I meri e le whaase laua tali I whapena. Ia whaase tali lo ele o le New Zealand non ia. O nai sa o afmasang. Me tonu ana o ngani mo le tio e whaase lau taimi ia. Ia nan whaase lau, ana poloka e o pokala me nai motor Pasifika. O le mea lana whai. Pe o ne mo le taimi na. Sa aveni so taimi o tātou le asfalili, ia whai e whaasala launga nei, tangata motu o le Pasifika le tātou ngā lue whātas. Ina ia maua e lātou whi au tā ua ia mo lātou hoi tangata. I le taimi lea o loka le. Ia pena amata inana siu na sui e ma tātou polkalame. Tau la I lor siu whonga lau mo ina I whasosoani. Ia watu whaamatalanga o le COVID. Ia ma whaamalo si au tangata ina ia whaitui. E o mai a le tausanga o le lua tasi. Ia na whai lola ia ma community festivals ia to o e ma le tātou a whai ngā ruanga ia le nto mai moe niso o atai lunga le tātou Facebook ma le YouTube. Ia ma polkalame na whaatino ia stonai o le aunga o le wha moe moe. Ina ia ma whai e o na whaso tai atu pe mātou ma longo atu. Ia le manu le atino po whelai whai le tuinga. Ia ma whailoa atu fo I whamanatu. O lea maua lea wano e whaelo tui. E pe o vaenga umana sa taula I elva ai ala tātou li tio le temilia. E o fo ila le drive-through le na whai. Ia sa tala noa ma le pūlenga ya tanga le fionga ya tanga loa. E tano le whai. O me whai. E so ta ia tu mātou po o tō le tio. E whatelia mātou mtala noa tanga te tono ta vale. Pe o awala na me tutiana na whai tātou. E le vole sa maua ni so saunoanga fo I au pitu. Ma nei a tele tofu tau tuina, mai mo pena whai mātou mea nai lunga nei. Ia au wala nai an whaatino tātou e whawhai ngofia I fo le sota inga matangata. Ia ma le facilitate fo le tātou le tio nei. I tai o e ka le sia. E la vea mai, vole ina ia mausea manoa mai whaisela tō saunoanga whaamalo si au I o tātou tangata. Na ia fo la ma se fai fe au to ke lau ya tu so poanga ia ma le fionga le ai komisina Samoa ia pe o vainga o mana tau foi tatu le to e fai me to TSS e fa lau tele la vengo fe au ia me to e talo ina ia sui e foi pe tafa e foi fina ngalo ni si pe sa fa de tonu la to foi tatu nu ia ma fai e tu ia tonu ngal venga o mana na fai tatu na va ve foi no lungo numero tatu tanga tele Indo tonu nei le lau mua. I le ivas 4% e vo ile o mona fai tu ile sa pe o le tāke le pōn tāti ana na whaatu ina male malo ina i tamu fai au sia. Ia o nasa vawe fo ino o i tātou nei Wellington ia o tamu fai ngau mele ngata e tātou le tio. Ia wha pe nā fo au nanga uma o le Pacific Health Services I lau mua. Ia wha amese le whaenga tangaloa ma la tō le whaenga luenga ili. Ile mautanga se ngase ile CCTHP ma falmai ia pe o nana ia male ngalwenga fo ina fai ele o fa fonga o tolo fa longo ma te mini wa ana le o fo o to e fai to tui e fo nu e tu ai ana o tato le ia le ala o tato va ile mele tu o isi le o mo ni COVID ia fa mai e pe ia le se mena tu sa tal no fo sta sta lo nei va pe o mena o te ia e testa kulista o na va tu positive ai le rola e furu, pala le maua le. Ia antono puipuinga o mana le tato o whawhaingo fia e fo. Ia pe o le mena le na maua le whailonga le. Ai mai fo pule no wa le te lan tala no I mai lo fo la to si la fia nga wenga le fa ile nga tene polo. Ia tono le ai Wellington. Malo, ia. Ai ono le uta tam no ile vaenga le mana I fo te fa manatu. E whai asi o ngā ngal fulu lea ta te whaalongalonga atu ia I le tō tele o nisi o waa whiai. Ia o waa wanoa le tui o le fulu. Tātou ia Pasifika 5 tau sanganga ilunga lea. E le isi tutongi e mwhaiona whaonga lea wanoa. Nā, tau sa valva lea tu whale o loa mato pito nu o roa pastalwai. Au te la tula e whai mela tu inga lea. O la tula whale tene whamori fia whai sau tui. Awe mai, na whai na ele stala mai. Tu le ai. Ia fa mai le po te alu le medical center na ina fa to ia. Ia ma ia saulo tonu I. Ia la tu lola ia. Fai lo tu la so na.
Ia pe ia le se mena tupu. Ta sia me le o fifi o lo atonu tele la fulu wa le o falo. Tui pui. Ia pe o me ia o isi fatu ngata a e hui ai ni po se falo loa po fe se no fuanga la tele lo fo ia tuinga ia. Ia a me sia o tole runga to le onu su lima pe o ne Wellington le o palasi mai la lo tau sanga. O Pasifika Maori 55. Ia 55 o tau sanga lo so i fua. Ia va eu na mo fail tu ia fai fua. Mo o tolo fai nga malo. Manisio company lo ia la to polisi e fai lo tu ia tongi la to le pidi. Ia fa mana mai nai mo la na no fai fua ia. O le fai tato tu ma sani e o tinga ina tele tato. O le o va e tu ne mele tu pu o kilani mai si fale mai. O fa tu mu ia i tangata o mau al fulu. Ia a fa pe pui oi. Ia tonu e lolo tele. E wale nta va ia tu fo isi reporti wa o fa fo ie e si fo mai mo me oni pepa fo ie me fa iona so sani istangata e oi after hours o nao. O nanga ie tua mai o ten whaingalwe. O nao mtua tu moala to o nanga. Ia fa pe na fo falma. Ia a mena e mo tatou ia le mo le mano e tui whaile tui whai fu e fua a e le se tongi. Se tongi. Ia tatam whai e ame nā noa. Ia a lea tatou te iei masalo pe sa e mai mua wa le lai le ono le tae au. Le nā matai whaasalalanga lunga le TV tasi. Whaatawanga le vaenga leo le matariki. Pe ona iei nei tau sanga mua ia aton le fu sa iei se saunoanga whaapito al tamai tai Palmia Jacinda Ardern e tatala aloa ia ma whailonga i nei aso tāua mo Māori. O le Happy Matariki o le ngā mihi o Matariki. Te tau ho Māori. Nā peo nei upuna no tau e sa o matamata i nere tai au. Ai foi wai pe fole me i o langa i nei New Zealand. Stei mo mole le o whae longa i nei New Zealand o le Temi o te whato sina le palota taloi, al whainga palota le umwai atu o nā sa whail fulfulanga Jacinda. A pale mai le lato whainga malo o la whai longa lo le aso ni. A vea maso malo lo New Zealand. I o lea lau taunu. O lea lau o tato Happy Matariki, ai pe ngā mihi o Matariki le mea leo e tato nei ono le fulfulanga lea. Ai mane e pawa ai atu nei le pukola me tai au, tau wha pulanga me o fitu ia iwa. Ia, se o lo fele ia mo tau leo le kuku le tele afa mo monga se lai matala se lai. Ia o isi va pe o le tina mala na fa nau. E fa pe nga fa ubinga ngais. Ia o isi va pe o le cluster of stars of fitu. Ia ai no fo le maoli e tu se la tala tu fatal fa so before la to fa pe. Ia fitu ia la tonga wenga. Tu te se la tonga renga fa pula mai ia vaenga yo na la mo to na matamata TV tai oni ona ye uma ya tana a ye tu langa na a ye fo la mai ngo fitu nei ia o ngo Maori uma le fa ngo Maori te le lope na ye fo singi me fa pena fa Samoa ai fa ni tato ngo Samoa fitu nei a sa ole awai te le lo ai to no ini ngo palango fitu nei ia ai pe ole ai si tau wa ya tu ngo ya tau tu le ngo o fitu tupu rangi o tupu ahu o Matariki tu sala o le fitu popula le la ne fa pe o tinale o fitu ia ia urangi o wai puna rangi ia wa waiti ia mawaita o vaenga umana fitu le fa mamrangi tai o i uma o isi au ngā mo le vaengo o le taimu o le tau o po i to tongo ai le la ngā mo tatou soifuanga ia o isi pui tatou ia o isi pe soifuangi mo le ola soifua lau le lei pe o nei whamtalanga whaingo fiena ia ai e maadi e fo ila whamtalanga i sa ele historian na postangata fo i so i mo meu talfa solo pitu Whailolan whamtalanga whapea. Tu sa o le taimi o le waitau sanga le tasiva walu sifuru. E o mai nei. Pa le amatanga na wa amatainto tau whaolola mai ia ngana maoli. Tu o maanga wha maoli. Ia le lawa o mai nei. Ia le lau tau nu. Ia lau to e tu sa le ua whailonga le so.
Butoi a tol sa valinga nei mauli le na tau le loa tu la tongana. Dia la ua tato malolo ni fai ma so malolo a New Zealand. Ya au vai la afa pe fai tau male tasi va valu tu so leva vai mauli fast food tau sang. Yo tonu tu spai la yo vol melena sa vali so le fa no ngai se ra el fast food tau sang a. Ya le vola sa tau mo na mauli. Ale la le o tau no o mana ia le o e pe o le amatanga le o le lato tau sangfo Maori le matari e tau lato o le lato tau sangfo o le niuia e lona winga la mo tatou sui fuanga wa le utau nei le fan manatuina o le so o niuia le amount lo inga la lu tatou sangfo lo inga o le masino wai e pa u ale o le se aso o le masino uni o le masino ulai lo inga la e lo tatou niuia le la fa malu ni a celebrate tau sanga le ngata ia uni lo afol tau sanga ia ma le tau sanga fo wai le amatanga o le e lo no winga afa pe o se e fai la to me alo fo le niuia ai le fai la skisimas e pe la si dia te lo walu fai le niuia wai lo ia o me alo fai mo a no was o la ne fai nga me alo fa pe yo e tau ne fai me alo fai so fa pe le ai o fa tele kisimas si pe le ai ma ne te le va vai at fo i le sole fa manatoi ya wale le umi e fa manatoi le matariki fiaso e tolu aso la e ya mai ya te lo langa e o le te mo ne le fa malu nei New Zealand o te lo te pela i nei poru ngati toa o le sa tato mana o e poko le arena le vai ngole arena fo le tato fa mo ya o ma le Maori poko atoa mai le aso sulu tolu enough e tau leo so ono e o unite celebrate atoa e Maori vaita o le teimi mo le wa amana ia i tono New Zealand la toas ai Maria foi vai e foi la su ngale vai e le o tasi uma i Maori nei tasi e peto lo nei si vai ngo Maori la e se foi le me e fa mo la to mo fai tau e le tau la to foi so i fuanga le vai ngana te le vai tafe mo le mongo pe vai la to le vai tafe mo le mongo ai le vai fitu le langi lo i si me ia le tau fa mtala mai ya la to te la Maori le au tasi i le vai ngana le foi la wa amna ia tato e fa longa le tau sanga fo a Maori e mai su ya la e pe o le tau sanga nei la o le aso ruo o iulai elena ia ele tau sanga lua fe malusu tasi sa fa malu ele aso matariki le ia tau sanga nei le fa malu ile so ia antonu sa tau fo ta malolo ia mane tau ana mai langa telim ta o tau fo long pui le malu le tunu ia misol matariki mua nei fa longa ina o le tu se maseli poti fo ia le minister fo of fasalonga o le te mo le ofifi te le vai o lo ngadu lue uma o TV o le tio e au tasi ina ia fasala lau uma ia por kalame o lo fai el pela na ia tau nei leono ia antono vanga na le fo tau fai to tato e watu na itala ia so ne fo tau fa pula a te tonu isi te mo sa tau fai so se si e malama le history portala tala on tau pulni ina ia mai fa tala no atu tato atu no ele foi nei mo atu to ele ia e tato se fa mtala ngom tau fa peni mai sisi e lavalon so le fiele ila to foi tala to uma mena ia wa atato ia va ilunga le lang tasi mele te tu foi tu mal masina ai le man ai te le lo foi tau pola le bunga le fitu mo le fitu ia pinta mo il polkalame den fantaia tangata ia sola ia wai ia ni kokolo le ia ni metutia fa ngofi ia na fa tau rangi o safiri fa longo le tino ia o pa o fa longo le talinga ia mal va ai o fongo tangata i me tu ia na lo le fa tau male sa ole e ma wai fo ia so mai sai e na vaita before tato tangata yo ia vai fo i pe o tala mi o tangata folau le vasa ia va pena ia ni me ta ia la ia na fitu ama le la mal masina la vai ma sabi na po tu e lo le ia fa ingo a pe o tala na so so ni tu fo ilim ta pule te le vai ngale ni ase
vai I foi se ta mista to pesele e ona fa na to le vai ngaluna lua Lo uatunu Samoa wa elalele lalele oi inu ole basa o te mita mita inu ese poso se mea ona ingoa ole Samoa ua beata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupulangai o te ole Sili lo loto Tupulanga Samoa o te ole ole ai nane sili au tupelo tiute pe ete alu inu mama o poso se te fatalo fatu le fafonga le tinu van luone o tato polkala me tau ni tala lo lungo va yasu ya malola vole o tate tala no la vai le matariki a masanga e pe le safa on long mai ne tau o fa so atu ia ni sunga tu foi mastasi fo iona malo fa tala no la tulanga fo i fainga faiva po le isa ye Samoa yaso ai o pe ole upole no fa mo tau so pola alfa Samoa ole albatross ia tata fa ai so o ia tata le lopo ole masalo mo la ufionga sanga alfa Samoa na o naman ole albatross ole si upunga fa ngale kof ale on manuale te lo Samoa akafa oi ole atafa kamu vole umi ayo na apa pepe mai taimio fa na tonua pe ona fa ilo mai fo I tulanga fisu e ingole tau ia me fa pena le mane tele po kala mina sa no fa no longo mai vai ngol po kala mina tau mane tato malu fo tato tino pe on tato no tu taimio mo vai o le sia ngana tato le tu fa so ia po la so si la fia le vai ngol so fuanga mo le vai ngol so fuanga ia vili mai vai si taimi fa so le lungo tato le tu ole telefo o tato fotuanga o tato au whaafonga. O awala i mwhaino tato whaso ai. Ma moe tato se si to mai o sila fia me tutupu taimi mai. Wa isi taimi atonu e te watu abatu a unta upele atu toa. Ia a ini se so soani mai whapea vai o lesi mele te mlatu e mafofau e wha pete mawa ai e whaongai staimi mua. I pi whapea nalta le fa mo mo tato le tio tato faso ai ia mo se man ma anga ni so mta u fa peni ai mane telefon mo longo mel po kala benda ta ya ole ia tau lo fo isi me ta tele ma fo le si fie mo mo ia malo ia manuia ne ya sole matariki na mehe o matariki te tau ho maori ia a matana o ta fa mali wa te me e mo ye tanga ta mo malo le wa e to a matana po to pa la nge fa maori
I te ua mai se interview I ai sau wha maoli. Ia na le lolo le tau tala wai le unanu mai ai. Sa o le ia tātou tāpena iei mana ia fo. Ia o lea ua wawe atu inisio mata upo Chris Fafo I lea ua mai a foi lana saunoanga wha mawai po lana saunoanga wha aiu I tono le palemene o malolo mai ngā luenga wha uwhai o malo. Mana ia peo le lua awhi se fulu le na ulfale ia Chris Fafo I tono le palemene. Mana ia foi le tula I mai Chris Fafo I o lea te mani tuole te mua sa tana noi foi lungo le tato por kalame le tiu. Mana ia o tato tangata mai ia mai mo pena Samoa. Ia ra wawa I te mina tato wa I lau tele. O me sili au tangata Pasifika. Awa ale fa pele pale mai ia foi Chris Fafo le te mina. Pele tu oe foi tonu lona ingoa. Ai ave tonu ingoa palang. Yo le suinga male o mai ne le se. Ia mana ia le usa so oi ma Barbara Edmonds. Ia wa le sa ia tangata Pasifika. Ia matal si ai fa wa pe nei ai porua. O le au to tele ia tangata Pasifika nei porua. Ia tato ai fo I New Zealand atoa. Ia fo pe o over le ono pe to fitu pe vie tangata Samoa la tono palemene le temine ia tu sa fo sa no nga Peter Samuel fan. Ai over se fulu tangata Pasifika atoa la ia le palemene New Zealand le to le leipa. Ia o te tonoa o tulangana le o amatan fa tu pla ia fo le no mera wa le o le sianga tu pulanga tato Pasifika le nei ia le o lava le o ina te talfia ngai fo ia tulanga nei ia ape o Chris Fafo ia o fai asina o lo fo ia Chris Fafo I te leo fo ia whainga tau o mata akuinga ngafa mai o le broadcasting and media o le sianga portfolio po le sianga vaenga I sawa ia o le immigration a ta o le immigration o te le loa ai longa I se minister fia lo ngafa mai le immigration ia tu ane le justice sinonga ma ele ni fo le ni tofinga la iti tofinga ia to inga vaenga ina ave ta ia Chris Fafo então no si te mi te vai lo fa pa interview mai ni te vai fo le o le telo mta o po fai tau ele la po le te mi fai mai ni me ale le fa tu anga na fa tu ia va ia na tinga ino ia le lo le tali tu o tu le te me le te o le immigration a tato wa le melena tupu le immigration le COVID. Ia fai male. Fale fo ia len tu o mai tangata mana no fo o mai le tawa mai tu pe sangata. E o le tele fa e mafa e palasi a Chris. E lote le au fainga runga malo ia o lo isi fo fanga fa fa ta ia ave a Chris. Ia le se mano longa Chris la to ia mafa fo po la me to no fa ile case male. Ia mai se fo ile whamasinonga lea e whanga solo le o le tangata fo ile a Korea Saute lea wono fo ma New Zealand lea le tau watu e saina lea tau fiofi ioi o si vaenga na ele oni fai unga laiti a wapo le fai unga le mistai fai e la vea tuai malmalo ma New Zealand atua ia o le mena le kia te nofo whapia talo fai ia le usa awa ayan manatu ie sa tau na wha malo ro ina utoi whai palo te taluai. Ia sa tau ana wal palemia. Sa utoi whai sisi o tau sanga so soni mai tato whai ngā malo. Ia o sa o whai mate te sinda. Ia wa ulete le to tele ni so la to vole le yese anga wa pese lava fo se sila fia nisi o mta upuni. Ia le sa wa ngā ia Chris Fafo. E mai tu e fo o lana background sa i momo. Ia o le journalist. Ia o ia e te leala na sau fai fasili ma fasili le au pokiki ia mo e la tu foi la tu mo loto e fasili sau mo loto tali tu ia pe yo le si me na o te lo na fa tu ina le pale mia o te mantua ista no nga au ye Chris Phil Koff au te tai te tatala no ila le ia vo te fa tu nga Chris Fafo ia o riana ye va pe ia mana yo tanga Pasifika ia pisa ule sina tanga te lea na lango ia Chris Fafo il termine pale mai o Phil Koff ia o Phil Koff na fa tu nga le ngo Chris Fafo ile na le na ye tono pale meni ia la sa foi folan fa ia lo i fa to fo i tu langa fa pena la to ia no so so ni lo nia
ai ma eu fo le soifuaga lua o le fo i alo le Pasifika mo tatou a Samoa ia tele ai galu e faatasi ana i tagata tokelau ma Samoa e favalalata foi latou a faiga faauō i Samoa lava latou ia tuso tatou ai tasi o ai nei ai faalogologo foi polokalame ana i tagata tokelau pe o le tatou fono lea na faitalo nei ma Pacific Broadcasters ai faailoa se tasi o tinā faasalalau o nive le soafa o le tinā lea o si taimi atalanoa atu la tagata e faasamoa mai ina faasamoa le o latou polokalame ala ta polokalame tokelau le le atale o nive faamatala mai o le tulaga nai ai mai nei me sili ai tolo pulo ia Christopher foi male te fainga tau ni nga luenga le tu ia ana tamu fai ai fai ia o lala wa fia ni ne la wa matariki fia ni wa o matu so ia la va no e fio i musiana ainga so na ainga fana ia wal mele tu pu inta te por kiki fai por kiki ele lava se te me ma futa ma ainga ia wai o si o te ma ainga tau lui mene o le lava le te me ma futa o no te le nga luenga i fai ele ma me tau sia ia manuel fa na fo ia e fa malolonga kusla to ia te tonu e fai ave isa na tofi fo le po se ampasa po se ai komisina se me se atu e o pe te wa ave va se ia te fa fo el Pasifika ma an mana fo lon to lai mai le na faina malanga mal te mai tai pana mi ai tokelau ia le faingo fie o inga le o i tokelau pe a fo mai sa moanga ia le sam faina malanga ai mai se mitanga tele ana tanga te tokelau vo e me o vatu tama fa na o tokelau e o to mal pale mi o le mista e o te mina na tu e mo me alo fona vatu ni New Zealand a me tokelau to mana ia o le tūlanga nei, o le tua o Chris Fafoisa manga lulu e le komiti na e Fafotua sa iai te mila le ufisoa o le advisory committee, o le tua ala o Chris Fafoi sa o ye sa fai masui mai local estate e te le ala na whilo e fono na ka sau nei o mandiu le tua ana o ia le mana i te le talanga o le mea la lela o le te vai tu le i au talfoia ia si vaenga le o le public strong public media si ta o to le singo o le sina vaenga le tele ale ngal venga fo ia a Chris fa fo in fa ye isa ele tangata sa fa pea o ye ministale e fa le bla wal fo i son fa tala nol mata o pu ele i alo i to no parliament na nei wa na e se lo male abanona ai tu lo e Chris fa fo tat le laf tat no ton ko ngam ta upule ele ma fa ele minister na lu fatala no se mena saula ia ave fa fo ele i loi ele i fa lo ia e tono parliament po le fon fetala ia ale te fa no ku sa mo mele te opise sa mo la ve si me fa pe e se minister wa lu tala no i si me ia ala ele i fa i lo tono ia pe o le me tono ala le na tupu ile fo ile fa pule le e na le lona ave ia Chris fa fo ia e avea ma minister o le broadcasting ma le media o le tūlanga la pe o na iai ia o manela na te pena e Chris Fafoi o te loa e to te lea tangata la fai tio e nei fo i fai unga lea ia le wala se Chris Fafoi la to fatelia leo la to ma pisa leo to e popole a le wo mona fai mai le paketi le malo o wala fo fanga me le o le nala wa ele ngo e tasi tu fa tasi ia le ana o nanga le to New Zealand TV and said ia i se tu la fono le wa mama tana tu sima tu ina tu o le o fai ngo o le Aotearoa New Zealand public media ia te o le ngo se mo monta to wa le AN said PM o to inga acronym na po una la fai po ele ngoa o le tu fa te singa la i o le Radio New Zealand o le TV and said ale la fai pa anga to i mai si de tio tonu New Zealand e uia to i la lo fa madwa le tas ale la il fo fuanga e mo yo le ngona le la fai ngoila to ale la tuma o te pe ngoa le o le TV and said mo le Radio New Zealand I have pe o subsidiaries to so le
le la fa ingoa le ta ua fa piritani o le crown entity po stasi fo yo o ngadwenga al malo ne o fa ingoa fa pena ai va ia umala ia fa sala lo ia TV male tio ia le temine se menino le ato le vai vai le lopo femela tu tato le vo le PMN le Pacific Media Network ia o le tato le tio nei awa o le crown entity le malo politino le fa vai mai ia o le not for profit organization vo te pe o tato ai si vai ngai o le la fa tau le fa tau o mo me o pisinisi fo ia mo inisi ala nga tupe e fa tupe ia vai ngai ia tu sa pe ama le tol se la fits full miliona le tupe le o mo le fa mato o mai mo le si fa tau sanga e fa nga yo ye na nga luenga le ta o operating expenditure le ve tu tong tanga fa nga luenga o si ta o mena ai fa popo mo le si tol se la mo le 1 miliona e le tupe ta o le capital funding por tupe le fa ta o aseta o fale o masini me fa pena ia o tupe nga e fa mtu mai tonu le e fai o mai nga luenga e fa tino le a fo le company fo le o fa vai le malo e mal fa mo ina yo tu masino machi tau sang fo yo pasil tu la fo no le fa sa vali ne ina ia fa tino i lole yang al venga fo yan malo e lo no winga o le tau fa le malo e fai uma mene manu le fa ngo fia la to no pasia ia pili ma tu la fo ai le o lis fa nga palota wa ni rope o lis termina ai fa mesis fa nga malo o le ese majority o le fa la to no pasia uma wa de la vani no fo la to pasia o le taimia nei unai umai me nei manu le ia le malo si angana e pasi ai tu la fono e fai e fuanga ia mana ia o le ai tau baba ai fo la tato po la sia fiango tato li tio awai o le o amatana baba ia tu le Radio New Zealand male TV wa amata ona tau apane fai nga luenga tato Pacifico nga luenga fa sala lau ia o matau dia ule vana anu tato ia me tau pa tau Samoa fa pena le Radio Samoa o kilan ia ni fo lau tau apa moi palangi ava tu me tato ia me fai la tano sa o to te fa la vela o to fai me fa palangi ata tia moi me tau pu Samoa le von matou fai o le o todos fu tau Samoa tato fai nga luenga e le ai se me ala to moi fu ma le na mo ai fa san la ngai fa Samoa ia a tonu ia pe o fina unga na le fa mana tu ia pito a total tano tonu pa ni meni mta pu fa mana tu ia o si fongo lo mo le fa vai ele ia mo se sin sa so ni mai fiuta wa na tu o yo me ne o le ta wa na tu ta wa na wa ia ma nei o le so fola na le o le a fola si ai le pili le ai le pa mene ila lo le tangata folia Willie Jackson min star folia wa tau aveina mo nei tai mai le sunga ia fa fo yo ia mana ia tu so le si foi na fai longa o na nga ia nga luenga na fai ai tu mo fai nga malo le ye ni ia mo le a fo i tal fa so pito New Zealand na tu sa o le sa e tan no sang le vas tan wai ile sta si fo i minister ele tamai tai fai pule Pacific Samoa ele tolanga fa ia ina la we tai fono a le vo tal no neva ya so sta si fo io walo Pacific o le e mawa e fo tula i mai tono ai watu mai nei mana ai watu nei porua nei porua o la te fa longa ia pito fa pe o ngai ma ngile ia so la me tanga te foi tong tele ia o i nei porua le ai lai tu finga ina ia ai tolu ia o le broadcasting o le justice immigration ia o fai pule la lo nei porua na ele o mangil a vai foi le ia papo edmeneu nei ia la o te fono ele vai nga pale le komite fa pale men le so e mo me fa nga tu pel malo ia ele sta mai to finga na sa vai ma pa pro ia la fo ni por lo fo o nei mana mana ia tele ia mana ia fo e sele mawa o fitau ile mele o melta to le tio tonu o mena e mo tau langa ine io e avo e fai am fa mna tu va e tu pena fa nga vai fo mo se tu peni le mane fo lo tu on ta pu le termine o mo to ta i mo office pa pro edmen
Ke watu se quote fia faina la to por kalame fa a fanga solo fo le mo I tai vai aso. Mo se ava no e sa o eso se vai pule mai fa tala no ai po se fulu pe amal su 5 minuti. Io le la tau ave se proposal fa tu pelato parti le lipo. Io no mai le tal no mo se tu pelato le tio. Ia vai mai te le ngal venga le foi ai le tu. Ya na. Ya ole wa va tu fo ile e New Zealand. Ia e fo ile fa poponga o lato whainga malanga. Ia me se fo ina ua toi amata lato. Tatala wheo inga. Ia me se tūlanga peo na iei fo i. Nei tai me tau tau pāsese. Ia. Na, ole no mo ni fo tan nonga tai au tu fo to tele to hatu whainga luenga e so le company le. Wa ho le tai mile na ta fio mai malanga vale. Ia ole mfaina tong tanga whainga luenga. Ia release lola ia pe fa malolo na tanga oisi. Na tu ele ava no e le lato le stala. A to i hol tai mi to nga to e feo i vale. En to e nonga tu le ima fo i mai. Ia lau umo to e mai le si tolu wafe ea. Ala isa ili si yafe montu. Mai lola ia malato o le vai aso nele to tele i malanga la o fa popo le si fa se fulu afe mono fo i malanga i feo i nei vane. Wale wa matan to te tala o tato you know borders po malai va ia atumut em fai ento feo i tato. Ia ai fa popo i male tongi o pasese. Ia saulo malato fa i dinga. Ia fa mali atu alang o fa ia sintang ta o le pensini o feo i mene o vale. O te ila fai tau atu. O isi valele la ene. E o val fast food wa fe fa tu mo valele. Ai alo tu lau ta vale a se lau mo tup ta la ti o ya. Ya al tu pe fa tu mo valele. Ia o isi valele le dreamline le fa mai e was fu no wa fe ta la Amerika. E fa tu mo le tandel valele le. Ia la o pasi mai ata to le tau lo inga le sa fast food wa fe momo si mai ale tau le o ne le tau fa lo ina e was fu no afeta la Amerika a fa di ta la New Zealand over se la wa fe ia no fo la to fa mai ia mal die o to le fe le la pasi to fa so mai wal pensini le non fa tau te fe lo ia le o ma to le fe ia to no e tau vola al fino ngale wa ale fa tol pensin ina le mfai le na ferwa le mfai sa on sa ya o pawana on no fol fale on to ferwa e silen malanga o kilani la chalata tele le tongyo o ngene ya mana e fo le boilo at e mai ane ai atono o me fa pene e o le me i mo company ni o le vavi o le si o le tau mene ai asa o lo tau pensin e fa ia sine toina to sa lo o le tele yo fa o punga fo ia tau fa matala i toina pa u mai na lo na tonu ai te tato ai lai ta wana mata i tuina ne ai o company wa le fa vai o i a fasile tu le malo e fa se fu ngai e fa mai ia na no business e le sta no ma to foi ma o business fasile sa tau no fa na tu ya pito ma tau lia voi tele tu posene o share al malo le i company le tau na il to ia fa i se fu tongi pa se mo tanga te lo tele o va le fifia le foi pa le parot e foi ali si parot o le to pa le mai le pa pa sa le ia e man to foi le vai sonele sa ile ta upu ile o le ta tal no ile New Zealand ile la to le sala to fa ia fio o va fo ia le na o ta sinam ta plena ta wai fo ile o na malia e mo ai malia tele le ko nga luenga e fa ni nga luenga e fa mele pulisi sa ia ma tanga tele lo la to me la fa ia la o le company ele vai nga o le fo le company vale e fa ia la to ia nga luenga mo isi atu no fa ai fa ia to mo nga luenga e ave e fa nga isi nu le o ma sa wa ina istanga to isi atu no ia mo lo so nga fo la so ia fa lo atu ia ai talile ia fo le minister vai fa na tele lo ia me tu ai fisilia tu le pulisilio o le New Zealand mai eu tele lo fo ia una fese me fa pena ia ona o company ti tele atu no sa o e lilo
au company sos compania mo organization o le pulisili e lo mo general managers o la to na va ia la e fono la le pulisili mo general managers o ngalwenga le general manager o pulisili me tu e o te ofo o le vana fai a le loa o te loa i stemi tano e fa pe oi e me e fai te le lo po o si da fi fa pe na ta nonga tanga te o te aiana te fai se tala o mangalo te ofo le ngalo ya le fa sa o le to fai el vaenga na Samoa foi tu pe le company ale New Zealand ya le fa sa la ngai tal fe ngai i la lo ta to New Zealand e mo musu te le ta to e sta to sa i me sa wai na ni si o tunu upo tangata ya na la o ta fie le to fai le ngai wenga mo do ya sanga pe o le si tele yo report sa fa nga solo fo nei va yaso a o le si vaenga fo ile sa ma waia fai ungon ni fo i yaso o le lava tatou te mole mawina ia sa wanga po o aia tauni nei tangata matu le nei e pe o lo o sa waina lava ia ma le isi tu langa o nei tangata fai ngalwenga po o o le mo atu va tu li po tile sa o mole ngo vaka tautua o vaka tautua le si o langa le la te va ia tangata so swani fo ilele ia isi la to fo so enga se la fa so fitu mo o fo io o solinga tu la fono fa pena mo wane la to i runga i Aukilani West Auckland ile tau sanga le fo lua se la u lua fe suiva mai o mai nei o lo fa tu ia la vale no mero ila to io lo sa wai na o la to lava ainga i tu sai ma report ile tele o time awai o tele o ainga e tau si tangata o ainga o tala to tangata matua ia fa la vioisi ele o fai le ipe tau si le na tangata matua ia le wa tuli mata ia tanga benga me le o le ngale fa vai o mutua inga ngalwenga ia o ele ministry for seniors ia me nei momo ele ia se officer fa pitol malo va ia tangata matua ai ono fa tupla ia pe ole soifua to tele ila to ia nana fa vai lo le vai ngale o malo vai ia fai lo musu nga ia le wa mawan to tele na tanga te sa wai na le ole balu su lo su lima ia na fa yo ila to na refer pe longo ina tu le tanga wenga le o tu lango sa wai na e ona to ai ia mele ato no e mota to fo I wale tele tato ia wa ia e to ai nga na tanga tamatu tua ala lo fa ia o tato no o le vaka tau to le wa mai dengo le vaka tau to ia un tanga ta Pasifika ia si tanga ta ia va ia la to ia ato no le ba wa tato le ia o me ale e fa mai ia o te ru fa le tanga tamatu mai va I mato wa ho la la nele ala un to ina malo mo to you know lo na to ita va ai va ita ngata ai ai le fale ia sto ina masilo matu o le ia pe on naim ta puna un fai oi ol vanga le o le food stuff se le te ata ia le sata la no tau fa tu langa le malo tu la funa ia la to mo le te lo tau o lo le tinga ina ita to ale o so ne wa tau tala ma no mai company nga ruwe malato ale me sai mo e fa sa la to ia la to suppliers o le fa to anga le fa to lo la to mai company a fa pe o ta to le fa pa sa na e lu fa fa nga pa nga se si company ale wo ne fa ma po mo o mai ta to nga lu fa tas ma foi lo va e tu to ma le malo ma fa la ma le salu o sa tanga tani sai pe fo I le chip le mo so tu el malo fa la tu ia o fainga ia me foi na le o le chip board le fo va e tu le o tau fa ma popo la to ono le mea le o le foi fa le so no tinga ino tanga tala o tele tango time fa le ia mo fa fonga la tu ta to por kala mena le o fa tu fa tse I mo neva yaso manu e tele la vol matariki me si le o ta to mo ma wina fo ta to nei ta to office fa sa la mo to lo fa fonga mai ia ni fo ia vaenga ta o tal fa solo pito New Zealand levana ala langa nei ma tangata whenua si tau tua nalma to aso ni ia ele ia mo se si talinga fa talinga tulia ele o mo lol fast food aso le o tau sanga le sa fio so lo ai pe o le fina o
ya le wa amna ya i man wi mo le ya so malolo to te lo to ya le tio ye fa nga renga le malolo ya so ne ta no fo malolo le to man wi te le fo fango le ya so anga ya fo sa pati ya mo sa no te no na va ya so yo te mine ya to fa so fo Yesu ole puna ole ola le wa olai olo ao o te mapuai ifai ata tunu por kalami le tala le ununga le va yaso le teminei ya ole por kalami ole asi singa sa uni le sunga le to ina malolo pensione Reverend Alta Risati sone ete le fa no ina to lo luita wina foi mai le tino fa fatia ta mai le yolanga usmel va fonga tato por kalami te whadalo whalo atu i le mamalusa o le whafonga e ne whutaiao. Iau tau sama pa ia ma whaingatā, mai maunga te tele se iau e maunga iti, a maloso i fumaua, ma lau tau langi maina. Whadalo whatfo i le tapo inga i le mamalu o lau au sinasina i ta mam tina mātutua, o tātou matua tausi, whadalo wha i le mamalu o whatau tolia, i ngase, tainane nisi o ngotia i whanoanoanga, ma le loi fofonga malingi. Tālo whalama, malorso i fua whaloloa, a taile on sai ma lo tu taliti ngā ma le whātoa toa a whenga iei malui tau SS o le soifuanga nei. O le siufonga le nei o le lau mua Wellingtone ma lana Polkalame Masani o le asisinga i ngase i asfrai le teitasi ma i le sifulu tolu sifulu i le sifulu malitasi i le tae au. O leo le a tātou tapua i le tua. O le tātou fisoswani o i le suafa o le alilea o le no fai le langi a toa ma le lalolangi.
se o tātou talo. Le tua pa ia le tama le alo ma le nganga pa ia. Lau fio lava o le puna o lo mātou wola. Lau ngātu tonu o lo mātou malosi. O lo mātou leo leo. O leo usili o na lata mai e tausi. O malutia lo mātou wola anang o fie. O leo fo e mai o manuia mātalasi. O mātou tiwai leo la nei. Mātou te vivi imwhaftai lau fio. O na lau tau singa angalelei. O mātou au lia manuia aile nei aso. A whanga solo la mātou malanga whaale tau sanga. Mātou whaftai mo o manuia. Mo le mātalasio o mea lofa o leo no na fo ina pea. Mo lo mātou whaonga ina i le tino. I me tau siai i mātou. O le mawhau whau i tā leni manga waa. O e tufa ina mai whaonga ina mo lau fio mo lau vi inga. E ala isi uso atangata. Ai maise o le nganga. E fisota iai ma lau fio. Mo le wha malusia o le mātou wola wha le whātua tua. Mātou te whaftai mo lau alofa wha malo lo. Ma lau mana whai wawenga o lo awala ese mai. Ai maise o au na fo mai manga wa o le poto e whaanga wa ina ai la tau. Whaftai mo vai la au ese o saunia me whainga luenga o ngā. Mo le tonga fitinga o so se tuinga ngasi ngasi. Mātou whaftai mo lau whamalo longa tangata mamai. Ai maise lava o lau whamaisenga ma lau nganga whamawhanwhana. Mo i la tau e whano noa. O lau tautau luaina lo mātou vai vai. Taimi e lui tau inai. Lo mātou wola whantua tua. O mātou whaftai mo ngā luenga la veai. O ngā luenga fsosoni uma u whaia. Mo le manuia o tangata o manao mia le fsosoni. Mātou te whaftai o no ofisa mtanga luenga e sesi o le malo. Te nano whala putonga o lotu foi mai ka le sia. Tangata zei tō tasi ma la tō ngā luenga le lei uma u whaia. Mo le manuia lau tele o tangata. Mātou whaftai mo lau ka le sia kirisiano. Malana ngā luenga o le tala le lei. Ai meise lo mātou whātua tuanga. Ma le awa noa sota iai ma lau fio i le anganga. O mātou whaftai i sili o no Jesu Kiriso. Ma le tāwlanga o le tongi ola o tāpena maea. Mo lo mātou whamanga longa ma le whaalatanga. E ala i lona soifua pa ia. Ia tu mau i lau fio le whaftai. O le whamanu, o le viinga ma le whanetanga. Ia tu mau lo swafa le pule awa ma le mana. Ne iona po e whava vaulava. Amene. Tātou pese le viinga o le atua.
fai tawina o tu spaia, o le lau tu siu salamo se lau luas fumaritasi. O te fai tawina ma le fai mua. Fa ngata mai le fai upoi valu. Fa fonga mai o fionga pa iene i le tua. E fa sanga e o matai maunga, e o mai ai lo sosani. O lo sosani mai le li lea, o le ena fai le langi a toa ma le lalo langi. E le tu ina mai e ma peva lo vai, o lo leo e le tu le moe la vaia. Fa auta o le leo ia Israelu, e le tu le moe ia, e le moe lava. O le li o lo leo ia, o le li o lo paolo le lo tu tau mtau. E le teia o e le lai leao, po le masina il po. E leo le li i ante oi me le anga umalava. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo le li i lo fafo ma lo ufale. E a mata mai nei lava. Ai o i le whavavau. E whamanu ia mai le tua i lo tātou foi tau. Ma le whanangolongo ia nā fionga pa ia. Ma ia te ia le vi inga e whavavau. Amen. O le li o lo leo ia. Le li o lo paolo. Le ai lo tutau mtau. E le teia o le lai leao. Po le masina il po. O ta ule nei vai ngau salamo. O le pese mai o ai. Po pese mo tangata whai malanga. Whare tau le tangata whai malanga mai tu ese o le nupa ia. E anga atu i Jerusalema le lau mua. O iai le malu mo sao ninga whapitoa o le lotu i teia. Au le anga atu i lato le savalia o le ala e whai malanga ai. Sa lato i loa le whita ma le whai ngata o le ala. O le ala e la matia ngofi ai le so i fua. O no whawhita au li ese whaono a fiai. Le so i fua so stangata whai malanga. O le ala i aile matui ma le matala. Ma le maa whala vea au. Wha tupu whala me lawe so si whai ngā malanga. E whai o le mama o le ala. Lea e maunga maifo wanu foi. A o le lauleanga ma le ngā o le vevela o le lai le ao, ma le malu lu i le pō. I le ngata i le nā e masani foi o na la matia whai ngā malanga. I te ngata whao mea, ma le au whase le ngā. E a fia ai whai ngā malanga e. Ai la tau e whai malanga ai. O nisi nao fili o le ala e whai malanga ai le nu. Mo le whatinonga o la tau au nanga, ma la tau tapo inga i le tua. Whai foi le nau i le fia tu i le whale o le alii, ma tu o la tau vai whai to o siona. A o le atunga lunga tele i whawita auli, i le ala o le asama vali ai. Le mafo anga le nana tusi ai le nei pese, mo te ngata whai malanga e pe pese ai. E tampena ai o la tau loto, o la tau mafo whau a tau manganga. E lafo iai i le tua lo la tau whantua tua. Ma tali tonu ai i le tua o lo la tau malanga whantasi maia. O lana leo leonga malana tau singa i onu tangata whai malanga i le ala. O le ali o lo leo ia. O le ali o lo paolo lea i lo tūtau mtau. I le teia oe le la i le ao po le masina i le po. E leo le ali i ante oe i mea leanga umalava. E leo mai oia i lo nganga. E leo le ali i lo fafo ma lo fale. E a mata mai nei lava ai o il whamavau. O le atua, o le leo mo na tangata whai malanga. I teimi uma mai tu wasu taitasi. O lana leonga malana tausinga. E luas furvai tu la fitu wasu. Fai mai e le tuina mai e ia ma peva lo vai. E le tu le moe, e le moe lava. O ilanto uma, o i tato uma, o tangata soi fua, o lo tato fai malanga i leo langa nei. O lo tato fai ngā malanga fa al tino, e iai fai malanga fa le mafau fau, a meise la tato malanga fa al fatu tua. So se fai ngā malanga e te tau nā ngai pēa i luma. Mai le pepe mea, ma le tupu pēa o le tino se i o ni tangata matua.
E whapena fo ile mawhawhau e au ina o ina. Ia tupu pele I loa ma le poto wha le mawhawhau. E whapena fo ina tupu malie. Le ola wha le nganga ma le ola wha le whatu tua le tangata I le tua. Peitai e au ina mana tua nei whai ngā malanga le tangata. O loloto le to iai ma le tua soifua. O le na whai le tangata I lona whatu sipa ia. O lona fina ngalo. Ina I tātou malanga whātasi maia. I la sangata I tasi uma. O tātou whai ngā malanga ia. Te whale tino. Te whale mawhawhau. Ma whai ngā malanga whale whatu tua. I oe leo le li I lo ulfafo ma lo ulfale. E amata nei e o ai le whawavau. O anga masani o le soifuanga I status o le ulfafo ma le ulfale I le whenga iei mwheau ma au au nanga I le tino. Peitai o le atua o lo iai le whaitutoa. O ia na te whamanuia le ulfafo. Na te whamanuia le ulfale o na tangata yaso taitasi uma I le aso ma le aso. O whaitutoa o whale o tangata I utaia. E iei se pusa o ta ua le mesuza. E pai iai o lantou lima ina ia whamanatua I ante lantou. O le awai o le atua. E lo lantou ulfafo ma lo lantou ulfale. O le awai lava fo I le nā o le atua. I le malanga atu ma le toi fo I mai I ana whamanuianga. Le mea manatua. E lama tia whai ngā malanga uma I whai ngā tāma pōpō ngā I le ala. I le eise whai ngā malanga e au noma ni whawhi tauli, pōni lui tau. E whawatu I aile anga I lumo le malanga. O le lau si le fia uma tala I whai ngā malanga le nu o le atua mai le polonga I ekpito I kanana le nu na folfoleina e whai mo lantou tofi. I le tele o whawhi tauli ma lui tau. Na lantou whitai I le ala. Mate la ina le fia ai ma le fia inu. Le utia ngata uongo ma le vao mea whawhitia tama. Na lato whea ngai. Sa tofu tofu inai lo lato whatu o tua o le au malanga. Peitai o le atua lava. Sa la vela vetu I o lato toa tu ngā uma I le whai ngā malanga. Sa ia whawhanga. Na ia wha inu ma whaola I ante lato. Ma taitai I ante lato se ia urfale lo lato tofi o kanana. Ia e lau pele e manu manu lau whaafonga. O le nā ma le la ina le tele o whitao le ala. O lo utou soi fua mo wolai. O lo tātou whai malanga I yasu te tas. O lamatia pe tātou I fili o le whai ngā malanga. Ngasi ese o le tino. Ai meise foi o le mawhau whau. O le papole ma le mau tonu I nisteimi. O mawhatianga o loto ma o tātou nganga. Ma le vāo mea whapole nai o tātou tangata. O le ongo tia pēr I whanonoanga. O no mawhatanga mo tusia le maliu ma le oti. Tainane le lamatia pēr o soi fua o no whamangi pis. Whalawelawe tutupu whafosei. Ma swinga ti tele o le tau pēr o na mōle mo wina. Tau whawhewe pēr le tō tele. Ona o afianga. O le swinga o le tau, leo pumoni. Tātou te matua manao mia le leo leonga. Tātou manao mia pele tau singa alofa alo tātou tua. Se kone minute I tūla o aso ma masina ma tau sanga o teitas. Moro tātou saunga le mu. Saunga le mu o le tino, o le mawhau e maise o loto manga. Ioe, leo le li ante oi mea leanga o malama. I leo mai oia I lo wanganga. O le vaenga pito sili le nao na tāu o le tangata ola o lona nganga. E uina la matia ma whaina ngofie ma ale fo ini stengi. E peina la patai solomona. Sili o na leo ina o le loto I le leo ina o mea uma wa tupu ai le amio. Al saunanga wha muia Yesu muia loto ma. Wala tu te lo atu le tua. O le tātou whai ngā malanga whare whātua tua. O le tātou sota inga mā whanawhana le nā. O le whiulu le whai ma le nganga pa ia o le tua. Whātonu ina le tātou malanga whare tino. Whare mā whau. Ai maise le nganga. Ina ia tau nuu le whamoe moe mā walunga o le tātou whai ngā malanga.
o le manuia le whaavavau le langi, whaatasi ma lo tātou wali o Yesu Kristo. E au pe le, tātou malanga pēr whaatua tua, whaatasi ma le alii, i tu tonu o whainga tāo le o langa, malu i tau o le whainga malanga o tātou whenga i nei. Tātou malanga whaatasi ma le alii o Yesu lo tātou leo leo, lo mafuta mai lo nā nganga pa ia. Na te teitai ma pui pui, na te tausi ma whaama malu, whaama nuia la tātou savalinga. Se i tau nuhi lo manuia e whaama vau. O mai au na savalia le nei ala o leo langa, i Yesu Keriso na liu tino. O ia manu malo ai o na whainga tā. O na lui tau uma o le ala. E o lava i le anga sala. O le oti ma le tunga mau, o na whaatoi la loina. O ia manu malo ai whaama vau. O le tātou manu malo foi le nā. E maua ia Yesu. Ia tu mau lona swafa le viinga. Ne ia le whaavau. Amen. Tātou titalo. Ia li e whaafitai mo au folfulanga i lo wau i mai. E leo leo matai tai whaamanuia i mātou i le ala. O lo mātou savalia i leo le nei. Mai se lo mātou whaamoe moi leo le whaavau. Fatasi malau fio. Half time o lo fatasi mai tu aso uma. E mese lau leonga malau tau singa lofa. Lo ta aufi mau ina i pēr, lo mātou wola i le tino. Mafau fau e mese o mātou nganga. Ao mātou o iei le nei whainga malanga. Mātou te talo matu inatu i lau fio. Mo au wha manu ianga ma lau wha malo longa. Lau wha nau maftia uma i ngasi ese o le tino. Ngasi o le mafau fau, a mese o popolenga o loto manganga o lau whanau. Ia anga le lei mafasosani, ia lango maluina o lanto maftianga uma. Whamalo loina i lo mana anga le lei. Whamamana ina ngā luenga o ona fōma, e ala tuai lau whamalo longa. Mātou talo mo i lanto uma o tia i whanoanoanga, o no pelenga o maftanga mo tia il maliu maleoti, se ye to mantuina lo mata o fa no anga uma fo ya tu ai lo nganga e fa maisi ma fa mafan fana ma fa malu si ai la to matu talo mo na yo matu tamam tina matu tua o ila to te nganga i fo le la so i fo el tino ne ya apo ina ila to yo a ma mana fo ya tu lo file mu tino o loto ma fa fa o maisi o nganga fa malu si ai pe la to talo mo i lanto umo sai se tia i fale pui pui. Fa tupu ina le sela mo fa maoni. I liwi nai mo le mesili o lanto wola. Talo mo i lanto o iei manaonga fa pitoa, o e pol vai, o e longo no e pili mangungu, manisi a fianga uma, o tino o mafau fau. I lanto mo le loto tele ma le on sai. Ta wawe ai o lanto maftianga, fa manuia au nanga mo i lanto. Talo mo i lantou sa waina, so se tuenga sa wanga o tino, o mafau fau o loto, ai meise o whanau manaitina. Si e so sani e o nanga le leima le au ngā, o whaia e mawaise la veai, ma se so sani mo i lantou. So sani voi la o fio i lantou o lo whaia i anga, ina i mwhai o nas, la whai, ma suia o langa e lo o nganga. Talo mo le lalolangi popo ngā tia o nau taua. Te nane o mala o le natura mwhale velave tupu whafu se. Suinga te tele o le tau ma o nā fianga i le lalolangi. E li e so sani te ngata o a fia ma whainai o la tau olanga. A wala te saunia o tuai lo so sani. Whamanuia o nanga le lei o whaia mo te ngata popo ngā tia. Talo mo lau e kale sia ke te siano i le lalolangi. O ngā luenga o le tala le lei, e tupu tele lau malo, i loto manganga o tangata. Talo mo whai ngā malo le lei uma, ngā ati nae mo le manuia lau tele o lau whanau. Ai mose mo i lantou wa vea matai tai. Tonu le nei tunu, meise lo matou tunu, i sa moa matunu uma. Ine ia whai e le wha maoni o le alofa ma le ami o tonu. Tusa matula fono e manuia ai. Wha manuia o matou wa inga uma. Mafutai o mātua mwhanau, ia tina i le lofa o le whamaoni ma le whiawatai mo le manui. Wa manui a fwoi lau whafonga o le nei aso, ma lato lawa singa le lei
talo mo siu fongo le lau mua, ina i tō manuina e lau fio lato whaiva, o lato o nangalele, mo se vi inga o lau lava swafa. Tato malanga malau fio le manai, wa au mamuli au lau fio le malanga o le nei masina. Mano mato wanga atu i le masina fō. Ai meise le anga i pē le manai. Nisi au mato talo tama, tu inatu le fatu tua ma le loto whaftai. E ala lava le swafa Yesu Keriso lo mato wali ma lo mato whaola. Amen. Tato pesi il bi inga o le tua.
Maria tu whaftai lau sunga tu fue mo le whafoina o tatou senior wa tatou sounding al nego tai au. Ma no lava le ngā lului whamanui pele tu i autou whaiwa whianga iai i mawai sona viinga. Manuia lau whafonga i le nei foi aso ia mesila ngai o mana. Tai tatou whai u i le tatalo. Tu mau mai e o mātou lunga, ma lunga lau whanau pua ngā tia uma i le lalolangi. Le lofa tu no tele o lau fio le tua o lo mātou tama. Le lofa siri ese o Yesu Keriso o lo mātou wali, ma lo mātou whaola. Ia mau pe i mātou le maftanga mawhanwhana, ma lo lava nganga pa i nei. Se i o i le whavavau e whavavau lava. Amene, ma amene. Ma lo whaftai, o na ua whafonga le tunu i le tātou porokalami o le sisinga, e le ngata o le nei aso whareile au aso whareile uma o le nei masina, sa whianga iai ma le sunga i le whaifi auto ina malolo pensione, Reverend Altari Sati son ete i o le melea, e mumuli tele atua i le nganga o le whaftai ta pena, whamalo, ia mo whi au fola le tua i pe o na tō matawina i pe whina ngalo le tunu, fala ai au mo fa malu si au fa ma fa fana fa no tu tele ai tato uma ia mai si foi e o fia ngai mama yo de tino ia malu i tau le nei olanga ia ole talo ia fa manu ia tu le tua fo ai pel malosi fa fu no le soifua wala fo nga le tua o tau tua i le tunu ele le nei por kalame i manu ia fo tua mal no fualo fa tai tele lava lu ia fo fa ngol vai aso Fitu minute le o te aile se furu mo le tasi ya o le vinga o le tua o le a whafonga iai ya o le leo na te leo ina oe o le tua lea i lana leo nga ua au lia mai ai le nei tai au le manuia ya o na wha ua leo whawhiwhianga o le tai au se tāre se furu mo le lua o telefou whamanu lua tu e le istato por klame le nei lau o tina e le nei aso o no le tuangia le maalfia o le tina malolo ya o le vinga le tua o sumel whafonga
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Yesu oe, ole puna, ole ola, le neua olai, olo ao, o te mapuai, i whai gata.
tangi o usone ia no e alofan ele ai so malosi na oe tuta itani mai le loto fa amangalo ia e toli mai Yesu na totalo ia tolu timu ile toapa o le vau ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felele ia tolu timu ile toapa o le vau ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felele ele mafai e umalosi malefetu mana o se wasili ona fa'atawa ia e fa'atupu ole alofa mai le loto ma'a so ose to alua ua male pele mafutanga ia e fa'alelei ia e fai e pei o tavita mai o natana ia tolu timu ile toapa o le vau ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felele ia tolu timu ile toapa o le vau ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felele ia tolu timu ile toapa o le vau ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felele ia tolu timu ile toapa o le vau ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felele
sala e o le lawhai o na sa'i. Te tawi sala e o le lawhai o na sa'i.
mai mauna e maua lulunga sa afi afinga o le alofa. Le lalo langi e omo onga ufani ai ita maporonga. O se te tue susuru lama o e lava o sia tau sana. E susuru mai mea o le la ele uma e ma fana ia unei totona ele tio mai o le poto solomona siliona le uma o le alofa. E mana me ai la urosala ukua matamai olo mano isu salamoa u ieso uma e pai o e mao tumutuma alviva yese fatami amatua inei mo ama onga usau tualas tau ia umiota uaola awasa api afinga ole alofa. Le lalo langi e omo onga uapai ai ita maporonga. O se fetu e susuru lama o e lava o sia tau sana. E susuru mai pea o le la ele uma e ma fana ia unei totona ele tio fai mai o le moto solomona siliona mea uma o le alofa.
Awane imita mita setasi ilona malosi. Ai ngalo ai ole whaafetai. Ia mawe ona whaafoi. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ole wa ane ingota le whangatai. Abele tamau ai nai tupe tele. Wa ele mana tumai ai. Isi o samale ai na pele. So ani ole ai fo italo fa. Se ifa amalo mai no ita uala malea ilo taola. Awane imita mita setasi ilo na malosi. Ai ngalo ai ole whaafetai. Ia mawe ona whaafoi. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai. Pele te ta amiloi tu e whao le ke lope. Awane ingalo o lau telefoni. Mili mai wha mole mole. Le ai o se manu e lele e tau i le langi. Na ole mamosina e lele mawalunga ai talila na sua i le sani. Awane imita mita setasi ilo na malosi. Ai ngalo ai ole whaafetai. Ia mawe ona whaafoi. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai. O ole ala ma ole poto ia te oe. Le tala le tusi o le vale inunga. Umalo wha moe moe. So ani ile ua mana o mia. I whelo whani tato umama wa ole o la fia fia. O ane imita mita setasi ilo na malosi. Ai ngalo ai ole whaafetai. Ia mawe ona whaafoi. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai. Setasi ilo na malosi. Ai ngalo ai ole whaafetai. Ia mawe ona whaafoi. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai. O ane imita mita setasi ilo na malosi. Ai ngalo ai ole whaafetai. Ia mawe ona whaafoi. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai. O ane imita mita setasi ilo na malosi. Ai ngalo ai ole whaafetai. Ia mawe ona whaafoi. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai. O ane imita mita setasi ilo na malosi. Ai ngalo ai ole
puanga tuina na ngole o langa e fia fia I le o lane Yesu e anu mao e le ai foki se lele o Yesu lo faula o Yesu lo neiola o Yesu lo alofa o Yesu Gemma puai mi fai ngata ua whaafetai ilo matai ilo alofa ua o mangalo ai le nei o langa o mea tinga o whao sosonga e whanoi le anga sala lo mainga whaamai o si mai o le toi mamau le fio mai Oe mau I le lapo ai au angelu te sipu mi ai ua na o Yesu le nei o langa whai ngata o te malu I o au e la fia I pua puanga tuina na ngole o langa e fia fia I le o lane Yesu e anu mao e le ai foki se lele o Yesu lo faula o Yesu lo neiola o Yesu lo alofa o Yesu Gemma puai mi fai ngata Uana o Yesu le nei o langa whai ngata o te malu I o au e la fia I pua puanga tuina na ngole o langa e fia fia I le o lane Yesu e anu mao e le ai foki se lele Uana o Yesu le nei o langa whai ngata o te malu I o au e la fia I pua puanga tuina na ngole o langa e fia fia I le o lane Yesu e anu mao e le ai foki se lele o Yesu Sale utongi Sauna e alu Ua umatama ua taita simale no foanga Sauna e nofo Sale utongi Sauna e alu Ua umatama ua taita simale no foanga Sauna e nofo Uti inai utino Utu I whamalilo Le tova na male fale tua Lau kele salilo Samoa e o mai atato Fia fia ua taunu leli Poto sa fatalitali Sama se peo
tongi e sauna e alu ua umatama ua taitasi maleno foanga sauna e nofo Nalai na timu ia ile ala wa ea oleva amole olo umanava le malulu tafia mafana fana sa ilinga manui hela ufainga malanga Taunu uatu le malaiva alele E fawile va aine I fale tetele Ole mautonu lo ufatuanga tete Wana oa unei ua saulo ufefe Wataulo umafau fau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyola na tau singai si ona te ni hafa oe e te tali lele ni hafa oe e te talia une Putu ua mai ne hila ua onga E fau masoloi o umo onga E fai si mamao si o ainga Tafia vaveo o atumo se tau saminga Fa ata fai le vevela o le la Wamu uva I le vevela o le ta Ele ai usese nemo se pasese Uana oa une I le tonga va hotele Wataulo umafau fau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyola na tau singa isi ona te I hafa oe e te tali lele I hafa oe e te talia Na o supo ile moa na sau Sei amole tau singa ole whanau Nangalola ufangu vai ile lau lau Wale mautonu lo umafau fau Se va a fangota ua o langona hina Na o vala au ilo umatelaina Wa o le mahapeta u e mativa E alola u foe ai mana tuaina
a whau I le Samaria ngalele o le alofa so o se tasi e peia lana tau singa isi ona te ni a whao e te tali lelei ni a whao e te tali a Taulo unga whau I le Samaria ngalele o le alofa so o se tasi e peia lana tau singa isi ona te ia whao e te tali lelei ni a whao e te tali a Ia whao e te tali a Ni a whao e te tali a Ni a whao e te tali a Ni a whao e te tali a Tali il tele o aso Sao no fo pe matatalo Ei ai se taimi Sao se aso Fa tau nu ai O lo manao I se fai fua Mai le atua I tiu te mawhai Wai a fua O ana mea lofa Nā mo I taua A ole wha maoni E singi o na taua E le atua e Pa manu I a mai Taleni ua maua Wa e poai mai O whaamanuianga E malino ai o la uwa ai Te whaamaoni I ngā luenga uma o te whai O te whaamoe moe I le magosi e te au mai Taleni I te ngalue ai Ngalue magosi au Ale whaavai vai Te taimi le lumanai Ole afua mai Lou wha maoni E te manui ai Aua e te whiu Mea whaingata Awa e te wha alongo tinga Malu e puno ai E tau ia e taua A ole wha maoni E sini o na taua E lea tua e Pa manui a mai Taleni ua maua Wa e poai mai O whaamanuianga E malino ai o la uwa ai Te whaamaoni I ngā luenga uma o te whai O te whaamoe moe I le magosi
taleni ua maua wa e poai mai o whaamanuianga e malino ai o la uwa ai te whaamaoni i ngā luenga uma o te whai o te whaamoe moe i le malosi e te au mai. You can hear your 5 selections for a quarter and somebody else's songs when yours are through. I got good Kentucky whiskey on the counter and my friends around to help me ease the pain till some button pushing cowboy plays that love song, and here I am just missing you again. Yeah. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. I know inanitupe itaimi uma beva inaila e afete saili imaunga o te tauto atula upele olo uola olo ufatu malo utino maulangona aiuilea o manatu umaia wanao semiti mana onga lea nganga moe iso se taimi na se atana e tua ina ua e alu ma se pese mali e fa malu e lone fatu fa amole mole la upele e ua olangona ina uinga ole pese sa e usuina ai ua uma fa amole mole anga e tapo ie ona mama na tui po yona na watale lava polonga. Please, mister, please, mister, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Whamaloa tu le tunu ule whawha mai e tātou whasalongo nei taimi o le aso le ua tātou nu le sifunu mo le lua ma lo le folau. Ia e usi mai al whawhonga i tātou telefou. Ia tātou tala mai Samoa. Toi whātalo whātua le whaupoponga o telefou mo le nei au auli. Sa awa ia tu le tamai taipale mia Jacinda Ardern mai isi tamali o le tunuu. I se sauninga whapitoa na whai e te papa i le tae au ana leila e whaamana tuai le ulua i aso malolo mo le matariki au te aroa. O Sir Po te mara le taitai o le sauninga o le taimi le nei e whaava ai le tupulanga anga i le lumanai. Ma e tāua le nei matatia ua ausia e tangata Māori
Ua mawhai ai ona maua se aso malolo e whaamanatu ai le tausanga fōa Māori ni upole sau noanga a le taitai o le sau ninga. O le aso malolo le nei na fola i le vaenga wha upu whai a le leiba i le masina o si e tema le luafe lua se fulu. A whai ai manu malo i le whainga pālota o na whaamamaluina lea o le aso malolo. Mau aperila le tausanga nei na pāsia ma whātu la fono i nai. O le matariki o le amatanga leo le tausanga fōa Māori. O se taimi e whaamanatu ai le tupuanga ma le whaafounga ma e te leni whaamoe o lo whaia i tu ma lo taitasi tutono le atunu i le aso e whaamamalu ai le matariki. E toa tele le mamalo le atunu o lo fuafua e whaiani a pitanga i whafo la tau whale ma tau whawhai e wheso o tai ma whaailonga i nai le tausanga fōmo Māori. Ua polo a ina se tangata maututongi au kilani, ina ia tutongi atu se tino i tupe fitu a feta lai lana landlord, pol tangata lea o naina le fale na maututongi ai. O nana ia avele telo mea fale ale landlord e tusalo na tau ma le fitu a feta la, ma ia whaatau watu i lunga upenga ta whailangi o le Facebook. O Joanna na nofo maututongi se fale manukau, i lalo le pūlenga ale Investment Portfolio Limited. Bei ona ta uai se reporti, ale matanga luenga e nafa maleilo i longa o mata uputau fale maututongi le Tenancy Tribunal. E te le mea fale na whaatau ina atu e lea tamaitai e au fiai se masini tā mea, pusa aisa, masini whaamamango lava lau, TV, ma le anoa i o mea fale a le e ona ina le fale. Pei tai, na whaaleanga 4 walls ma whaalo le fale, pei ona tā ua i reporti. I se bepo whamatalanga mai le whaululunga o le soifua malolo ina, i le vaenga o lo o nafa ma le vaenga o nifo tamaiti, na ia toi whaamanatu mai ai i mātua, e le aise tupe tutongi e vaai ai nifo o whanau i lalo i foli se fulu walu tausanga le matutua. Na toi whaamanatu mai i mātua le tāu o le whai o siaki e le whanau i nifo, ai le i atua le tai se fulu walu tausanga. A whai ai le i whaatonu ina lo walo i se matanga luenga soifua malolo ina e wa aia nifo tamaiti matupulanga talavou pei o le Be Healthy Service i Wellingtone ia vave whaafeso o ta i se matanga luenga o soifua malolo ina. Ua tawhia nei mo se taimi le tua mau se tasi o au nanga ale pulenga anu o Wellingtone le au ina leo la pisi atingi fangu i vai aso taitasi pe o na masani ai. Talua ona o le afo numero tangata whainga luenga ia e au ina la pisi atingi fangu. Ua maua i le whaamai o le COVID se fulu iwa. Pe ona ta ua i le pulenga anu ua Wellingtone. O loo maua le avanoa e mawhai ai ona tia ai o tau tatingi fangu i le Southern Landfill e au noma se tutongi mo le taimi nei. Pe whaaputu whalele i ka lona i le whale. Se ia toi whaau au le au nanga le pulenga anu. E sidia ma le masina atoa na tau fia i le au ina o tau tatingi fangu i le masina o mati le ai o Wellingtone ona o le a fia i o le au whainga luenga i le whaamai. Ua whaamaunia e whaipule le ai o Wellingtone se fofuanga whaitu malo e whaia lea mo whaatala noanga lau tele e tolu tau sanga o whaia pia whiwhina wa inga ma whaatala noa le fofuanga o le whausanga o le ai mo le lumanai. E whaitau wafele numero o tangata Wellingtone, ua mai au na tuina atua la tau finangalo ese i le fuafuanga o ai, ma le taimi mua lea ua ese masui ai le tusitu la fono o Wellingtone, talu mai le lua se fulu tau sanga talu ai. O le fuafuanga le ituma lo ua whata oto i le taimi nei, o lo o amana ia i fo itu la fono le malo, e mawhai ai ona whatanga ina le fausia o ni fale fonga fale tolu, e au noa ma se malili e ngai sainia. O le wha moemoenga le pulenga anuu, ina ia si itia i lunga le numero tangata e anga i mai e au maui le ai. Ia i le vao le 5 se fulu afe ma le 8 se fulu afe tangata. E no foi le ai, tutono le isi tolu se fulu tausanga o lumana i nei. E ia inisi o fai pule i tutono pulenga anuu. Ele i malilie pena au ese finangalo i le fofuanga ua fulasia. O le masino iu lai ma au kuso e ono tuina mai ai tua le mata upu mo le whatalatala noanga lau tele. O lo fautua ina le komisi fautua mo tangata whaatau company ele tise. Ina ia whaamatu o mai smart meters mo tangata lau tele e alofia ile motusio ele tise i le lumanai. Nalapatai mai le company o le Transpower ile asona na file atu noo. Ia nofo sao ni leono motusia o ele tise ini aso lumanai. Talua inisi o whawhitau li ilenga o singo ele tise i Stratford.
Na tā ua le pulesili o le Transpower Alison Andrew, e te leni vaenga whaalelei o le lato au nanga, talu mai ni whawhita o li sa whea ngai ma le kamupani, i le masina au kuso le tausanga talu wai, le ana motusia whafua se i ai le eletisia mai whale tolu se fulu whaafe, i le aso pitoi malulu o le tausanga, e au noa ma se lapata inga. Na fautua ina fo i le Transpower tangata lau tele, ina ia whaititia le whaonganga o le eletisia i tutono a inga mo le taimi nei. O nisi o a inga na whaali lo lātou le fia ona o le leo lau a lātou vai vevela i le tae au ana nafi. Aina tali mai Andrew whaapea e le o le lātou kampani e pa ui ai le vaenga lea. Ai o kampani e nafa ma laina e le tise. Tala fōia mai le sifongo lau mua mo le nei vaenga o le aso. Alofa lava o le whaopopongo tātou telefau mō le nei whai ungo le vaiaso o se mai le whaafonga. O whaamaunia mai le tamai ta i sui kom sino na tanga luengo leo le fionga papali i Mona Lisa tia i kete. Le amata su e le mtanga luengo leo i tu sive. O se tama limas fultau sanga le matua mai le fio ango whanga poi se vai. Na iyo one le ofiso leo i tu sive. Ma wha ai lo i eilo na wha o leo le maliu i se te maona se fulu tausanga le matua, ma lo nā tali i se fulu maliwalu tausanga le matua. Na wha ai lo e pāle i a tātou telefou, o se fe ese e inga e mafua mai i whanua, nā fuai le nei wha lave. Wha ai lo e papāle i, o le soltu la fono na wha o ngai nā i se la au malosi, mai ua tau tino foi le tama lima se fulu tausanga, o ia lava na ia whaatino ina le soli tula fono. O lo wha wau su e ngā leo ele nei mata aupo. Ele por kalame au telefou ma le sunga le whaileu tusi le vang whau whai le whaatu tua i le tua sa mō watasi le aso ana nafi. Na ia wha iloa le whaata o tonga ma le wha ngā so longa le tai biliona tā la na wha por kalame le vang whau po whai mō le manui o le antunu. O le miliona tāla mō mōle o whata tia mō le tāla whata tau au tua le tupe o le luafe lua se fulma le lua ma le luafe lua se fulma le tolu. Wa tu ina tuai le wha alo alo i tu malo te itasi mō le la tau la vati na e lo ave e la la tau wha mō mua. Au le isi tolu tau sanga malo na tolu miliona. O le a fuam whata tia le malo se porka lamina ia pā leni ati na e whatinu inai. Ina ia awane i te tusati na e fausia i tu malo, ai ia sui fifiloi, e fua i tua maota ma whaivalo filima o ia foi i tu malo, e meise o tā le ni maanga vaa. O le unwa i se lenga i ele talo muolo whaanga soropea, e leo whaatalia ni tu malo e tu whaatase i se talo mua, ai o ai lava fio anga ua sauni i tonu i tu malo, tolu wha petasi foi, e whaatau nu lava le te talaina o ia polo kalame. Ua whaamaunia maile matanga luenga o soi fōmalo loina lana reporti la ta mai o whaamau mongo le COVID-19 furuiva. Le whaau popo i leo se to tasi le au maali liu mai le to lua se fulma le valu sa iai. E se alu al toto e tasi le tau sanga le matua le soi fua. Leo wa omalo naola le fso ta inga ma le COVID-19 furuiva. Wala peta ele matanga luenga o soi fōmalo loina. E le atunu lau tele e meise o le vaitau le nei ma le nei fo i vai aso. O vai ai le ngā soroane o le malo le atunu e meise lava i whanau. E mauta ngase mo le pesi le whaamai o le fulu li te minei. E na ia tautua nā le pui ngā mo whanau na aiti. Ona ua mai tau wina le mitanga luenga. Wa mai le atunu pui ngā le whaamai o le COVID-19 furuiva. I le tau sisi o polo inga mai e inga o loo tu i nā tupea, ma tu i atua i teimi uma le matanga wenga. O le pepa o whamtalanga mai le aso sante nei, i le aso lua le vai aso nei. Ua whaamawi nei le toa fast fulu i lanto, ua wha o popoatu le au pesi o le COVID-19 fuluiva. Ma si iti ai pea le au whae o i lanto, mai le atunu tala mai le aso se fulma le fito mati na fia, i le se fulma le whaafe valu se lau se fulma le lua.
O le toa se lau lua se fulma le tolu na fia mai ai lantou na whai malanga mai atunu i whafo au le au maali liu lea ua toa lua se fulma le iwa. O loo whao popo pele numero sori ngā tu la whono e whaatino e nisio le atunu e le sa i lia leo lātou tupe mai te ngate fia malanga i ngā luinga luinga whaavai teimi atunu i whafo. O le aso lua le vai aso neina fola e se tasio ngā li ia i lātou na au i nā lātou se leni. E te tau e na tu ua sa mō ngā luinga whaavai teimi mo umana whaapepa. Pei tai wa tau fia na tanga luinga leo ngā li. Mosu e suenga ina ua lata i le se full wafe tā la. Le se leni na la maua mai tau wha se wha nei. Ma ua i lima leo le mata opo. O le aso limo le masina fau leo ua fua tu la i ei leo ngā li lumo le wha masinonga. E tali atuai o la mo lianga. O tue la pata i meia ua pa au longo i Tino Filippo le sui ko mesina o le tanga luengo leo le atunu. E na o le tasi lava le awala e mauti no ma wha maoni i lalo le tula fono. Wa na o le paufo ilo le whaitu to o wata tala mō tālu sanga mō ngā luenga whaavai teimi. E na o matanga luenga pisinisi a la manuia ma leipa. Wa mai a isi fo i whaamasi nongo i lanto na mō lia i mtuai ngā mata opu lava whaape nei. Lea o lo tulia i o lanto whaasalanga il whalipui i tan malala. Wa fola sia i lumo le fontanga le parlemene le vai aso nei le fina ngalo le fionga le whaipule ia ale vena ale. E whailonga lanu se tasio tu la fono whainga pālota. Na whaata atia e whainga mālota ruai, wa sai te ia li matamai tai whaipule. Pe atoe fio e se mai vainga whaupu whainofi mai ei whainga pālota, ai sui se vainga whaupu whai pē tutu to tasi foi. O le saunoanga manino a le na whaalia, o le tui nātua lona lea fina ngalo, pe le ono sila i ele whaatalanuanga lo whaata milo leo fiso whainga pālota, i le atunu uina i toe mawhai o na sui le atu la fono, ono lo noti ai le fialu ese mai se vaenga wha upu whai o lo i ai, ai sui se isi vaenga wha upu whai e whaamalia i na ilo na fina ngalo. Pei tai wa whaamanino le te tai o le tua ngai, le fionga tuila epa lupe soli aisa i le malia le ngoi. O ia fwoi le sa ave mapale mia malatu wha atu wina le tu la fono le nei, le ana saunua i le fionga te tai o le tua ngai. A whaile wa ka le pea ia le kaukingonga sa whai. E ka kawanga koe fwoi ia i lato. E awala i se paloka fau, paloka lai kiki. E sa iri po feo i e latu finala. Alo ia ole ki uke kia lo koe wha makala. Le mafuanga wa e le sei. Ole a mio konguranga. Na wha manino fwoi e tuila empa, e le fau le whainga le ua toe ali ali mai en peo na wha ai loe le sui whaipule, sa tupu mō fwoi mai o le tūla fono na fausia, e pui ai le aliai mai pea o le suia e sui whaipule o mai le mota, o fina ngalo na autasi iai o lato i tūmalo, mai ele o se whainga e ami o tonu. O le tūlanga la i me whapea le wheo ai, e le mawai ni atunu filemu, ngā le whiku ia le me maua. O le mafuanga konguanga ngā whaiei le mele a le tulafono lea, a e sauloa. Ia e ku maua ia i se uma le paia inga. Ia ora na toe sa loto fole, toe alupo fere pati e te aviai. Le fionga tu le epa lupe soli ai sa ile le malia le ngoi. O tātou telefona manuia le whaai unga le vaiaso le tātou tunu soi fua ma ia manuia.
ua e sena iau whainga. Le finanga loe o le atua le o oe o soto finga. Se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moi le polonga o le loto ala i le tinga. O oi le vape a pulo le sua vai vai so vai va ai a me alu ua lau lau le mativa. O te mana tua ina sa pa ato anono ta o walua ye tau su e oni fa imani popo e tau mawhaiai o se suawai taluai lo umusui lo tamasunga ne i fia ai se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moe le polonga o le loto ala i le tinga. O oi le vape a pulo le sua vai vai so vai va ai a me alu ua lau lau le mativa. Mai olo tama na ule tangi mai le fia ai a tinga lo ule lava malo vai vai o usau o utango ile mata au au ingatai se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moi le polonga o le loto ala i le tinga. O oi le vape a pulo le sua vai vai so vai va ai a me alu ua lau lau le mativa. Mai nai o matua ina ia la ua pa asino mai ni panua ua uma uma pa asino mai o panua awoi pepe uma esuma o leva o matua. Se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moi le polonga o le loto ala i le tinga. O oi le vape a pulo le sua vai vai so vai va ai a me alu ua lau lau le mativa. Tua ina le ua o matua vai mai e silia ona te te ata ua te opo ilo le alofa ina i o umata talu ai le musu o lo tama e talatu so ngapa. Se mea lava a whainga ta o le whaiawa. E moi le polonga o le loto ala i le tinga.
sia o oile mai I tafauma mamasarina Yauanga maoina Lema faina ngalo O oe iyo umanatu Lema faina ngalo O oe iyo umanatu I love my joy, my sunny, I play a sun. I was your time, oh no, oh lava, oh lelua. To an ail sami to see lava, I una ole malau. Me I will miss I oh, look my fau. O seu ete, e mahafutanga ya setele. Ayonga ote, te fie fo imai. Le la fanwa na masani ai. Ya emanatu, le fatali atu. E sang enganu maya. Fatali oe ise fai ai balwa. Pepe e male ulu. Fatali oe ise fai ai valua Pepe e male ulu mapau ai longa joe masani me ai te a josan Awa so tama Olo mo oila ba ole lua Tuone il sami tu sila I will miss I oh, look my fau. I love my toy, my sunny, me I play a sun. I was your time up. Oh no, oh lava, oh lelua. To an ail sami to see lava, I will miss I oh, look my fau.
Wana tu apea le taimi muam na uva aya oela utia le aise faalua ino uma umoonga la simo oele otinga mafaiga tai tu maupea lo ualofa oh baby oh tele ova ayo loina otai umayo umafatianga wana oe baby suya yo ulangona na oe ilofa tulofa amemoy etumaulo unilotoy ile aisitasi isili tumaupea oe lo honey lola lele oh the tiwa ile fascinating I oe no say when now oe baby say fine my name ta umai mo ita usitala lile I know you love me, I know you be the only one. Know what I know now, I know that love is love. And I oi o te ta upino atu tia. Ele mawhaia e se tasi o na abia share. Na upele o oi o lo walofa lea. Ta umaya fushi mai a te au yeah. Lola lele oh te tiwa ile fascinating I oe mo say when now oe baby say fine my name ta umai mo ita usitala lude oh na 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 oh na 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 oh na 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 oh na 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 oh na na oh na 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 oh na na oh na na Sua sua mai le tai. Sua mai le tai. Sua mai le tai. Sua mai le tai. Uma, sisi la au mafuli
fola manei a e Abuelo sa Ladies and gentlemen, welcome to the magic translation of Ben Vai. Welcome to my island. Yo, check 1, 2, 3. Bye. Sing along. Come on, kids. Yeah, yeah. Falongo ila umusika means listen to my music. Ule lava oi means however you choose it. Don't worry. It only cost 40 tala, people. Savali valley means go for a walk. Come here. Taul tala tala means too much talk, but don't worry. Don't you worry means I went up a bullet. That's right. Come on, kids, one more time. Ba, ba. Right there. Ba, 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 ba. Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Check this one out. Komumu kele kanga kaide suing ole awala. Lo afe mase fulo wa malie kele okangaka. Wila epa. My favorite prime minister. Yeah. You're my master, hey. And Milo means around the world. Kille for eating it means plenty girls, but don't you worry. Amole, mole. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Talk to the hand. I work if I leave to take it easy, man. Don't worry, hey. Just take it easy. Take it easy. Vaila, ole kanga kaya sola maka ukia le la kapi. I will keep my koe sole le lewa sole kiunga. Man, my name is Michelle. I used to be a boy, but how you like me now? Welcome to the magic translation. Yeah, oh yeah.
Thank you. Yeah. Woo! You're grateful. Are you my brothers? Eu lo usa apoio. Eu lembro vai na malo. E que eu lo fa. Onde no for no mamau e va no va e vasa. So e manatu I for so le fa mala. Si yo uno umoni bele ilo uang. Sa po ilo la fanga tutu tono sango. Onga tono fale alili male atu ale pa fa onga sa po mata anga tasila. Pulenga ale no le asuma fua ua fai sa ofa inga ama tai taule le suava. Ma o popu fe alo fani malie mata iwa. Le awa luma wo mai le fale la langa o lo fai. Le ai se bisi vale ngau le happy o
on fale sa le tapo inga le asu sa le meto tisi ma le la mosa fa afetai i le atua i lona lo fapu ta ita inga wale le awa laf se manui le atua fa momua yo tatu wola sa po e lo onu e pele i lo uanganga ai o lau fangua fonga kai le va makua o la lau si usila au o fangua na lue inga pea le mangu ia le avesia ma ngai le la ala e vanga kupula ka faonga kulisi e o mai malanga i sa po e lo ungu e pele i lo uanganga sa po e lo uno e pele o i lo uanganga i le mawhaina ngā lo poe ua tasi o i la o Samoana le tausa a fia o tangata o malaba e la tonu mai le matata ata a fia salala koa malo samla un maliu mai ngā poa le kula fale kuia kua maliu mai le konga upua maliu mai fakili o le kapungu mamalo sa fakili ma le fale o pa ia ngā sengu ia keu mauloloko sa po te lo uno e pele o i lo uanganga i le mawhaina ngā lo poe ua tasi o i la o Samoana le tausa a fia o tangata o malaba e la tonu mai le matata ata sa po te lo uno e pele o i lo uanganga i le mawhaina ngā lo poe ua tasi o i la o Samoana le tausa a fia o tangata Ma lo fa tai o le fa fo mai musika o le o uri el fa mai mo tale tasi o por kala fa to a fo yo le o le lalo langi o aso nei ta pele ina le fionga la wano ati lawa ya le fo la ngam su le songa ma mi fai valu il por kala mena ta le tasi tale lua fa fi fiang fo yo le o uri ma le tola sa ma lo le nei ya le tatu to tu o mana le lima le fia fia il tatu fa si le silanga le fa si le silanga ta ua mo le fa fo wina a whaia onga mo komiti whaafoio a onga amata Samoa. Whapea whaia onga Samoa ia onga amata Pālangi. E le tūmano a tō Wellington e a whio mai so mai matala mai au ia tātou awai whaatasi i le awa onga whaafowina. O le a whaia le sui o le saasia mai au kilani a langolango ina e sui o le ofisa wa onga. Au tū o le whaamoemoe whainga whaavae pito sili o na lelei mo ilo ilonga ma le whaalelei a tili o nanga moa o ngā mata. O le a whaasoa i ngana Samoa mani noai ma tau mwhai au ili whaatinoina, le whaatinoina o le vaenga mua o whaailo i ausia. E pei o na whaatulangaina mai e le ofisa o ilo ilonga. Mō le silifia ai maise foi o pine wha mau e ao o na whaitau ma wha maumawina. Ia o le nei wha moe ne whaiale le aso atai au le stona i luas fulima. O le masino yuni lua fi luas fulurua, whaia i le hora le whakasano me le sfurua Himo Street, Polilua Wellingtone. A mata i le afo le iwa i le tae au tau le lua i le au le leise to tongi, o le rei whaafowina e maua fuartau mawhtanga o le tae au ma le au auli. Molisi o whaamtalanga, whaamole mole whaafso tai telefoni nei o le olua tasi. Tasi valu o lima iwa o no tasi. Olua tasi. Tasi valu o lima iwa o no tasi, po le olua tasi. Valu tasi fitu o no toru o. Olua tasi, valu tasi fitu o no toru o. Tātou whenua ia i le nāso i le alofa maleanga le leo le tua whaaftai sainia. Sui o komiti whaafoe sa sia i Wellington e whaaftai lava. Ia, nisi nao tātou whaasa na launga fwoi mo nei taimi, wāna si le whia e le tino. Ia, nisi o tautua e whaalau loa, ina o tau sifuru lua minuti o na tālea o le tasi.
O le aso tai au le porka le ta'alonga tatou manu lei toa Samoa ta'alo tai au. Ia mo le au malosi Cook Islands, fai le ta'alonga i le afa le fitu te mini usila. Afa le fitu te mini usila le ta'alonga le nā. Ia o le afa o le iwa i le pō le ta'alonga Cook Islands fiti ma Papua New Guinea. Fiti ma Papua New Guinea afa le iwa i le pō tai au. Afa le fitu le pō tai au Samoa ma Cook Islands. Ia o le lima i le fiafi le ta'alonga le mate maatonga ma le au le Kiwis. A o le tolu i le fiafi tai au le ta'alonga teine tonga, teine Kiwis. I lo utali tonunga nawa. E whainga tā tele le laka piliki o na toi whaies ta'alonga le toa Samoa ma le mate maa. O le winga o la utala. Ia a whai e whai na o le misal me maua i tupulanga i au kilani. Ia pe misal fo tupulanga i Australia. Ai a fa pe fai ia lo ingo le mena ia e whainga tāna fai. Ia lo inga fa pe fai sta longa le vao Samoa ma le matematonga e mana e la ave fai oi. A le fai Argentina, fai Brazil, pe fai ai Kupito. No foi na ile ai ma le Samoa le ni tonga no foi. Awa fai au kilani. Ia, e tau e misa i tamaiti. Tatou no fori mena tupu le mamau atu na matu ave vesi o tā huhu i au kilani. Tamaiti Samoa, tamaiti tonga. Olo taltonunga le nāle mafuanga. O manatu ai le ana e au. Whainga tānto i whaista alonga le vāo atu nune e lua. Ia wala tā alonga e maa sani umatama le tā alo. Ia tangata i tāpua. Ole. Ia lele ole atas tato pese fa umatua tala nao tāpena mali start pokalame si ufone lo moi Wellingtone.
sao le pongisa wa sao le lava wango toa tulela nai mai o puanga Rosa o alofa taulangi e momoli le matangi tala noa inunga o au o le langi ta ulima ma fola ulau ma tala no ta ma fau ya e lo mai lo nau ya o rosa Rosa oi mai lela Lingalo oi la rosa Now e fia la ai matala no amai o ma fa ya oi rosa le funga la au Rosa o alofa taulangi e momoli le matang tala noa inunga o au o le langi ta ulima ma fola ulau matala no ta ma fau ya e ilo mai no now ya o rosa Rosa oi mai lela ele ngalo oi la rosa
ta soli mafuta ana ititanga moa maina mailema ta awasa ofuaina tuifuanene Ia, whaamalo atu tātou tino una nei vai ngole au uli ole ua tono minuti leu tēni li tu lai tasi tau tua le siu fongo la moi Wellingtone. Ia, le Samoa Capital Radio tasi ono tesi mare tasi whaamo nei au uli ole aso wharile la su malo lo o le matariki ia o te roa New Zealand nei. Ia manatu, ia alo mai ole utapena mai le polo kalame o le nei a vai ngole fiafi polo nei au uli o le lalolangi o aso nei. Today's World ma le fionga ia la wano ati lawa ia usi maia le whaafonga. Ia, whatalo whātu I le mamalu o le tātou tunu umala au whaafonga mai se o pāanga uma le nei au onanga si ufonga o le laumua I Wellingtone. Ia, whatalo whātu, lau tāpua inga I mai whanua o Aotearoa nei. Ia, atoa I fo I maisi ta whae fia o le kelope o lo o atu iai, ia le malosi o le tātou whaasa le launga nei. I le nei whaapoponga o le tātou Paul Kalame I mea tupu I le tātou ralolangi. Ia au te fia fo I wha whailo I atu I le sunga ia Mari whai walu, le fo I ua soso ni mai le tuina atu le tātou wha se longa I le nei tu la. Wha loli so I fua manuia Mari, po a mai le nei aso. Ia, wa talo whātu I lo fionga la wano, ia o lo manuia lava whaftai, tai mo lewa noi tāte, tō luai fu tātou por klami nei aso wharili. Wha lo whaftai tele, ioe o le tulanga na o iai, o le tātou por kalame le vai aso, o le hoi o le a matatu I nai mea tupu I le te tonu o New Zealand nei, vai whanua o Aotearoa, ia ona whaaso solo toilea I isi fo I tūlangi o le kelope, ia ai usi mai pēr whaafonga. O le so o le aso malo lo whalawa I tele mo tangata uma I le tonu o New Zealand nei. Ua whaingoa ina I le nei aso malo lo a mātau I nei o le aso o le manawatia a matariki.
e alo ia le tausanga fau mō tangata Maori. Ia mai o lulu i teimi le nei walo ia i ona wha mamalu ma wha ai longa ina ia le nei fo ia so malo lo fau o New Zealand. E pei ona sa pasia ai le palemene ia le tulafono mō le aso malo lo le nei i le tausanga te ruai. Ia a o le la ua wha atoa a mata i le so le tausanga le nei lua afe luas furulua ona wha mamaluina. Ia mai o le a wha pena lava ona wha awa wai ona wha ailonga ma wha manatu ia le vai teimi le nei ia le aso malo lo le nei o le mataliki i le luma nai. O le talitonunga o le totele o tangata Maori o New Zealand e wha pea o le teimi le nei o soa e ai le tae ao ia le whetaula inga o whetū ia e wha aingoa e la tau o le matariki o le amatanga lea o le tausanga fau i le talitonunga wha Maori la tau. E le o teimi umai ma whai ai o nei loa le matariki i New Zealand nei. Ai o le vai teimi le nei o le o ngā tonu o le tau malu lu po le midwinter i le wha ai unga o Juni a ngai atuai i ai ulai e matua manino le leia i lava ma mawhai o na i loa le leia whetū nei e iwa o loa o fia i le lio o whetū ua wha ingoa ina o le matariki. Ia mai Samoa le awanoa nafi fo i le vavau e whapea fo i o na matamatai o le atali i fo i a aonga sa whai mai. O le mwhai o na matamata ia o le manino ma nei ia o le tulanga Samoa ma wina le matau pito nui a pahata nafi mari. Io e ia sa la po ala lo grandson ma o I fa fo po le tele I titio le ono ia mai sa matua I loa le lei I lava o le vonda su ia le whanau ia o onga I le afo I mta upu le nei a mai se orna o le sa uni la so malo lo I le so ia mai o la moli mau ia sa ono le leanga fo I le telefoni le a sa tauna pu e se ata e loa le lei a fe tu nei e iwa Ia mai o se tūlanga tā ua tele, fo I mō tātou ia pe ua le au mātua, wha ale ano ia a le o le vona nā wao, ia matala noa ia I le whanau a onga ia onga laiti, ia wha sosolo tua ia onga maurunga. Ai pe o le ngangal na ele leile le tupu mai ia le ua manino, pe o a tono tāpenanga ia le ofisa a onga la tau mō le whanau, ina ia mala mai I le winga o le nei aso malo lo o tātou maua. Ai o le matariki ele na o New Zealand ia pe na o tangata Maori la tau te whaata ua ina. Awa e tutusa le lei lava le ingoa o le whetū nei tangata Maori whapea I fo I matangata o le Atukuki po o le Cook Islands o le lato ingoa o le matariki. Ai o isi atu motu e pe o Hawaii o le lato ingoa o le matahiki o atu motu o Tahiti, o le Matarii, a o Tonga, Maniwe, ia e tusa ho ia la tau ingoa, e wha ingoa ai o le Mataliki. Ia ai o tātou Samoa Māori, ia pe ia o le o te maita watu o le ingoa Samoa o le whetū nei, o le Matali. Ia tonu o lo o whaafonga mai ho i le au mātutua, ia e si le fia nei mea ai tātou te le I malanga mai I New Zealand. Ai pei o le winga le nā o le aso malo lo le nei malona ingoa e whaatahua ai fo I le talitununga wha maoli la tau. Ia ona e pei ona si le fia o le whainga malo o lo tu nei a New Zealand o le Labour le asa pasia ia le tulafono le nei le tausanga te ruai ia le whaato a wha malu mai le nei tausanga o se vaenga lava o fuafuanga tu mao ale malo I le amana ia o tangata whenua po o tangata Maori e o le tunu ia ai pei o le tūlanga le nā ia ai e ui o le aso malo lol nei aso I New Zealand nei ia ai te lea fo I company ma ngā luenga mai te watu o lo talai pea e pei ona ma sani ai e to tele fo I le au whai ngā luenga le malo ia manisi o whaalapo tonga di tele ia o mtua fia lava le nei aso ua maua si nei hoi aso e whaapopo I maalolonga ia mai le masani o le usua ai le tae ao ai whaato a fo I mai le ainga ua po. E pei o sina whaamtalanga le nā le tātou aso maalolo e pei o na whenga iai mātango fia tūlanga o le tau le maitau atu I whafo.
O stasi o matata e le mawhai o na tuu ia pe malo lo i taimi o aso malo lo wha alawa i tele mō tangata uma e New Zealand nei. O le vaenga lea tau i whaasa launga e au ai le tio ia ato ai fo i ma TV po o televise. Ia mai se ai fo i o lungo o wala o so ta inga televavave e pe o na tātou iai i le tomai wha teko no losi i nei ono po. E pei foi o sia tātou au nanga le nei, si ufonga le lau mua, ia e le mawhai au na whapea o le a tātou malo lo, e le ola le le tio il nei aso ona o le aso malo lo le matariki, le ai, e tau mwhai lava e whaau au pea tātou porka lame, e pei ona masani ai tu langa tāla whea ngai. Ai pei o au tā ua le tu e winga i whaasara launga ma le tātou pito la au, ona ua maita wina il nei vai aso le whaasala wina mai lea whalawa i tele o le ata whaata i tai mo le draft o se tula whono tau whaaofi ua uma o na tā pena ina le malo New Zealand o le a whaata atia i luma o le pālemene mo le whaamoe moe e tu whaata sia ai au nanga e se lua o loo iai le taimile nei a le wireless whaasara laua New Zealand o le Radio New Zealand, ma le Televisia New Zealand, po le TVNZ, e pei ona lau sila fia ai. O ia au nanga e lua, e pei ona sila fia, o ni ati na e uma ale malo New Zealand, e pei ona sasawa i le tele o tau sanga o mwai. E mai fai tau fia se lau miliona tā la, ia le vanga tupe alua i lea tau sanga ma lea tau sanga, o ni kompani se lua, o tele tau sanga o whaafoina e tu langa whaapisi nisi. Ai o le fuafuanga le malo ina ia tu whaata ai le TVNZ ma le Radio New Zealand ia avea matino e tasi. Ua whaamatala ina mai e whaapea o se fesuia i ngā pito i te lea maonga o mea tau whaasara launga i te tonu o le tunu u i le siri atu i le tolu sifuru tau sanga ua tuana i tu nei. Ai atonu o le fesili tele o lo tula i mai i manatu malangona o tangata. Ai po le a tonu a le nganga o le nei fuafuanga. O le a se mea fau o le a maua mo iai. E whapewhea o na whawhai ngofi ai ngā luenga whai. Ia ai po le a fo iso na tau. Ia po se tupe o le a aluai i le tu whaatasia o ia au nanga e lua ale maa lo. Ua manatu le tātou polkalame le leifo i le tātou talanoa iai i lea wha moe o le malo New Zealand. Ina ia o ana i le taimi e whaatino ai, ua maua sina malamalamanga i lea nganga tonu lava na mafuai, ai o lea fo iso na tāua mase au ngā mō tātou uma o tangata whaalongolongo, ia ma fia mai moa i polkalame ma au nanga le TV. O le swinga au tu e pei o na mai tau atu i ai, o le tu whaatasia lea le wales whaasara laua New Zealand, ma le TV a New Zealand, i te tonu o se whaalapoto potonga po se company fau se tasi a le malo. O le vea o le wales whaasara laua New Zealand, ma company a le malo, o lona wha moe au tu lava, ina ia maua mai ai ni au nanga tau whaasara launga mo tangata uma. Mai o ia i tu a inga o au nanga e whaatupe pe tu tongi e le malo. E peila o na iaile au nanga a le Radio New Zealand i le taimi le nei, ia tātou i New Zealand nei. Ia e whaapena fōi ia le whainga o whaasara launga whaale i tio isi a tunu i whafo e au fiai ia le ABC i tonu a Australia o le leitio lea le malo Australia, le Australian Broadcasting Commission, ia ai whapea fo i le BBC i te tonu o Peletania, le British Broadcasting Commission. O le nganga ma le wha moe au tūlama, ina ia mawhai o na maua mai i ia au nanga uma, ia wha matalanga e wha moe ina mo le sila fia o tangata uma i mea o lo o tupu ai e au noa ma se tau ia po o se totongi. E pei ona iai le tele o wha se longa i nei ona po, a le tutongia e le mawhai ona e sila pe te whaitau pe te whaafonga iai. E peila o le tasi lea o nganga utu lava o le wha moe le nei o le malo New Zealand.
O le lua vai asa taruai le sa wha ilo mai ai le nei fuafuanga tele le malo ia ma ele i maua ia se ingoa o le a wha ingoa ai ia le company po le wha ala po tonga fou le o le atu wha atasia i ai au auna ia lua au nanga nei lua le leitio New Zealand malana TV ai mo le teimi nei o lo wha upu e wha pea o se company fou tau wha saralaunga ale malo. O le nei la company po le wha po tonga fou tau wha saralaunga o le a o fiai mua le wha avaina leo se wha po tonga tu ma oti se tasi e wha atu mawinai au nanga e pei ona ta ua le leitio wha pea mo le televise. O lona wha moe au tu, ia maua moe ai au nanga o talafau i mea tupu, a to ai foi mani wha fifianga i se au nanga e le ai se tau pe e le to tongia. O lona tolu, o manatu malangona wha alia i lunga o nei au nanga, a toa ma le tūlanga tūto tasi o le wha atinoina o ngā luenga, o le a puipuia i lalo o le tūla fono. O lona wha, o le a wha pe fōi o na wha tāua ma ave le wha mamafa i vaenga o tangata e le o ato o toa i le taimi nei, ia ma o lona winga o lo o la ititi se au nanga o lato maua i le taimi le nei, ai mai se ai lava o tangata Maori, ia wha pēr tātou o tangata Pasifika, ma le tūpulanga talavau. O leisi vaenga o se leni po o vaenga tupe mo o mia, mo le whaatinoina o nei au nanga i lua, o le a awala mai lea i le malo, whape ai ma le tau o ni whaasaralaunga whaapis nisi e whai ai i lunga o ia au nanga. O le a whaatu mawina foi i a polo kalame e le mana o mi ai ni whaasaralaunga whaapis nisi, mai o le a le aise tu tongi a mata mo nisi vaenga o le a whaonga ina i polo kalame whai. O le whaalapa utonga po le company fou o le a whaavaina le malo, o le a whaatino i a ana ngā luenga o se whaalapa utonga e le mana o mia i a se tupe whaasili po se tupe mama e maua mai ai. I ono winga o ni tupe whaasili uma e ono maua mai o le a whapeo na tu ina atu mo nisi ngā luenga o le a le whaatangaina e le whaatangaina le company fōle nei ina ia so ona mawa ai ma tele ni ana tupe teu whaanganga. O le tasi o vaenga o le a le mutai foi i le leitio ma le TV ia au nanga le whaalapo tonga fōle o le a whaavaina mo le whaamoe o le malo e pei ona whaailoa mai nei. Ai o le a fiai foi au nanga le nei whaalapo tonga ia ngā luenga veso swani, ma ngā luenga la veai i taimi o ni whaalawe lawe whaafusei a maise o ni whaalawe lawe o le natura. Ia e pei o aunga ia ma whaamoe ngā te tele lawa ia e pei ona whaailo mai le ata whaataitai lea ua sala lau nei e ui ina ele i tu ina atu i le pāle mene ia le lafo po o le pili a le malo e pei ona whaalia. Ai o se vaenga tele o tāpenanga o le whaamoe le nei le malo, sa whengai lea ma te ita ia ele li minsta o whaasaralaunga, sunga ia Chris Whafoi, a mata mai lava i le whātausanga o mawai le lua awhes fulma le valu. Ai o le masina o mati le tausanga nei, lea sa sauno ai Whafoi le tono le pāre mene, ma ia whailo mai whala woi tele, ia le fuafuanga e pei ona tūlai mai ai le teimi nei, ia matau mo fai e tō lau inatu mo le sila fia o le mamalu o lo tātou tunu. Ai pei ona whaafonga mai fōi mo sila mai inisi o tātou pōl kalame ma whaasaralonga i nei vāi aso, ia ua uma ona fai le saunoanga whaamawai le sunga Chris Whafoi mai lona tūlanga o ia o se fai pule o le Parliament o New Zealand, ia ona o tūlanga patino lava ia te ia male a inga pei ona sila fōi ma whaafonga iai. Ia mai tātou te tārusia, ia o le a manuia pea ia fuafuanga fōi a lea tamale i ma lea ano le Pasifika e pei ona sātou tuai i le Parliament male malo o New Zealand i tu sanga i tele.
Ai ole fa mo la le o fa ilo mai nei ole so lua ole vai aso asa nei pe aulia ole a pe a to wo fia le parlemene ile mai ai ole fa ai unga ole vai aso malo lo le nei ole matariki ole a fa pe ai lo ona tau awina tu walo ia i tono le mauta ole parlemene ele minista fo fa asa longa le o suitu langa atu ya Chris fa foi ole li Maori o Willie Jackson ia le pili le nei le malo a wale tu fa te CI o le Radio New Zealand ma le Television New Zealand i lalo o se pulenga se tasi. Ia o isi au ili linga umo le nei fa awo moe o te mauti noa o le a tātou maua lava ma si le fia le lei a fa ngā solo atu ia le fa tino ino ngā ruenga i lalo o le pulenga fau e tasi mo au nanga nei tau fa sara lau ngā le malo New Zealand. Ja, ai usi mai pele fa fonga. E leisi vaenga o le tātou tala mo le nei fo i polo kalame, o le mataupu lea winga i tangata ia e ta ua o tangata sul fai po o refugees. Sa au ta ua le vai aso dalwai le maua ai o la fo inga o tangata sul fai e pe o na iai wha mau maunga mai le wha lapo tonga a maa lo au whaatasi, ai mai sei lava i le tonu o le se fulu tau sanga ua ma vai atu nei. O le vai aso taruai sa whapeona whailonga i nai le aso whaale vāo mā lo, le whaingoina o le aso o tangata sul whai, o le meo le World Refugee Day. E whaatau ai, ia ma ave ia le whaamua i mana onga o nai tangata nei, o ave ia le whaapunga le nei o tangata e sul whai mai isi e tunoo. E pei ona sila fia, e ui ina mamau ese mai au te roa i le ta ele i saute o le kelope. Ai ele o mawhai lava o na tātou alo fia ai le mata opule nei, i e pe o le whaafita uli le nei, e winga i tangata sul whai. O se whaafita uli e launga te si ai i a le lanolangi a toa. Ona o le whaitau fia se lau miliona o tangata o loa fia mawhai nai, i tau sanga uma. O whaailonga waia o le nei whaafi dauli te tonu o New Zealand nei, e le whainga tāo na tātou maua, awa o toi titia le eise nuu po se vaipa noa New Zealand nei, tātou te le wa ai, ia pe whetau iai ini tangata e le o ni Maori po o ni Palangi, ia pe o ni Pasifika foi, ai ua fe lanu wai le maulanu mga ngana ua tātou wola ma soifua whaatasi ai nei i te tonu o New Zealand. Ma fua lea ona o tangata sul whai, ia ua talia ona au maia mana nofo ai i nei. Sa au taua foi i Stasia Paul Kalame ua mawai, tarwai ona o New Zealand o se sui a wai a toa o le whaalapo tonga a malo au whaatasi, e iai New Zealand i tono le saufa i ngā mālo e whaia tonu mō ngā ruenga whasoa soani, ma ngā ruenga la vea i mō tangata, ma tu nuu e pua ngā tia, ona o taua ma whewai vai a inga, ia ma le ano isi mau whaafi tāuli e pe o na sila fia. O le mafuanga lea, e iai ia le tūsanga
pe o le quota o le malo New Zealand i tausanga te itasi i le a whaai o tangata suru whaai e te tau o na au maia i te tonu o le tunu ue wha ana nofo mawai ma avea i ao te roa mao la tau o tunu ufou. O le tusanga e whaitau piriona tā la le malo o lo arwai le tusanga e whaafoe ma pūlea ele mtanga luenga o whemalanga inga po le Immigration New Zealand le whaatino ina o le Paul Kalame le nei e malanga mai ai e malanga atu mai New Zealand nei sui o le mtanga luenga le Immigration i no whanga hui nei o tā fia ma tausi ai tanga te sulu whaai mai e tunu SS mo le whaatala noa ina ma le filifilia mai ai o ni tangata suru whaai e te tau o na au maia i te tono New Zealand i lalo o le nei whainga. Ea mai a whaia mai a na whaamari eina umai a inga ma tu unga e tusa o mana onga ma le tu la whono a New Zealand. Ea ona tā pena lo lea mo le au maia o la taunei o le a filifilia. O tūlanga umalava e le ngata i lava se i tulou, ia ai o meo pepa malanga, ia mai te tongi fo i le malo New Zealand ia pasese o tangata nei wa lele po o whea lava le i tūlangi o le ke lope e malanga mai ai i nei. A ola ina taunu umai, e iai ia no fuanga wha apito le malo New Zealand e tu uai tangata nei e tā pena ma sauni ai ia mo le ulu fale mai i le olanga fau i te tonu o le atunu. E whea ngai i lantau mani Paul Kalame wha le awa onga e tusa o le ngangana Peretania, ia ato fo i mawaenga mo o mia mo lo lantu soifua i te tonu New Zealand. O le asa ili ai fo i awa noa mo a onga atamaiti pe a fai e iai ni whana witi, e tu tongi e le malo pili, su e le malo fale no nofu ai, ia ma tu tongi fo i ai alauni ma isi tūlanga umai mo o mia, a wale tau singa ma sani o le soifua, e au fi ai fo i ma le sa i lia o ni ngā luenga, e whai ngā luenga ai i la tau e anga waa. E pei o waenga uma ia ua ta ua, o le waenga lea a fia i lalo o le tūsanga po o le quota leo New Zealand, mo tangata nei e ta ua o tangata sul whai. Ia e sea fo i o tātou manino po le a le mafuanga mo le winga, e mafuai o na maua, i tangata nei ia lea whaamanuianga pe ao mai i New Zealand nei, na paule mea ta tele o le tātou whaalongoino fo i o whaaupunga. E ua mau le 4 miliona a le atunuu i nei tangata, ia ai le ni tangata Pasifika, ia po o nisi atunuu e maasani o na malanga mai i New Zealand nei manu nofu ai, a o ni tangata ua au maia ona o le Paul Kalame le nei i lalo o le Paul Kalame so swani mo e sul whai. O le mai taimi e tupu mai ai se taua i le vāo ni atunuu po ni mālo le lololangi. Ua mai tau ina o le taimi au pito i sili lava lea o na to tele ai tangata e whapea ona whamalo sia le tu ua e la tau o la tau nu umoni ma inga ai so sola ma suru whaiatu inisi atunuu mo le fia maua o se toa file mu mai sa wanga o taua a toa ma le mau whawhitauli e mafua mai ai. O le to tele o tangata nei e le o so lātou loto o mafua ai o na tu ua o lātou nuu ma tu nuu ai sa ili ia ni awanoa a wā ia le soifuanga saunga le mu inisi atu nu ese. Mai o se vaenga tele o tangata nei e sea o na lātou maua se feso soani mai nisi i whafolo lātou si o manga ma sani a toa mau lātou o tunuu. Ai moise, o le taimi lea lātou te savadi ai le ala o tangata ua whaai ngoi na nei o tangata sul whaai, ona o le fia maua o se maapusanga, ma se si o manga saonga le mu mai taua ma whaalave lave. Pei tai, e tā ua i a tāla ma mafuanga ua ta ua ai i lātou nei o tangata sul whaai, ina ia manino le iai le to tele i whawhi tā uli o mafua mai ai, awa
E ia le tautununga a tātou manino ma malama le lei i le pongai ua sola ese ai ia tangata mai o lātou nu umoni. Ia a tonu o le amawhai o na sili atu ia nisi me tātou te mawhai o na whaia e whesoa soani ma lango ai mō i lātou. O le taua lea o lo wewesi nei le wālu sia ma Ukraine, e tanu ona amata mai ia le oswhainga Lucia i le aso luas furwhao Februari. Ua whaitau 4 miliona le a whainga o tangata Ukraine, ua sola ese ai mai lo lātou tunuu, ai anga iane i le tūlangi i sifo ona o le taua. E le o mwhai o na maua ia se ata atoa i le taimi le nei, o sa wanga ua whea ngai ma tangata Ukraine ona o le oswhainga Lucia o lo lātou tunuu, ona o lo whaa ngā solo lava ma vevela pēle taua i le nei taimi. Ai o wha maunga ma suenga ua wha i lo mai, ua mai tawina ai e wha pēa e o mai i le vāluanga o le masina le nei o Juni, ua lata i le 5 miliona la whainga atoa o tangata Ukraine, ua wha mawina ua sola ese mai manolata ua tunuu, ai ua sulu whaiane i atunuu tua oi, maisi atunuu i fafo. E ese mai le 5 miliona le nei, ia leisi 8 miliona o tangata Ukraine lava, ua lātou tuua o lātou ainga manu umoni, ai ua sola ane i isi vaenga ma isi tu mālo i tu tonu lava o lātou tunuu ona o le taua. Ia mana tua fo'i o le tunuu le nei Ukraine o stasi o tunuu tele o le lalolangi, o loo vevesi pēr le taua lātou i le itu langi i sasae, ai o loo tau whio lolo isi vaenga e maise o a ai mai tu mālo i sifo, la lea o sola ane i ai le tau tele o tangata nei, ia ma o whapeona sa ili atu i ai se soifuanga file mu, ia ma tau saonga le mu mai, ia ona o mawhatianga o le taua. O le taua tele lo na lua le laulangi, a tonu o lo tele lo foi ina tofu sila fia uma e le mamano lau whaafonga, ia le tulanga o sa wanga ma mawhatianga ma tautia sa ali mai ai, ma whapeona a fia ai le whaitau 4 miliona o tangata, i le vai taimi o le taua, i le vā o le tausanga e awha iwa se lau toluiwa, ma le tausanga e awha iwa se lau whaalima lea nao la ai le taua tele lona lua le nei ale lau langi. O le taua le nei e pe o na sila fia, na adi mai pe sa tupu i le vā o tunu uia sa i le lio o le whaalapo tonga o malo hoi ni santa ua o le access, ia ma tunu ma malo ia sai de tonu o le lio o malo o le allies. Ia mai ele ngata ina vevela le nei taua ia tunu o Europa. Ia ai sa whapena fo i ona afia tuai ma le Pasifika. La lea ua ilo ho i suenga ma wha maunga e le vā o le fase fulu ma le ono se fulu miliona la wha inga atoa o tangata na sola ese mai ai o latu o tunu ai sulu fa iatu i isi atunu ona o le taua lona lua le nei ale lalolangi o se au fa inga matautia pe a maho fau tu iai i le tele i male mawalunga na ua o la tau safa peo na sulu fa i ese mai o latu tunu ai sulu fa iatu i atunu sa la tau fia mawai se fe so soani o tasi na o tulanga e pe ona iai wha maunga, ea e le tulanga mo te tia o tangata na sulu whai, pia pe sola e se mai maula atu. No, o lo o maua fwoi wha maunga, o le taimi lea na vai luai nai, ia le atunuu o ini tia, ma le atunuu ua whaingoina o Pakistan, o le tasi a lea fwoi vai taimi sili, ona to tele ai tangata na whaina ia ma whapea ona tu ai o la tu nuu ma ai ngamoni ia ona o lea fo i whaai unga i nao na pō. O le vailoina la o tu nuu nei e lua o initia ma Pakistan pe a silsila i ai il tu sanga i awhi se lau wha fitu
Ia, e pei o maua I whaamau mau ngalo ia e sili atu I le 20 miliona ia la whainga o tangata sa whape nao na fia ai. A si silo fo I ai mamona tua o le tūlanga o le tala whaasolpito o le leina tua oio initia ma Pakistan ia o le manao o Engelani ia po Peltania sa pulea lea vaenga o le kilope I nao no pō e ana tūsi ai le leina lea ua ta ua o le leina tua oi o ia atu nuu e lua ia ma whape nao na vai ina ai ia le kontineta o initia. Ai o le a whai o tangata sūru whai na whaina ia pe maua mai ai ona o le whai unga al malo Peltania e vai luaina le tunu e 20 miliona le a whai o tangata na tu ua ai o la tu ainga ma mea sa whan na wai se tu lau ia ona oni whai unga e mafo mai I tu langa wha upwhai o malo ia mapulenga fo I sa iai ia initia I na aso. A ole I aulia le tau sanga ia whi se lau whi tasi ia o le tasi a fo I lea taimi sa maitawina I wha maunga o lo iai lea na mafuai fo I ona to tele is tangata se 10 miliona la fo I tangata na whaina ai I le tau sanga lea ia whi se lau whi tasi ina ua tula I mai ia le vaenga le nei ma mau ai le nuu le o tātou whaingoina I ono pōnei o Bangladesh. Sa le aise o tunu whapena I ia ono pō, ia ai peila o tau sanga lea, la lea le awhi se lau whitasi, sa whapeona ese ai le whaupunga, ia matula I mai I loa, ia le tunu whaula le nei, ia mai sa whaina ai leo o atu I le se 10 miliona le awha ingo tangata ina ua whaia ho I lea whai unga I le nata imi e wawai ese ai ia Bangladesh lea sa ta ua mua o Pakistan I sa sae. Ia mai e le paule na o le mau whawhi tauli o lo o iai wha mau ngalo ia ale langi a mai se o malo o whatasi I le tulanga e mafuai ia le whawhi tauli e pei ona ta ua o le whawhi tauli o ma ta upu tau I tangata sul whai. Ia ae se I vai foi ona toi whaawo o tuai leo le tātu tala. O le whamaunga tu sai o le taua tele mua, le First World War, o lo o tulai mai e tu sama le se fulu ma le 4 miliona, le a whai hoi o tangata sa whapena o na tu ua o la tu tunu moni, ia o na o mafua angai mafua I le taua, se fulu ma le 4 miliona. Ia o na sawa iala leo le whaasolonga, o le taua I le tunu o Sulia, le taua o le Syrian Civil War, tanu mai le tau sanga e lua awhes fulima, ia o matua ilonga na vai ina, ia ma whapenao na tele ina whe vai hai, ia le nei e tunu umaono tangata, ia ona o whetawinga lava po whetau inga, I tonu lava o sio la tau o tunu, ia mai o whainu mela o whaamawina e mala o whatasi, e sili atu I se furuma le 3 miliona la whai o tangata Sulia,
ia na whapeona tu ua lo lātou atu nuk moni, ai so sola ese, ia ona o le taua, e au fiai, i le se tolu miliona le nei leisi, ono ma le afa miliona o tangata, ia sa whapeona fesola, whenga soloa i lava i le tono le tunu, ia mafua lava ona taua. Ia amu ia tātou e le o iaini taua mani fi vai inga te tele whape nei, ia e pei o nei, atunu i whafo, ia o lea e whai tau miliona ma miliona lea wha inga o la tau o lo whapeo na whaina ai. O le tasi o vaenga po i tūlangi fo i te le la whaina o Palestina pe ia o na silo fia, ia o le awheiva se lau whawhitu ina ua whaavaina ia le malo i se la elu, ia nā fua mai ai whiwai vai inga nei mo vivesi i le vāma tangata Palestina, ia mai e to tere na ua fo i la tau whapeo na sosula ese ai molo la tu tunuu, ma le mesa aola mai ai, ma soi fua mai ai, ia ona o pulenga malo fou, o taua, ia matulanga e pei ona whaamawina, e mafua ai le to tele o la tau ua iai le whaapunga leo tangata ua le ai ni nuu ai ua sulu wha iatu i isia tu nuu mo se veso swani ina ia mawai ia se toa file mu mai tu lango taua. O Afrika foi i le whaafita auli e pei o na sea tātou whaalongo iai i le tu nuu o Somalia la tau e o mai i le masino mati i le tausanga le nei ia o te titia miliona la wha i o tangata ua whapea o na so sola ese ai ma le wha i tunu ia o le taua o whe taua inga lava po o taua ia ta o Civil Wars ia o le vā lava o tangata o le wha i nuu la tau ma le vaenga o le kelope e ma fuai lata i le miliona fitu se lau lima sefuluafe ia ai lua ma le afa miliona ia o whapea ona o ese mai o la tau nuu ia ai so solatu i isi vaenga po isi tu malo o lea lava fo'i atu nuu o Somalia. E whape nā fo'i ia le tūlanga o le vevesi, ia ma whitaua inga whape adi mai i le atu nuu o Rwanda. O Rwanda e pei o Silfia i o stasi o atu nuu i le tonu o le kontinenta o Afrika. Ia mai o le awhi iwa se lau iwa wha ia lea na whapea na adi mai ai whaawi tauli whetau inga i le vāo. Tangata la vāo le tunuu ia ma mauma waile so i fua tangata e lata i le miliona e varu se lau awhe la wha inga e tu sai o wha mau maunga mai mālo o wha tasi. Ia mai o le teimi nei ma le tulanga o lo o iai ua silia i le 2 miliona la whai o tangata moni a Rwanda ua so sola ese mai ma se o lātu o tunuu ia ona o ia lava whaafita auli. Salo o lo manatua o le tunuu nei o le sa whaia i le vai aso no te nei. Ia le whono tanga tele ho ile nei e tai o malo o le taupulenga Peltania po o le Commonwealth Heads of Government Meeting. E o le sa mai tawina i whaasa longo foi na tuua ia Wellington e le fionga il Palmi o Samoa le fionga ia Fime ia ona malanga sa olola le i le fono le nei i le tunu le nei o Rwanda ia ona o se fono tanga taua a le whaalabu tonga o tai o malo o le taupulenga Peretania lea e iai foi ia Samoa i tono lea sao fo inga tele e mai o le tunu lal na le pe ona fa fonga mai e sili atu i le 2 miliona la fa i fo i o la tu tangata o so sola ese mai ia talu mai i o vevesi ia amata mai tu sanga afe i se la uiva fa pe ona mali li wai le valu se la uafe o tangata i vevesi fo i lea tu no o le taimi o le tau fo i le nei Amerika le os fo inga Amerika o le tunu o Iraq e o le lua afe mal tolu e pei ono silo fia lena o so fo iai Amerika ia Iraq ia mai e iwa tesi mo le 2 miliona la whai o tangata Iraq lava la tau ia na whapea ona tuli e se ai mo la tau ainga ia manuu ia ona o vevesi e mafua mai le taua le nei
Ia o sea ho inga mawhae e pei ona mai tau mai, iwa tesi ma le lua miliona. Ia, o le tūlanga lau tele la nā o le whaafita auli e pei ona mātou tau whai o inatu, mai leitu o le laulangi, i mta upula wale nei o tangata e ta ua o tangata sulfai po o refugees. Ua whaataua e le vāo mālo, a mai se whaarau tonga o mālo o whaatasi, ma le laulangi a toa, ia se aso e mana tuai, ia mawhatianga, ia o ia fo i tangata, ia ona o taua, ia ma whaalawe lawe te tupu, ma adi di mai i te tonu o lato lava atu. No, ia mai ta watu fo i ta teimi, Mari a tonu, o le awhapa moe i fo i nei whaapoponga, o le tātou talama le tātou Paul Kalame i le nei vai aso se ia aulia fo'i ia le vai aso. Ia ona toi so toi fo'i la lea o tala i me tupu le tātou langi o tātou o soifua ia maola ai le nei vai. Tau, maloha tai mo la vanoa mari so ni mai. Ia, whaafutai lau fionga la wano, ma tango fia fo'i matau po le ua folasia fo'i whaafoma le tātou tunu. Ia pei e walunga i le nei teimi tūlanga olo i eile le taua o lo tulai mai nei le vao Rusia ma Ukraine. Ai pe o afianga o le taua leo tatu te vai tu langa refugees po tangata ia surfai. Ia mai pe ana e folosia fo nei a woli. Wa tele ia events tatu ni vai ngana tupu le nei lalo langi i tau sanga mo vai. Wa tatu vai ia tu langa leo o tangata surfai. Le la e fai lo fo tu langa i tangata surfai ina ua tupu mai le taimile na vai ia India Pakistan ia le ua o foi tōlanga ia Palestina ngata foi ia nisi foi o atunu i Africa. Yeah, there's always a need for refugees, for ia places for refugees to go to. Ia e pēr tōlanga foi ia le i le taliaina e malo ia no foi le atunu la tau ia makota foi ia ma foi numera ia e talia i tangata fo ia ngai me tonu o le atu fati tenga New Zealand a feli me se lau fo le kota ia i le tau sanga me le tau sanga e mo i le leilonga e pe o le mafo angana o ta o le tatu po kalame ona o le tulanga monia le o ele soi fo ngai New Zealand o le o uma so ia o le sa tele i tangata pa e tangata Maori tatu te va ia i pela o tangata ia o le atu Mali. Ia, o nei ono po ma le reality le o ele soi fuang. O ai longa e isi e tu puto ti o tu no uma le o ye la tu tangata o no fo mau i nei ma ave ma si senior ni sila. Ia pe o le tulanga le ta wa ia wai e le alfe mala mai. Fo ile ia le upe o tato mai ta wineri nei ono po ia le alo o le whainga malo e whata ua mana onga o tangata Maori o tangata whenua. Ia, e hape nā fo i la, mo isi tu ai ngā o tangata ai le leile wha mua Maori o wai pe o lata. Ia o nā ngai mo iei leo ni tau mwhainga, o le a fo i upo la veha tuai mo tātou i le Pasifika, ia ai tātou tālusi, ai pe o le whawhita auli, ne o le mta upo o tangata sulfai. Ia e le se mea fau, pe ia o le tau mai, tau a mua langi whaso solo mai e ale mau, o mea lava o taua e mafua ai, fe taua inga. Ia, e le leila tātou whaaftai, i le nei atunu u file mua le ini, taua o te tupu ai, e o tātou nofo ai, e o isi o tātou atunu u Malbasa Pasifika atoa. E le aini fe taua inga whaapea o te tupu ai. Ia, e tauan tātou manino i ai, i whaafita auli nei o le laulangi. Ia, wa ele ese se la langi o tato e tato o la langi a tasi nei tato te no e pe yo nai tu langa na le e taona mo le silo fia lava fe mala mai le ta upu mai fa vi tauli e pe yo na o ta o lo manuia tato le lo fo le file mui le nei va ngol kelope e New Zealand ia fa pe ma tato il Pacific e le ni tau te tele mani me fa pe e masani ona e ana ia tātou ma tā upu whaalo te i whale e le Mali o peol fesili te le lava leo lo tūlai mani te mine i tātou wa ai fo le whaata awilingo lo langi ma tūlanga o meo lo tupu le tūlai mani tau i lai tūla lo langi a o ania fianga mo tātou i le vaian in the Pacific le i tātou le vas Pasifika le tātou ti a wa pe whai ai o e aona a fianga o mea tātou
pela le tatu talia na tangata ia ele to tele la wa ia tu le ia tangata ia na tatu fa peto tele tangata la avina vanoio o refugees ma Ukraine ia e pe o la loto ala to ia o ia tu nu la o la tu Europa pe te ula talata tu I le meolo I la tu nu ia mo le la fa tu sa o tatu wa tu la fono o le fa tangata ia ua uma no fo mau nei e mai o la to ainga pe amana ai la fa nga solo ia meu talsanga ia moni lo sa nanga fa ale to tele da wa ma salo po le mamao mai o tato I lalo nei ai o le tulanga winga I fa vita uli nei e moni le lava a fo tu so lai e fai le tau I o a tau mata il benzini nei o le to ainga a faina le na tato e le fa pela alo ese tato mo fa vita uli nei fa ala va malo ia ona me to le pesa fa te inga sili le no fa ingo fi o le tau o le soifuanga e le ngata o tau fi lucia la to soau o le to fa tau fo I malo I sifo ia le kesima me fa pena a lucia ia ma le tau ala le fa nei le ba fuai ona o uti le sapalaio ia fa popo ia ma le fa mai le wa pe o fe malanga ingo va I Shanghai China le na tele na poloka ai va o lo nei au mai o lo ia fa aftai le o mai tau atu pe o tau yesu swinga o le fainga le China na mafuai ona poloka va ona la tau fai fa pe e tau fai ia awane I to ia se covid I tonu le aile ia pangale o le fai ina fe o ai va o lo ia e au mai ma watu tatu o lo ia ma tau ngata ai wa al tuai mai o short le supply ia arurunga le tau e pe ala al fai ngofie la le pensi al taimi a te utuai lau ta vale wa ilo te le el fa vita mali ia e o tu sa o afianga umala I tai pe fo e ala o me I tupui tangata su fai o le fai ana alo ia tato I o tawon tato kai pe ia fa ma tato wola fa tasi mo ia I tau ta se mai le tulanga le vanga le merger le TV Z malarin Z u te lo fo I o tangata o leva fo ina e tau tuai tulanga o nanga fa sa lau o la sa mai tau el vanga le pe o se vanga le pe o la ma fu a se ma fu anga wa foi ona o ma lo fa pe tulanga le tu fa tasi le tio ma le TV ya e pe po le asa o nga o le tu fa tasi mo tulanga fa sa lau mai tonu au tero ia a fo I taua I lau wa le vai lau mai tau o se me le lei wai o le nganga le pe ona fa fo fo tau foi oto atu ia le fa o mo le malo ina ia tau ngo fi ia free ia le o nanga le mo la fa long wa a public law se mel doinga o la fa tu pe le malo o le nganga ho ile le ina ia le ai se tau mo la fa fo ai le peila o mo tu foi o le o nanga le il tele o o fal televise o pay per view la le awa atotongi o lo wa filinga le e mata ai se ata e tangole tongi ona isisila le ai a pe mele il fa no ngol malo I la o mai tau ia mau pe fa fianga ia ai le se tu pe de tongia el au mai mo ia pe TV la se me fa de inga ia e fa pe fo I meo o a fo I fo asa longa le leitio la to e le o ia se nganga o malo e fa la veina por kalame ia sa wa fa fo le por kalame le in New Zealand sa ia ni ads ia a fo le policy na o le tau fai ave SMA ia e fa la veina ai le fa fonga ale tu wai ba wai fia e fa longo I fa sa longo business mau e fa te ingol TV fa te inga na sa wa ads ia ona tulo I lunga lo fai le coffee e tu sa wai ko so fai to fo ia fu mai le temile ia wa halu ai lava halu ai so o gi fa minute o saule ia mo advertising fo a pela al mela le tau fai malo fa IT tia e le fa pela ta fi ai la ia tau tangata
e whaatau le ata e fia ia i ai. Whaalongolongo i ai ma sisila. Ai pei o le lautele. Ia awane i ai se tau i free i saoloto hali tātou sisila ma le whaalongolongo i leitio. E leise whapea fo i tutongi se tupe ona. Pei o le nganga le overall le i la au ma so o le noinga la au ia langa Wai mo e pe ona e saunua o la o langa whainga luenga mai sa mo i le tio mo le TV o au nanga al malo fa tupe al malo mo le tunu ai le ise fa mo le su e ni tupe a capela le fa mai i e le ise fa mo al company fo le apu le tio ni sila malana TV e le ise fa mo e fa tele ni ala to tupe mo a mo ni nai tupe ia ko reinvest le pe to fa nga I isi mea whai ale le teo po le TV ai le sana na so ona teungi la ko reserves. Au te lo foi o la fa tupe e tupe la fonga le tatu stongina. Mo tatu foi fuli a mesa o ta uo o information le fia mo li foi tangata ia long pui li tatu a tunu a mesa ia au te Rawar TV ma le teo. E me o lo tupule il tatu malo a mesa la tunu ato. A paula al fa fita uli e ono tu lai mai na o fai tionga fo i e fa per no winga la e nga be na o il ma la sa e fai no fai tio mai ni si a fai le ya nga luenga ia ala fai nga ele se me ole a fa o il ma no o le information ai o sa i le lei a sa foi le information mai le si tu de tau no pa le ni me mo o le tu la fono na ma o ngo tanga nei e lua ia i tu o se tala ai le na o le tasi so ia uia i loo malama ia o onga a New Zealand e matua mawa ia le tomai o lātou e ngā rurue ma au nei le hoi mta tau le tu stala i le au mainga o i tu uma e lua le hoi na o le tasi le me sisila ia Tato mata i tūla veas fōu lea pe tāle sia tato fai lo mai minister fō fa saluk o minister fō i lea ua i nei ia o le li fō i ua masani le ngā luenga fa salalau suma ia Willie Jackson ia mai atonu o le leia fō i tau ave ina o le ta ngā luenga ia o whio la wana o lau tu e tasiri minuti tu atu e nai te ulunga le tātou po klabe. Whaftai atu mari le fsosoni me le tātou po klabe, wha maluot fo i le pa ia lau whafonga o na uma o le tātou teimi. Ai ele wha o moe la atu e mo se isi wha apu ponga fau i le fo i vai asa o mua i le tātou po klabe le nei o le lalo langi o aso nei. Ai mo le nei teimi, manuia le alo atu i wha i mo le vai aso, wha aso i fuia. Ia lau te ulunga atu le polo kalame o lau lanyo aso nei ma le fionga ia lau ano ati I lawa toi mau sisi fau poponga I le vaiaso mo mua ia mo le temi nei o le atu fo ia tu nisho musika sui fifiloi ia waia fo ni vaanga o le au Woli Bex Filoa toi la gine o le pese nei lau tau au e te mapuai ia le pese mai a Jerome Gray le ua tasi minuti le ua teni li tu lai lua Pea ona punitia le la Ua au le langi O le timu fo I le muta
tia le moenga le tofai maloi mata fetilo fai solo wale tau ai lona loto awe usoi sauia le vaino le au te tau mafaina mapumai le paolo le faamalu le ua elaina ia faamaliaina o se mea ua o mawaina faalangolango mai ilo utau au e te mapuai nango na le fia ai se fulu sene faalavai o se atofanu e faalavai o se papa mafu amu ia la salo wa malo lolo na masalo salo se ia lo famai ola uola wale mafai awe usoi sauia le vaino lea o te tau mafaina mapomai le paolo le faamalu lea ua elaina ia faamaliina o se mea ua o mawaina faalangolango mai ilo utau au e te mapuai lo usau awe usoi sauia le vaina o te tau mafaina mapumai le paolo le faamalu lea ua elaina ia faamaliaina o se mea ua o mawaina faalangolango mai ilo utau au e te mapuai awe usoi sauia le vaino lea o te tau mafaina mapumai le paolo le faamalu lea ua elaina ia faamaliaina o se mea ua o mawaina faalangolango mai ilo utau au e te mapuai
Pangalo mafau-fau atau valea Talu-talu ai oe sungan le mana mea Si au ami o malu mali tau anga whau Ele mawhai o na ngalo i luku mafau-fau Talinga ilitala Le mawhai le pisa-pisa o tangata Siata whai ngau ua le taulau O ua iai se kasi ua sia o e loau Apai sumawa e musu whai mai o sau Uatu ia lo whatu i nei mautala watu tupu Tautala mai lo ulo toro ma whauwha E moni o le tawhai ngau o a le taulau Maholo ualo whaia te oe Ola ula me pao oe olo uwa moe moe Aele ai o se mea o te mawhai Pe awhai suma ua e fuli tua mai Ele uma olo ualo whaia te oe Ola ula me pao oe olo wha moe moe Aele ai o se mea o te mawhai Te awhai suma ua e fui tua mai Apai sumawa e musu whai mai o sau Uatu ia lo whatu i nei mautala watu tupu Tautala mai lo ulo toro ma whauwha E moni o le tawhai ngau o a le taulau Apai sumawa e musu whai mai o sau Uatu ia lo whatu i nei mautala watu tupu Tautala mai lo ulo toro ma whauwha E moni o le tawhai ngau o a le taulau E moni o le tawhai ngau o a le taulau E moni o le tawhai
heart and keep it unharmed. And I don't care what people have to say. Every second, every minute, every hour, every day. Yeah, my dream, baby girl, forever will stay. Only trouble is I'm dreaming my life away. And I don't mind, as long as I'm with you. I do anything just to call you my boo. Even if dreaming is all I have to do. But I know one day this dream will come true. Le mavanse mole, manatu ya ore, una oe lo uloto, oh mamo oloto, via mafuta ma oele wo, ta umai poa ulepo mai ua mafuai, lo le kia mai, la miti una oe esi, dream dream dream, ami e ata umai e boni uana oa uesi, la miti una oe esi, dream dream dream, ami e ata umai e boni uana oa uesi. Talia maya itanei, Talia maya itanei, o uinga vaungata, uinga masesei, fulitu ai leleanga, ai faasang ai lelele, Talia maya itanei, Talia maya itanei, o uinga vaungata, o uinga masese, ue fulitu ai leleanga, ai faasang ai lelele, lo utamai ua o salamua o salamo, anga salaya e faamangalo, amangalo, ona paulea ola utatalo, lo utamai ua o salamo. Talia maya itanei, Talia maya itanei, o uinga vaungata, uinga masesei, fulitu ai leleanga, e faasang ai lelele, Talia maya itanei, Talia maya itanei, o uinga vaungata, o uinga masese, ue fulitu ai leleanga, ai faasang ai lelele, lo utamai ua o salamo, anga salaya e faamangalo, ona paulea ola utatalo, lo utamai ua o salamo. Sit down, my
Popo wa ua ana sali, mapapau tu tono le ato.
Popo wa uma ona sali mapapau I te tonu o le ato Hello.
answer me, sweetheart. You were mine yesterday. I believe that love was here to stay. Won't you tell me where I'm going astray? Please answer me, my love. I'll fight it till let fear. I'll love for my time, I'll fight for
moli mawila wa mio malu ia ole sami sei tali mai oi loku au e pofea oi ai mo o ma o lo waka ia liwa o e mafua matala le auro le ala pele oi la uto sala manu le ea sei fa ali mai la ukele monieta fia fa alongo iai ese mea a whaingata le nei alofa pe auma la wahata ualo alofa ele liwa Wafasia ita yo mafaufa lo fa avalea ia oifuna e mana tuai ilo ulotu o upu asolo mona le poto le alofa o se metinga malingi ai o loi mata la ula tifa o oe o la upenina Awetangi elo mafaufau Wata ela wipule tuinana Omo oma ia soa Tafia fatasima oile rosa La mama lea o te wina O leva inga ia folina Manurele ea Sei fa ali mai La upele monieta Fia fa alongo iai E se mea a whaingata Le nei alofa pe auma Lau mahata ua lau alofa ele liua
best, girl, I need your love. Deep inside, you know what it is, kick it from up above. I guess I'ma be your man, that one that's got the love in hand. Release yourself while we rock through the tropical sand. A-Town, shedding my heart for you, it's on the real. Gotta make this right, baby, up, yeah, that's the deal. I wanna hold you close, move you tight, make you mine. Take you to a better place, drinking beer and sipping wine. Chillin' too, this love song from Longo Ibule. Come on down with me, baby, you and me, let's go cruising. Come on down, take me to a better place where we can sit and chill as I look at your pretty face, girl. Relax and chill back while I get this reggae movement to sway to your sexy body. I know that you're the one, it's that reggae and the music from Taito. Mai
mai e lo fai o maku o le olanga nei sunga kumui me masei I filma mai le e fase inga yo se okay uma foi se maku lo lo fa mo baku asa no inga e anu un le so mo yoi sa ko kasi mai mo yoi sunga tali mai fai mai so fa no ma wa saul ko nisa se se tasi e malie le loto le uatinga a fai ua o sasi le mafutanga sunga e fa amanga lo mai to e fu mai wana o e lava e simila uvai
See a brother, itaya uma olema umalanga, ote fatali ilo, taunu uma idele me uma, and you okay fine, say manu awote fa vai vai. So leva mai de musica mali, bafaya onga faita la mali, ba aile pasi ne te wa emisi, tuolele challenge ki kama sendi, ote fatali lota, taunu umai, manaya lava fo I ote le mai nga o, malo lava fo I chico. E mari fo I o fika atene, savavali mai e o solo fefe, e mawalulu nga totino tetele, la totoni nga peotene o valele, bomolilo a toton, lea onga malis, tofala I pai pai, and oka dainais, daya o feroa I se hai. Malola batu I le vili vili mai, si aki mai a upo fea o yai, le mau se tonu ta milo I totonu, le ai mani si pe pai se pomu, fai mari e mai pea, la balosa, om sa ila I lo loto I le au fiaola foi le mativa. Samoa ua whaamalo, ma whaawhetā
pati vaile vai vai mana tua wau manuenga e muli muli mai mana tua Yesu lea na fetalai ata ulava olea suina o se kuba ai elefa alea o malo tautina tanua isamo alea tua malana manuenga Siaina moana au auna Omea lele mai le fa afiti aile ano ofa Tau mafata avale aeme se ai olona mahota Ta fefe uale ese male tuko Solomona Faya ona ole alimpi Samoa hua e foa I ole mea silisi ili E sili ole foa ile na te talia Na ususuma alefa afea na tatalo mo se manuia Manuia le tau mama ai Ua lata mai ole malo ole atua E ola e fa ababa ua saudi amo i tamua Pangale aso ae bala au mai le matai Tua mama noi ma e salamomoni Au na lele ulu fale atu ile oli oli Masina e wawaaia I lunga o maunga Le tumu oe o naia o mawhawhaunga O le amalanga I nuu ese Ae le ngalo oe la upele Le alofa sai o talunga ia e te huina Le alofa sai o talunga ia e te uina Ana tua le tasi upu o le muangangana O le alofa ua pa asavala I lunga o mata Te mana tua tae vanga E ta
pe ile ta fa o ata fa atali lau pasia e tutu ile awala fa atali lau pasia e tutu ile awala lo ulu watau vale ile nei mea le taini muli muli ole a elele ile ea sai tu mai ai lau tu si sa o lau ina muli muli male malingyo ulo I matape wa o wangaleana male malingyo ulo I matape wa o wangaleana so we are tafa amava mafa atofa le fu ole alo faya ngia ngia ilo tava lo fatu pei ape ile fia vai ia oe tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai ta fea ngai ngana o sia iluma le atua se fua fua ngā mo se lumana I mo I ta ua o pole vale o sia uloto ne iliua le vai o sina se tasi ua silia oe ai ngalo ai ita se tasi ua silia oe ai ngaloa ita so ia tafa amavai mafa atofa le fu ole alo faya ngia ngia ilo tava fatu bei ape ile fia vai ia oe tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai Fusi ai o e mau le neo langa o le la au le fuanga le fausia e le faula e mau belle fe au fani
mai o whainga tia mapua punga o lea lofa fa vale tua e le o le timpe o le o au le fia fia o le la au le fufuanga le fausia e le faula e maua pele fea o fani li sao lo tunga o le alufa Famangalo le tasi awa olo tawi e mai le langi ole alufa e fa bale ole ne ulanga e le tuma pe le tafi vai tafi ole la le fausia e le faula e maua pele fea o fani li sao lo tunga o le alufa
nonofo e alofano ele ai sumalosi na uoe tata itani mai le loto fa amangalo ia etali mai Yesu na tatalo ia tolu timu ile toapa ole vau ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felele ia tolu timu ile toapa ole vau ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felele ele mafai e umalosi malefetu na o ya ile mana male mayo uta itai ise wasili ona fatawa ia efa atupu male alofa maile lotoma so oseto alua male pele mafutanga ya efa alele ya efa epe utavita mayonatana ya tolu timu ile toapa olevao ina ola ya tolu timu ile toapa manu ia felele tolu timu ile toapa olevao ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felele ia tolu timu ile toapa olevao ia ola ia tolu timu ile toafa manu ia felele ia tolu timu ile toafa olevao ia ola ia tolu timu ile toafa manu ia felele maile se maile ato e fa ke ala tangi al maile foi nei wa waita we tango tongi wa ai bu saule le maile foi nei po le uli wa ai lau ta ma fatanga e ta lo tongi lo a kongi la fa per ta al maile ke ala tangi al maile foi nei waita we tango lo tongi alu la tosi me ola fiola to fia ai e fa per la tangi al tai faula lea ole mele ole siu se awal fem tawal matonu pa ia ya al tangi foi nei al maile le te alu lau teine a te wa al watu tope o el mai tu ai nga maile foi nei no foi le tau tala te ya wa futi lo vai e fa tela tangi tama io
Te se meile foi nei sa uni ole a tuma oe te ai foi oe a fa Samoa ole iti. Ia Paul Pike. E fa pera me aka. Ia ma te ilo. E fa pena tangelu. E o masani langa e tolu ma to mai. Ia foi il matto pussy. Ia le la tagnato il pussy fa mole. E o le ha tagnato lei o le pussy. E le o si pussy ato a o le fa si pussy. Ia mai langa la tau te le sila fia tangia le foi tu ainga. A fai e isa o pusi le tau na e maan malama le le i le tangia le cats. Ia po le pusi foi. A tangi la le pusi foi le le tamai pusi ilon tinai fa pia. Mamiau. Ia so ia na mua sa ia pusi fa pena awaso nei. Ia wanga sala la tunu. Ia matua tu muli la lolangi la sala wale to ngana ai le pusi i se ngana fa pena. Ai sama sani fitangi stama pusi fa pe. Mamia. Tai tu sama le opolele mama pe stama pepe. Tina pa fa Samoa ai tali mai la ia le tina le pusi na fa pele. Io fa penal tangi el pusi foi pusi tina io e fa pe. Mai ol mele na tu ia ele tua ia le ola le pusi e fitu ona ola. Tau nei lau tama e fitu ola le pusi. Io a tangi la le pusi foi nei e fa pe le o tato no fa tato Samoa a tato le lola o tupu fa la de in New Zealand po Hawaii America in yalo po on tamali fo yo tato. A fa o mbaliu se si o ta me pusi a o to le. Io e tangi ta milo ale o si mea. A fa tato fale nei tangia moi tangia tu ale fa pe. Ia le nei ane ola e fa pe la tangia tama. Cosa la ta mai wai le mela tu pi o. Le maliu. Pe ona tato fa longo nei tala o le ea o lale o matua de vesi fo ea o Argentina. Ia ma Peritania. E ta mala le pusi fo nei. Waka. Patena. Ia ma le mea o la fai ai po sa sala. E o te tautala iai o le tala noanga le teine ma le tamaloa. E le la to sisila iai fa mol o kau kalkuaku. Talofa. Tamata. Talofa. O au me o fainde. Le la fenga linga. A o fela o yelo tama. Ele yelo kama nei fal. E mawhai o no tala no atu I lo tama I se te. E whainga ka ngo I ai tawa no ke pole ai. Ni ke wa fo ni wa. Ni ke wa I se fa len kong ia o nga ke le wa wa ku ku po ni fa lawi.
Ia whapea whai wau si tangata pai whawe lawe o urkanga ka o le. Ngā ngofia kalangoa e loka ma. E ke nanga ko e sila wana kalangoa iai. Ngā e koe sawa le kako kalangoa le le ulu. O le a whaila tonu na o le ua kalangoa e loka ma. Ngō koe fōi mai le ka kalangoa i kua wharsa. Kia le wharsa ka kalangoa. I le sawa la lo. Ye sila ko ngā aia loanga ngā kalangoa i loka ma. O e la le ngō loka ma. E ke waki. Ia la wala whai a ke waki a wahungi ke ua waki a or kama. Lea e ro kama e le lea ama umakua foi. E se aonga wingo wa alua. Wile whakaka makua. Ka lo whari waki. Ka lo wha. Ia sopa mai ama kala mai o ao e kama whainga. E lai o au e whaingofie. Whaingofie. A le lao te. O ia e ko whamali e fo o sa wai kongol whale malungol ngai mea ke le. O ngolo ufia e wailo wa finga si o kamaka. O ia ke fia e wailo wa finga. Io o le alawa. Ia whapea lau kala, se vanga le leile lua e vanga. Io e vanga masa niai, te ia foi o ngā e sa wai o ko inga. Ia, ua lei pau lawa le mea i lo mawawau ke loi. Ia e alofa i lo wafine. Awa pe foi o ngai silo fia, o le kinga wumba. E le ai sa fainga o me sile o tadia fia o koinga. Ai Paula bea, e fainga sa loa se sa bakala ngo. Ke lele avangoa. Ke lele avangoa. Ta
Fatasi ma o la o pele sili o ia we o tino wa maniti de fiva ya o le suiti o pe o e se tunala au matala o pua ina me manongi wa sala Tosina yo mafaufaunga ya oisunga Ao umiti lunga le alunga Oia we wana osamiti Ni mafaufaunga mo oe wasili Atonu we aise malamai Le lumanai Fantasy ai maoela o hani
fai o e mave ngama mafa e ole o langa ole a taunu i le ngatanga au senga se wa uile ai se vai fo e fi vai a ole wo ua fai tau a sole o langa Salusia ai aua nei vawe mai le ngatanga ai sei whaatino ma whaatau nu le wha moe moe se mea te leo te whaia moe oi au e wana o se niti ni ma whawhaunga ma oe wasili a tonu e ai se malambai le lumanai fantasia i ma oe la ohani Oe pea uita Peu sa foni te ona O te whato ese atu ai te oe Ie lofa mwhamana o mea O le ipu vai wa masa ai le toe maua mai Ai o te whamoe moni sunga lofa O te maangalo hai Tona foi no manatu Tenu ese mai no ola na tu ai E tu ai no ola mo Yesu Ma me o ia ma matai o na ta Angalo mea La upele ea se whaamanga lo mai Ilo umalea malese sena o whai Wa o salamo, wa o fuli tuai Fa abaile lo fa peyo na amata mai ai Fa afetai atu ile fatu ainga Ime alele umasa e faya Sia hina, sia tafana Awa se manu ia moa so sau Ua o iloa lo faa maoni O le atalea
Olo alofa moni la umile ea toifa alele lo tainga la foa inile ama a ia toifa afuina la upele ea se fa amanga lo mai ilo umalea malese sena wa o salamo wa o fuli tuai fa abaile lo fa peyona amata mai wa fa amalo ilo uno sai ile tele o tai misa o fasi e ai singa ngana ai na o loi mata talu o lo alo fai le mafutanga la ufana se selesa o fai ai toe fuata I lo tato ainga o fio mai Yesu na te ta ina la upele ea se fa amanga lo mai ilo ubalea Let's send o fai wa o salama wa o fuli tuai fa abaile lo fa pei ona amata mai ai la upele ea se fa amanga lo mai ilo ubalea Let's sena o fai wa o salama wa o fuli tuai fa abaile lo fa pei ona amata mai ai Mo vek so yang ke yang foi kulo ko le kiki na le ta la kiki mama ele ta la kiki mama ko tingo ka un lo le ko ina mala ko tingo ka un lo le ko ina ba ke na ba ko le kiki mala ele ta la kiki ele va na ta la kiki na ole la kiki ta sa na tolu ya walangan kong sawa ali ro kama wala fai fale le awar ko inga ai ken lo ang le o en ai kile ikal kan ai ha on podingo por we ka one ala teri wa con le por halo la fonde wa so mo fayar kamba wa mga lo ngai e kupul ko ngal bai ko le fe ave yo nga ya fa te ale ya we fa ko ngole kama ke sa loka e vai wa uma ka e pu ma ka e sol fango ya e ka se wa e fa ya ku ngoso mai le lo nguku ngai ke lo le o mata fa yo el tina ke un tamai titi au le Ala ele me que foi ala me que foi. Mas que lá, ela que levou aqui, eu é mais que aquilo, mas foi aqui. Se eu vai a culoa, vai ngo ponga le o ele la lo au.
se me la va che le che awala. Anche le le fine dei canal con fai putpuno. O la ke ia wai o so makilo kilo fai ponga o le o ke kaukala pia ke o fa ko ngungo me fanga. O ngo pa le u o e. Ai ko la o. O ngo pa le u. Ai ke ko la io. Wala ki nga o ko ku wa ku me la lo e. Ai fa ngo ko ku wa o nga ma el wa ko el nga. Ala me la ke awa e fo nga ke la e le fa. Kawan la tete, wah sana le vas lo noto. Te un cariño Y amable fue un maco de mi casi. Toi whātalo whātua le whaupoponga o talafou mo le nei au auli. Sa awa i atu le tamai taipale mia Jacinda Ardern ma isi tamali o le atunoo. I se sauninga whapitoa na whai e te papa i le tae au ana leila e whaamana tuai le ulua i aso malolo mo le matariki au te aroa. O Sir Paul te mara le taitai o le sauninga o le taimile nei e whaavai ai le tupulanga anga i le lumanai. Ma e tāua le nei matatia ua ausia e tangata Māori. Ua mawhai ai o na maua se aso malolo e whaamanatu ai le tausanga fōa Māori ni upo le saunoanga a le taitai o le sauninga. O le aso malolo le nei na fola i le vaenga wha upu whai a le leiba i le masina o si e tema le luafe lua se fulu. A whai ai manu malo i le whainga pālota o na whaamamaluina lea o le aso malolo. Ma o aperile le tausanga nei na pāsia ma whātu la fono i nai. O le matariki o le amatanga leo le tausanga fōa Māori. O se taimi e whaamanatu ai le tupuanga, ma le whaafonga, ma e te leni whaamoe o lo whaia i tu ma lo taitasi tutono le atunu i le aso, e whaamamalu ai le matariki. E toa tele le mamalo le atunu o lo fuafua e whaiani a pitanga i whafo la tau whale ma tau whawhai, e wheso o tai ma whaailonga i nai le tausanga fōa mo Māori. Ua polo a ina se tangata maututongi au kilani, ina ia tutongi atu se tino i tupe fitu a feta la i lana landlord, pol tangata lea o na ina le fale na maututongi ai. O nana ia avele tele o mea fale le landlord e tusalo na tau ma le fitu a feta la, ma ia whaatau watu ilunga upenga ta whailangi o le Facebook. O Joanna na nofo maututongi se fale manukau, i lalo le pūlenga ale Investment Portfolio Limited. Bei ona ta uai se reporti, ale matanga luenga e nafa maleilo i longa o mata upu tau fale maututongi le Tenancy Tribunal. E te le mea fale na whaatau ina atu e lea tamaitai, e au fia se masini tā mea, pusa aisa, masini whaamamango lava, lau, TV, ma le anoa i o mea fale, ale e ona ina le fale, pei tai, na whaaleanga 40 walls, ma wha alo le fale, pei ona tā ua i reporti. I se bepo whamatalanga mai le whaululunga o le soifua malolo ina, i le vaenga o lo o nafa ma le vaenga o nifo tamaiti, na ia toi whamanatu mai ai i mātua, e le aise tupe tutongi e vaai ai nifo o whanau i lalo i foli se fulu walu tausanga le matutua. Na toi whamanatu mai i mātua le tāu o le whai o siaki le whanau i nifo, ai le i atoa le tai se fulu walu tausanga. A whai ai le i whaatonu ina lo walo i se matanga luenga soifua malolo ina, e wa aia ni fo tamaiti matupulanga talavou, pei o le Be Healthy Service i Wellingtone, ia vave whaafeso o ta i se matanga luenga o soifua malolo ina. Ua tawhia nei mo se taimi le tua mau se tasi o au nanga ale pulenga anu o Wellingtone, le au ina leo la pisi a tingi fangu, i vai aso taitasi pe o na masani ai. Talu ai ona o le afo numero tangata whainga luenga ia au ina la pisi a tingi fangu. Ua maua i le whaamai o le COVID se fulu iwa. Pe ona ta ua i le pulenga anu ua Wellingtone. O lo o maua lewa noa e mawhai ai ona tia ai o tau ta tingi fangu i le Southern Landfill e au noa ma se tutongi mo le taimi nei. Pe whaaputu whalele i ka lona i le whale. Se ia toi whaau au le au nanga le pulenga anu. E sidia ma le masina atoa na tau fia i le au ina o tau tatingi fangu i le masina o mati le ai o Wellingtone, ona o le a fia i o le au whainga luenga i le wha mai.
Ua whaamaonia e whai pule a ai o Wellington e se fofuanga whai tū mālo. E whai alea mo whaatala noanga lau tele. E tolu tau sanga o whai a pia whiwhina wa inga. Ma whaatala noa le fofuanga o le whausanga o le a ai mo le lumanai. E whai tau wawhele numero o tangata Wellington. Ua mai au na tuina atua la tau finangalo ese. I le fofuanga o a ai. Ma le taimi mua lea ua ese masui ai le tusitu la fono Wellington. Talu mai le lua se fulu tau sanga talu ai. O le fofuanga le ituma lo ua whata oto i le taimi nei. O lo o amana ia i fo itu la fono le malo. E mawhai ai ona whatanga ina le fausia o ni fale fonga fale tolu. E au noa ma se malili e ngai sainia. O le wha moenga le pulenga nuu. Ina ia si itia i lunga le numero tangata e anga i mai e au maui a ai. Ia i le vao le 5 afe ma le 8 afe tangata. E no nofo i le a ai, tutono le isi tolu 10 tausanga o lumana i nei. E ia inisi o fai pule i tutono o pulenga nuu. Ele i malilie pena au ese finangalo i le fofuanga ua fulasia. O le masino iu lai ma au kuso e ono tuina mai e itua le mataa upu mo le whaatalatala noanga lau tele. O lo fautua ina i le komisi fautua mo tangata whaatau company ele tise. Ina ia whaamatu o mai smart meters mo tangata lau tele e alofia i le motusio ele tise i le lumanai. Na lapatai mai i le company o le transpower i le asona na file atu nuu. Ia nofo sao ni leono motusia i o ele tise i ni aso lumanai. Talua inisi o whawhitau li i le ngao singa o ele tise i Stratford. Na ta ua le pulesili o le transpower Alison Andrew. E te leni vaenga whaalelei o le lato au nanga. Talu mai ni whawhitau li sa whea ngai ma le kamupani. I le masina au kuso le tausanga taluai. Lea na motusia whafua se i ai le ele tise mai whale tolu 10 afe. I le aso pitoi malulu o le tausanga. E au noa ma se lapata inga. Na fautua ina fo i le transpower tangata lau tele. Ina ia whaititia le whaonganga o le ele tise i tutono a inga mo le taimi nei. O nisio a inga na whaali lo lātou le fia ona o le leo lau a lātou vai vevela i le tae awa na nafi. Aina tani mai Andrew whaapea e le o le lātou kampani e pa ui ai le vaenga lea. Ai o kampani e nafa ma laina e le tise. Tala fawia mai le siufongo lau mua mo le nei vaenga o le aso. Talo falava o le whaopopongo tātou telefau mo le nei whai ungo le vaiaso o se mai el whaafonga. Ua whaamaonia mai el tamai ta i sui kom sena o mtanga lwengo leo le fionga papali i Mona Lisa tia i kete. Le amata su e le mtanga lwengo leo i tu sive. O se tama 5 sanga le matua mai le fio ango whanga poi se vai. Na iyo one le ofiso leo i tu sive. Ma wha ai lo i eilo na wha o leo le maliu i se te maono se fulu tau sanga le matua, ma lo na atali i se fulu malewalu tau sanga le matua. Na wha ai lo e pa le i a tātou telefou, o se fe ese e inga e mafua mai i whanua, na afuai le nei wha lave. Wha ai lo e pa le i, o le soltu la fono na wha o ngai na i se la au malosi, mai ua tau tino foi le tama 5 fulu tau sanga, o ia lava na ia whaatino ina le soli tula fono. O lo wha wau su e ngā leo ele nei mata aupo. Ele por kalame au telefou ma le sunga le whailu tusi el vang whau whai el whaatu tua le tua sa mō watasi le aso ana nafi. Na ia wha ilo ele whaata o tonga ma le wha ngā solonga le tai miliona tā la na wha por kalame le vanga whau po whai mō le manuio le antunu. O le miliona tā la mō mōle o whata tia mō le tāna whata tau au tua le tupe o le luafe luas fulma le lua ma le luafe luas fulma le tolu. Wa tui nā tuai le wha alo i tū malo te itasi. Mō la tau la vāti na e lo ave e la tau wha mō mua. Au le isi tolu tau sanga malo na tolu miliona. O le a fuam whata tia le malo. Se porka lame na ia pā leni ati na e whaatinu i nai. Ina ia awane i te tusati na e fausia i tū malo, ai ia sui whiwhiloi, e fua i tua maota ma whaivalo whilima o ia fo i tū malo, e meise o tā le ni maanga wā.
O le ulua i seliselenga i ele talo mua lo whaanga soropea, e leo whaatalia ni tu malo e tu whaatase i se talo mua, ai o ai lava fio anga ua sauni i tonu i tu malo, tolu wha pe tasi foi, e whaatau nu lava le te talaina o ia pola kalame. Ua whaamaunia maile matanga luenga o soi fo malo loina lana reporti la te mai o whaamau mongo le COVID-19 furuiva, le whaau popo i leo se to tasi le au maali liu mai le to lua se fulma le valu sa iai, e se alu al toto e tasi le tau sanga le matua le soi fua, leo wa omalo nola, le fso ta inga ma le COVID-19 furuiva. Wala peta ele matanga luenga le soi fua malo loina, e le atunu lau tele e meise o le vaitau le nei ma le nei fo i vai aso, o vai ai le ngā soroane le malo le atunu e meise lava i whanau, e mauta ngase mo le pesi le whaamai le fulu li te minei. E na ia tautua nā le pui ngā mo whanau na aiti, ona ua mai tau wina le mitanga luenga, wa mai le atunu pui ngā le whaamai le COVID-19 furuiva, e le tau sisi o polo inga mai e ngā lo tu i nā tupea, ma tu i atua i teimi uma le mitanga luenga. O le pepa o whamtalanga mai le aso sante nei, i le aso lua le vai aso nei, wa whaamawi nei le toa fast fulu i lanto wa whaau popoatu le au pesi o le COVID-19 furuiva. Ma si iti ai pea le au whae o i lanto mai le atunu utala mai le aso se fulu ma le fito o mati na fia. I le se fulu ma le whaafe valu se lau se fulu ma le lua. O le toa se lau lua se fulu ma le tolu na fia mai ai lanto na whaimalanga mai atunu o i fafo. Au le au maali liu, lea ua toa lua se fulu ma le iwa. O loo whaau popo pele numero sori ngā tu la fono e whaatino e nisio le atunu, e le sa i lia leo la tu tupe, mai te ngate fia malanga i ngā luinga luinga whaavai teimi atunu i fafo. O le aso lua le vea aso neina fola e se tasio ngā li ia i la tu na au i nā la tu se leni, e te tau e na tu ua sa mo ngā luinga whaavai teimi mo umana whaapepa, pe ta i wa tau fia mtanga luinga leo ngā li Mosu e suenga ina ua lata i le se fulu wafe tā la, le se leni na la maua mai tau wha se wha penei, ma ua i lima neo leo le mata aupo. O le aso lima o le masina fau leo ua fua tu la i ei leo ngā li lumo le wha masinonga, e tali atuai o la mo lianga. O tue la pata i meia ua pa au longo i tino Filipo le sui komisina o mtanga luengo leo le atunu, e na o le tasi lava le awala e mauti no ma wha maoni i lalo le tula fono, wa na o le paufo ilo le whaite to o wata tala mo talo sanga mo ngā luenga whaavai taimi, e na o mtanga luenga pisinisi a la manuia ma leipa. Wa mai a isi fo i whaamasi nongo i lanto na mo lia i mtuai ngā mta opu lava whaape nei, lea o lo tuliai o lanto whaasalanga le whalipui tan malala. Wa fola sia lumo le fontanga le palemene le vai aso nei le fina ngalo le fionga le whaipule, ia ale vena ale, e whailonga lano se tasio tu la fono whainga pālota. Na whaata atia e whainga mālota ruai, wa saisei te ia li matamai tai whaipule, pe atoe fio e se mai vainga wha upu whai nofi mai ei whainga pālota, ai sui se vainga wha upu whai pē tutu to tasi foi. O le saunoanga manino ale na whaalia, o le tui nāto lona lea fina ngalo, pe le ono sila i ele whaatala noanga lo whaata milo leo fiso whainga pālota, i le atunu uina i toe mawhai o na sui le atu la fono, o no lo noti ai le fianu ese mai se vaenga wha upu whai o lo i ai, ai sui se isi vaenga wha upu whai e wha amalia i na ilo na fina ngalo. Pe tai o wha amanino le te tai o le tua ngai, le fionga tuila e palu pe soli aisa i le malia le ngoi. O ia foi le sa ave mapale mia malatu wha atu wina le tu la fono le nei, le ana sau noai le fionga te tai o le tua ngai. A whaile wa ka le pea ia le kau ki ngonga sa whai. E ka kawanga koe fo ia i lato. E awala i se paloka fo, paloka lai kiki. E sa iri po feo i e latu whina. Alo ia ole ki uke ki alo koe wha makala. Le mafuanga wa e alo sei. Ole a mio konguranga. Na wha manino fo i e tui la empa, e le fau le whainga le ua toe ali ali mai in peo na wha ai loe le sui whai pule, sa tupu mo foi mai o le tula fono na fausia, e pui ai le alia i mai pea o le suia e sui whai pule o mai le mota, o fina ngalo na autasi iai o lato i tu malo,
mai ele o se whainga ia mi o tonu. O le tulangana I me whapea le wheo ai. E le mawai ni atunu Filemu. Ngā le whiku ia le me maua. O le mafuanga konguanga ngā whaiei le mele o le tulafono lea. A e sauloa. Ia e ku maua ia I se uma le paia inga. Ia le toe na to sa loto vole to e alupo fere pati e te aviai. Le whionga tu le epa lupe soli ai sa ile le malia le ngoi. O tātou telefona manuia le whai unga le vaiaso le tātou tunu soifua ma ia manuia.